við erum Ice Cold og við erum hérna á UT-messunni og erum að spila Fortnite fyrir Origo. Halló Fríman, halló Jakob, halló Viktor, komið sæl. Já, komið þið sæl og verið velkomin í Fortnite livestream alla 50 daga í boði Origo. Já, ég sem var að fá skilaboð frá Sprite Clan, Aron, sæll vertu, Atli, sæll, hæ Heiðrún, hæ Jóhann, drafstu fugl í gær? PSF Atlas, þú varst þarna meistari, Æsunetur, góðan og blesjan, TSM Gabbatjúb, hæ, Fríman, spila, hvað segið þið gott maður? Ég er búin að sakna ykkar, beit, ég er búin að sakna ykkar. Framtíðin er Origo, Jóhann Boy, what the fuck, Ingmar Elvar, Sælir, já, þið segið það. Ég er að spáðist taka döpp, sækja hann að sigur. Það er bara, ég er með hérna geggjuð Rick Heyrnatól hashtag ad frá Origo. Fortnite livestream alla 50 daga. Hvenær er tournamentið? Það er góð spurning. Fylgist endilega bara með. Þarna erum við. Gaur, ég hef ekki saknað ykkar. Nei. Bjarki og Liverpool-maður, þú ert örugglega bróðan Súlvars. Keyptum við pizza á hann, ég var að byrja streamið, þannig að tune in. Ég er ekki með neitt þannig mönns fyrir ykkur sko, en mér fá eina slæsa af þessu, ég var að panta þetta á hann. Hvað er Stefán? Hann er ekki hérna. Geta krakkar komið og spilað? Þetta er náttúrulega gamalt dót sko, þetta var í gær sko, ég ætlaði bara að fara hérna á Instagram og tilkynna að ég væri komin live sko. Sjáu hvað eru margir eftir. Live núna. Var ekki hörpunni en Rick 2019, það var gaman að sjá þig inga, gaur sömuleiðis maður. Það var gaman að sjá þig, minn kæri. Æsunetur, live núna, setja þetta á Instagram. Endilega follow okkur á Instagram, Ice Cold was taken. Við erum að fá svo góða gesti og í tilefni af því þá langum við að spila lag með þeim. Hver er gestinur okkar? Jú, það er þessi hérna. Þú er tellaður. Þú er tellaður. Ice Cold eru bestir. Hvað segir ég gott? Ingi sagði mér að ég var að stela lúkkinn hans. Hann er í spa, hann ekki. Ég var að spá í hann. Hann kemur aftur. Heiðar, fucking vel gert, like þetta vídeo. Ég er búin að sakna ykkar. Sprite Clan er svo góð hljómsveit sko. Það er bara rugl, heyrið þetta? Herra Hnitsmjör með þetta plugga á Insta, það er rétt hjá þér Æsunetur. Sprite Clan koma bara klán 8 held ég, eða hálf 8. Gauð, Fríman, þú ert meistari. Þú missir aldrei að streami, svoleiðis á að vera.
Kemur, Stefán. Þú ert í öðru seti. Kemur. Hver langar að carrya mig í duo? Nei, kemur. Alexos. Biljana Kosonovic. Nei, rest in peace. Það er svoleiðis. Má ég koma með tease? Má ég koma með smá tease? Svona. Það er að slökka tónlistinni í Fortnite, sko. Það er fárlegt. Svo. Fyrir hérna. Slökkum á þessu. Ég er búinn að slökka tónlistinni. Samt er ennþá tónlist. Svona. Nei, ég vil enga tónlist. Svona, búinn að slökka tónlistinni. Geðveikt. Nice kill, hello, má ég spila með ykkur? Vertu Ice King, ég skal hjálpa bara að vinna. Ok, hendur þá bara í opið partí og sjáum hver allir hjálp mér að vinna. Fyrstur að joina, fyrstur að móna. Já, þetta sagt að friend request 1. Þú ert Ice Raggy Daggy. Fíla þetta nafn, Ice maður. Ef að gera þannig að þeir sem eru með Ice í nafninu sinu fá frekar... Hvað segir strákar? Gott sjá okkur. Þeir sem eru með Ice í nafninu sinu fá frekar tækifæri til þess að vinna. Tómas, ég heyri ekki þér. Byrja aðeins. Ok, af hverju heyri ég ekki honum? Tómas, getur þú eitt ready? Þú hefur 10 sek, annars kikka þér. Ég ætla að spila Sprite Zero Clan. Tjekkja það. Nei. Ég vil... Mér langar ekki að hlusta á... ef ég fór frían Battle Pass, eða? 4 challenge earbot. Sælir, hvað segir Kjellin? Hvað segir Gummi Geb? Sælir Kjellir. Æ, ég er myndaðan eftir á. Myndavélin er eftir á. Sælir. Sósa. Beðans. Lala myndavélin, hún er eftir á. 1, 2. Ok, hún er ekki eftir á lengur. Hver ég fíla Sprite Zero Clan alveg mega mikið, sko. Þeir eru fucking fínir gæjar, sko. Ég veit aldrei. Var með Ice. Fíla. Happy Hamlet, eða? Já, ok. Þannig getur líka að sé lagið sem er... Sjáu ég lagið á skjánum. Sælir, Ice Cold is best. Takk fyrir öll fallega kommentin í dag. Þú veist að sem bara verið vetrarfrí í skólanum, þannig að það er enginn á staðnum. Nákvæmlega minn maður Iceland að standa fyrir sínu. En þetta er smá pyrrandi að heyra ekkert í gæðanum, sko. Ég græði það. Nei, heyrðu, anskotan, það er ykkur að lenda hérna. Ég ætla ekki að láta ykkur að carrya mig, sko. Atli, þú bjargar mér. Já, Fríman, minn maður. Já, ok, rush. Þú að hoppa í 2 tíma, maður. Djöfisins vitleysingur.
Nei! Nei! Já! Ha! Woohoo! Ég sáttum 1 kill. Cowboy! Herri, ég ætla að laga þetta hérna. Hófana mér finn þarna stað til að sitja. Takk. Hvað er að gera? Hvernig er þetta? Maður sér þetta alltaf koma? Nó, gera, þarf að velja. Gera, þarf að velja. Hvernig er þetta? Já, Sprite Zero Clan. Það er rétt. Herru, við ætlum að henda okkur í top 15 í duos. Við ætlum að laga. Sæli strákar, hvað segið þið? Hæ. Hvað er Ingi? Herru. Stefán. Já, hvað segið þið? Á hverju varstu ekki að tala á hann? Ég þurfti bara að laga þetta Við heyrðum í þér. Ég þurfti bara að laga þetta. Jannu Stefán, er ekki Hugi hjá pappa sinni núna? Herru, þú ert vinur hans Huga. Stórt shoutout á Huga og Hilmar. Það er tala um hana YouTube-channel hans. Já. Hvað segirðu? Hvað er það að segja? Hvað er það að segja? Er það að horfa á streami? Getið þið lækkað hljóðið hans? Please. Já, getur þú lækkað hljóðið hans? Mjög falleg syngur til þér. Telja. Þar að velja. Ætla að velja þessa seðla. Telja, nú að gera þar að velja. Strákar, ég var að lenda í hérna Mexíkó eða? Já. Ha! Endur. Ég var ekki bónus að köpa smokka í gær. Ég var hins vegar í fyrradag. Mexíkó. Ha! Ok, stórt shoutout á Æskaldis Best. Hann sagði, þú ert svo krútt hund og kottin er hellaður, elskar í Minion búningnum. Ég er að taka æfingu minni að horfa. Hvað eru menn bara að, menn að hlaupa eða? Hvort það er nú að búinu svona? Eða svona. Hundurinn maður. Erum við líka með lama hérna sko? Bjarki, hlýtur að vera að þú sérst Bróðars Úlfar. Ég meina þú ert með Liverpool í... Nei, Úlfar í Svansson sko. Getur ekki verið. Hvað segir þið strákar? Ég dríf ekki. Heldur ekki að maður... Jú. Ég dríf. Gauður, þú ert meistari. Við mann eftir að hitta í hörpu sko. Þú ert mikil meistari. Slagur að njóta. Ef þú voru að spá í það er Ingi í spa sko. Hann er bara að láta nutta sig í spa sko. Gauð, þú keiftur hún að lama líka. Fucking meistari. Fucking meistari. Já, Ingi er að láta nutta sig í spa sko. Ef þú voru að spá í. Mér er ég sjúrtin. Strákar, er ekki feskir eða? Hvað er fólk að stutja hérna fyrir? Magdæin, Kim Jong-un. Hvað segir þú? Hvað segir Kerlin? Stefán. Já. Hér. Takk maður. Kannan með það. Ef að hendi hérna hett upp þessu auðlýsingu. Ert þú aðdæðandi að Sprite Zero Clan? Hvað segir strákar? Vil ég hett upp þessu auðlýsingu eða? Hvað kostar hún eða? 5.000 kall, það var bara 40 stykki seld, þannig að fyrstu kemur, fyrstu fær. Nú ætlar að seljast upp. Vonandi.
Hvað segirðu Frímann? Svo flottur með þetta orgu eyrnaband. Þetta er eiginlega buff sko. Og þeir sem voru á UTMS-inu fengu gefinu svona buff sko. Langaði að klappa undir þeim. Já, sjáu hérna. Tómas Tima. Chase og Jói P. maður. Þeir eru meiri brallarannir. Hann er að dabba fyrir strímiðan Tómas. Sprite Zero Clan eru bestir. Nei gauður, ég elska Sprite Zero Clan. Stefán. Yes sir. Fyrir aftar. Á, takk. Takk. Ég er með, en takk samt. Ég er þetta til í svona. Átt þú svona lama? Herðu. Þú ert að tala Steinda. Það langar mig að sína þér eitt. Mér langar að sína þér eitt ef þú ætlar að tala Steinda. Mér langar að sína þér eitt, en mér langar líka að senda vinnuðinn þetta. En fyrir þess. Fyrst þú ert að tala Steinda, þá langar mig að sína þér þetta hérna. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice-Cold-streaminu, hvernig þú að segja, næsta fimmtudag. Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra... Þar hefur það. Ég er up to go. Ég er til í bara bæði betra, sko. Bæði betra. Já, þetta er fyrir, herru, annan Ice-Cold. Hello, brother. Já, rifta eða. Endilega sendi þetta á vinningar. Herru, ég er til í bara að rölda, sko. Ég er líka til í að vinna, sko. Eru þið alveg... Getur þið sagt við fremdur? Sprite Zero Clan kemur Steindi? Nei, Steindi. Herru, þú þekkir nú Pétur Jóhann, ekki minn maður. Ég er með rift. Við getum bara röltið inn, sko. Gott að spara riftið. Nei. Axel 07. Oh shit! Er einhver hérna Ómarsson eða? Nei. Hvað er Ingi? Er Ingir í spa? Hann er að láta degra við sig kattinn. Herru, spilum við músík. Hvernig heyrist í tónlistinni? Heyrið þetta vel eða? Hæ, Ice-Cold best fan. Allir að smasa like, það er rétt hjá minni manni Frímanni. Frímann veit hvað syngur. Herru, hvað er að tala um 50 viewers? Ég er með eitthvað svona gallakerfi en þetta er geðveikt sko, ég fíla þetta, svona áttu að vera. 50 viewers, allir ferskir. Ég er lengur búinn að leika. Já, ég kann að með það. Bara shoutout, þú veist, á þig að þú ert að horfa, fyrir að horfa og endilega bara halda áfram að horfa og vera með okkur hérna. Segja hæ í kommentunum. Supporta greiðkort, nei, það er bara maður græðir ekki shit á því sko. 49 horfa, allir að læka, það er rétt. Þú, hver er mættur? Ég var að senda Sprite Zero Clan heimilisóki sko. Stefán, maður eitthvað shoutout eða? Hendi shoutout, gæli. Subscribe á Skillsub. Já, hafna minn maður. Það var að skella hurðinni hægri vinstri sko. 50 views, 50 likes, það er rétt maður. Nei, heyrðu, þú ert hellaður Ice-Cold best fan. Já. Það eru 2 Ice-Cold best fan maður. Jesus, kóngar eru þið, strákar. Ef að taka plane. Sko, við getum chillað hérna sko, þú veist, bara... Ég er bara að leika og ekki backflip. Ætlar þú að hjálpa mér að vinna? Ok, til að... Ég veit að skipta hérna. Já, ég veit. Draugar. Já, ég veit. Ó, takk maður. Þetta er akkurat sem ég þurfti, hvernig vissir ég? Ég kom að því að það var snjóbrett í Tidal. Hvar er Ingi Bauer? Ingi Bauer er í spa. Hann kemur... Hvað ertu búinn að prófa hana... Má ég fá snjóbrettið? Ég þarf að standa við hann til. Takk. Herru, það er snjóbrettið hérna. Snjóbrettið maður, sjáu þetta snjóbrettið. Jú og Patti, hendi like fyrir snjóbrettið. Herru, það er bara 1 leikur á mann sko. Ef við að taka snjóbretta sessjón hérna. Snjóbrettið. Vindurinn er að fokka. Herru, er flugvél fyrir ofan okkur? Er það þið eða? Er þetta óvinnir? Við verðum að kíkja. Það er ég. Strákar, við þurfum að spila þetta safe, sko.
Ég held að hurðin að pyrra mig fárlega mikið, sko. Hún alltaf að lokast. Hver Stefán Atli Rúnarsson? Það ég. Ice Cold Best Fan Ever nr. 2. Já, maður, þú ert svo mikill Ice Cold Best Fan Ever, sko. Það er þú. Ég líka. Strákar, við erum í sjóninu, við erum góðir. Spilum þetta safe. Allir að subscribe. Stefán Atli, já, það er rétt, sko. Stefán Atli Rúnarsson er Fortnite streamer, markaðsfræðingur, eiginmaður, hundaeigandi. Ég veit ekki hvað það kallar mig. Hvað segir Gemli? Hefur þú spilað með Marino? Já, ég held það, sko. Brynjar Bergsson, djöfusins, Liverpool-maður þetta. Banan í chati. Ég fíla þetta hoverboard-alveg dölur, sko. Gaur, þú getur svifið ofan á akrinum, það er viðbjóðslega cool. Nix. Ég er með minis. Hver ert þú? Býta aðeins. Tómas. Herru, er það skjót, er það í fæti, strafar? Nei, ég var að benda á minishift. Og plain norðvest, 2, 1 í 7. Hver er Sirius Prime? Býta aðeins. Er plain í vest? Herra, forsetið er hann neitt mér, kallaði hann bara sem þú vilt, sko. Þú mátt alveg kalla hann forsetið að þú vilt, sko. DJ Bauer, maður, það er rétt. Shout out to Johnny Boy! Shout out to Johnny Boy! Ár eftir án, maður. Gaur, ég held ég með einu liði, sko. Pappi minn held með United. Það er bara svoleiðis. Hann er líka bara 50, sko. Gaur, já, Apex er mesta snildin, sko. En það gerir mig greiðan, en að senda þetta svona 2 vini og koma, eða 5 vini, koma svo aftur og kommenta og segja ég sendi þetta á 2 vini. Við erum að tala growth hacking. Það eru 300 eldingar. Ha? Það var nóti. Hérna, strákar, ef við vinnum, hvað ætla chatið að gera fyrir okkur? Subscribe to Johnny Boy, það er svo leiðis. Og læka. Hvað er hurðin að skellast? Ég fíla það ekki, sko. Pappi minn heitir Ingi. Stefán er að spila Epic, nafnið mitt er Gunsi. Gauður, fyrstur að joina partíið. Strákar, ég ætla að fela mig í þessu húsi. Er það að fæta? Nei. Plain. Ég sé gæðan í planinu, sko. Þeir droppuðu í húsinu. Ó, annar fyrir ballið. Þetta er náttúrulega. Hitta 44. Hún er low. Nokkaði. Það er niður í low. Vel gert, strákar, svona að gera þetta. Algjört assist. Algjört assist. Svona að gera þetta, Það strákar. vantar betur shotgun en jukes. Mér langar svo mikið að loka hurðinu, sko. Ég hata þetta fucking... Er ykkur komið, strákar? Ég var snæpaður. Já, passa ykkur. Viltu bandage, eða? Tommy? Já, takk. Gjör svo vel, hérna er bandage. Takk. Hvað er þetta? Hver er mættur? Ef að fá þetta. Hvað segir báðis? Er ykkur að koma? Já. Eru góðir, strákar? Stefán, hvað er killað ykkur með? Það er svona 7... Er hérna? Oh shit. Kolbeinn er að hringja mig. Halló, Kolbeinn? Ertu týndur? Þessi gæði var bara einn.
Herru, skemmu 4 við hliðin á Litlaprent, slærið kallt eða Litlaprent í Google Maps. Á ég að senda þér live location á Facebook og þá sérðu nákvæmlega hvað ég er. Ég ger það maður, Gaur, ertu að horfa á YouTube eða? Er allt að vera vitlaust? Þið heyrið að strákar, þið heyrið að kæra áhrendur Sprite og Klanir á leiðinni. Það eru 50 mann, það eru 50 manns að horfa. Hvað viltu segja? Nei, maður sé bara sko bara, þú veist, það eru bara kortir í okkur. Það er kortir í Sprite og Klan, maður heyra Sprite og Klan in the chat guys. Strákar, stilliðin, ég sendi ykkur þetta. Ok, bye. Ég er að fara að deyja. Ég var að lyfta í burtu. Ég er að fara að deyja. Já, ég líka. Ég geti ressið, þeir eru ekki á mér. Vel gert. Það eru 2 aðrir. Já. Æ. Hey, Glazerbox, what's up, man? What's up, my man? Herðu, hver að horfa hérna og er spenntur fyrir Sprite og Klan, þeir komið til 10 mínútur. Ok, vilt þú spila með þú horfa? Hvað segir Glazerbox? Vilt spila með Sprite og Klan eða? Má ég sjá Glazerbox in the chat? Whoop whoop. Whoop whoop. Maður fá Sprite og Klan in the chat. Strákar, takk fyrir leikinn. Þannig að, vil ég segja eitthvað á lókum? Strákar, vil ég segja eitthvað á lókum? Takk fyrir leikinn, subscribe til Skillshop. Það er svoleiðis. Subscribe-ið, Ice Cold og like-ið. subscribe til Ice Cold. Getur ekki right now, ok. Herra, sjáumst. Og þau eru mastera. Það er rétt, minn maður. Ef að hendi hérna örstutta auglýsingu. Er það nýr gæði? Blessaði pokkur. Hvað segir þið? Ef að hendi hérna auglýsingu eða? Æ, ég ert að fara að vinna. Er að fara að vera með eitthvað FL-stúdíu og námskeið og félagsmynda. Gauður, segðu mig meira frá því. Mér finnst það super áhugavert. Hérna, kastaðu kveð á krakkana sem eru í... Herru, við þurfum að fá þetta dót. Við þurfum að fá hérna chat-klukkan hérna. Chatbox. Við þurfum að fá það... Við erum æsko... Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Hinga, ég vil fá þetta chatbox sko. Hæ, Einar. Sælir. Hvað segirðu? Bara láta að vita að þetta er Frímann bæði. Blessaði Frímann maður. Hvað segir Ketlin? Gauður, fara á Social Blade til að sjá monthly earnings á YouTube. Þá getur þú sé allt monthly earnings á hver YouTube. Ég skal samþykja mér á auðvitað. Vá maður, 6 samþykjur. Hérna, eru þið til að senda... Ertu búin að senda þetta á 4 vini þína? Ég ætla að deila streaminu með minni. Varstu að deila streaminu? Já, ég ætla að Geggja maður. Gaur, shit, þessu eru eldingar. Ég ætla að fara út og tjekka eldingunum, strákar. Mikael. Ég er túristi. Herri, ég þarf að deila þessu á Facebook. Er þið til í að... Ég var að frétta að vera eldingar, sko. Fólk er að segja við mig í chatir hérna. Fólk er að segja við mig hérna á Facebook að þessu eldingar. Já, það er út í þetta. Það er svona...
Herru strákar, nú ætlum við að taka þetta upp. Við ætlum að taka þetta upp. Nei, strákar, það er Happy Hamlet sko okkur. Happy Hamlet okkur sko. Happy Hamlet sko. Spræsur hvað er að leiðin? Ok. Ég þarf að loka hurðinni sko. Ég gleymdi að biðja Ingum að logga svona á accountinu sinn. Ég þarf að biðja Spræsur og Klanum að logga svona á accountinu sinn. Hello, Siltur, ég hef ekki séð í chatinu í svona 4 mánuði. Hvað ertu búinn að vera? Gott að segja. Silta, Einar, Spræsur og Klan er á leiðinu með chill, man. Ég var eftir svona 5 mínútur sko, Ertu AFK eða? Ég var með chatinu sko, Hæ Gunnsi, Stefán. Ég var í seinustu viku, hvað ertu að bulla? Ég veit að þú varst í seinustu viku, gott að sjá þig. Varstu að spila með í seinustu viku eða? Ertu spenntur fyrir Spræsur og Klan eða? Mér langar að queua hérna mannstík eftir mér, ég ætla að hlusta á eitthvað kluktum og setja á loop. Guður, já maður, sendu mig friend request. Æ, Stefán Alli. Trap. Strákar, ekki deyja. Nei, við erum Please, ekki deyja, strákar. Sjá þetta! Djöfisins slátrun maður. Djöfisins fucking slátrun maður. Sorry með mig. Spilaði 2 leikir svo kickaði engir. Já, þetta kickaði engir maður. Sá henni gæði, þurfum að dansa fyrir hann sko. algjör meistari. Ég? Hættu þessu, þú ert meistari. Sorot! Sorot! Síldina. Ég er að jogga mig. Ég er að tjóka mig. Tjóka þig. Herru strákar, ef að slátra þessum gæðum það. Já. Einar Ernir Guðmundsson. Sjá hann gæðina, sjá hann gæða. 46. Svo kemur hann beint í trappið mitt. Svo kemur hann beint í trappið mitt, sko. Fáum hann beint í trappið mitt. Á. Ó, tímið. Nei, heyrðu. Fáum hann beint inn í trappið. 46. Nei, come on, let's go. Good, checkaði Social Blade maður. Checkum á Monthly Earnings. Checkum á þeim. Ó, þetta var hans bild. Þessu vitleysa. Já, ég er ekki góð. Ég er búinn að klára mig. Ó, shit. Anskotin. Ó, hann klára mig. Anskotin. Góð. Hann er lósið. Stráð náðu mér eða? Nei. Tómas að slátra. Tómas hefur nærið mér, þá er þetta MVP sko. Hinga í lós, sko. Tómas hefur nærið mér, þá er þetta MVP sko. Þú verður að ná mér, ég er alveg að deyja. Þú verður að hlaupa til mín, Tómas. Tómas, hlauptu til mín. Tómas, hættar ef að hinga, hann hlauptu til mín. Ég er að deyjast í 10 sekundur. Eru stráð þið að vera að segja ykkur sko, ég er hræddur. Nei! Ég dó. Sorry. Ó, shit. Allt er góð, strákar. Þið haldið bara streamunum. Ég ætla að sýna ykkur samt. Einmitt æskulega spæsmaður, svona angst. Hvað segirðu? Sjá þetta. Ég ætla að sýna ykkur. Byrju, ha? Erum við ekki á Social Blade? Ég er samt, þetta var hella vlogg 50 hjá okkur. Guð, takk með þér. Stefán. Já.
Þetta bestu vloggum hjá okkur, þetta vlogg 15. Bara bestu loggið okkar. Herðu, sjá hérna monthly earnings. Samkvæmt... Já, þetta var geggjaðir tónleikar. Herðu. Strákar eru með bandage. Sjá hérna. Þú vorst að spyrja mig. Þetta er það sem YouTube setur. Ég nota lunchpadið minn ef við þurfum. Social Blade. Ég geti kynnt ykkur þetta Social Blade. Ég get líka séð subscriber fjöldan sko. 196 síðustu dag sko. Við erum að fara aðeins upp. Herru, wow, ég heyri eldingunum. Shit maður. Hvað er að frétta með þessar eldingar maður? Björn? Þú ætla að tjekka eldingunum, Björn? Það er bænt sem Getur við einhver annað tegst flúrinni? Já. Hvað segir þér það? Já, ég fór út. Það voru helfingur úti sko. Það kíkja YouTube, streaming. Fáðu smá kaffi. og lenda inn eða bara Já, bara til að Lama er að spila hérna. ég hópa Gaurar á milli tilti þetta. Það verður sér svakalega. Þrír gaurar. Það er ykkur að koma. Þrjú nú, sko. góður það. Ok, já. Það er þrír gaurar. Bæta það. Bæta það. Ok. Já, já. Það er Hérna er Lama. Herru, kæri áhundur, vona að þið séu ekki að slátra. Við erum með 4 kills strákunir hérna. Já, er það að spila með? Með fólki sko. Hérna, það er konið góður gestur í stúdíóið. Það er með dudes. Shut gang! Ég reyna að finna mynda á. let's go, maður. Oh, what the fuck? Sölur! Hún er svolítið fröng og lítil og... Á, fínt. Hæ, kæri vinnir. Gaman að sjá okkur, þið afsakið hvað við erum seinir. Við erum Og komin mikrofónir hérna. Sorry hvað við erum seinir. Og við komum með kúlusúk. Já, hella maður. Herðu, við erum bara til. Ertu til? Já. Herru, fáðu sæti. Já, ég skal byrja. Er ég að spila með... Bara með fans, með fólki áhundum. Já, sko, er ég að Ég er bara bræðast fans. Er ég að spila... Í konsól, eða hvað er að tala um? Hann sagði Kolli, oh my god, hver er Kolli? Er hann að hluta um sig? Kolbæn. Já, Kolli. Kolli. Svo eru kommentir hérna. Já, sæll. Ég er bara orðinn drullu stressaður. Ég sagði Pétur Jóhann þegar hann var hérna. Já, hann var hérna. Hann sagði það. Pétur, nummer 1, Já. spila leikinn. Ok. Nummer 2, Já. lesa komment. Ok.
Lemur að joina. Mods in the chat, sko. Það eru mods in the chat. Shit, man. Banna þetta, sko. Ok, hérna eru setupið, hérna er mikinn. Ok. Er ég að vera mjög nálægt eða er ekki pick up alveg hérna? Það eru Daði Reyns, er þetta hérna... Nice! Áttu king. Hann elskar Sprite Zero Clan. Ég hitt hann í Elko daginn. Hann afgreiddi mig í PlayStation-tölu. Og ég er ekki að ljúga. Ég ætla að fara eitt guð. Og heyrnartól. Hérna erum við með, sko, ég vildi að ég væri með Ice Cold Tattoo-bussuna mína. Ég skildi það eftir hérna. Hérna erum við með hundið minn. Og ég næ ekki að hleypa. Þetta er hundurinn. Heyrðu, Daniel átti alveg eins hund. Hann döð. Látin. Já. Shit maður, hvað heitir hann? Tjóðlega, er þetta að fá afrit af þessu? Er þetta að fá annan svona? Bara þetta að setja inn til mömmu bara hann þegar hún vaknaði og bara... Það var bara maður Ég leysi ykkur út með gjöfum. Nei! Orðið og buff. Við erum svo mikið buffmenn. Það er takk fyrir þetta, ekki það? Fáðu kúlusúk. Hvað er það saman hvað það? Ég skal fá með kúlusúk. Ég mun bara kólusvitna og eitthvað. Við erum líka búin að vera sko sveittir. Hvað eru Sprite Zero Clan hettbissur? Það er sko, við gátum ekki verið í dag því við erum svo mikið að vinna, við erum svo mikið að kýta þessa dagana. Við erum að í innæðis. Við erum að setja upp stúdíó. Stefáns Kottun, Svo komin í hringin. Já, heyrðu, það er Þóris eða? Sá hún gengur. Pokkur, heyri Pokkur 75 í mér. Pokkur, Já, ég maður. blessaði maður. Hann hefur örugglega heyrt Malim, sko. Þú ert að kála eða? Ég var komin í hringin. Daniel er frændi besta vinur minn. Eigum við að koma inn í hringinn? Akkur eru þið svona slakir á því? Hvað er þið það? Icenator. Icenator. Ég væri til að vita hvað Icenator væri. Það get ég kannski ekki tengt. Heyrðu, djöðlega er hann með trillt lút maðurinn. Hvað? Gaman að hitta þig. Ég. Aftur. Já, hvað? Ertu með lunchbed, Thomas? Ég hitti þig sér þegar um að taka bíti. Nei, ég er bara með rít og blöð. Þá tek ég kannur. Hvað er þið gamlir? Pokkur og Tómas? Ég hef sko einu sinni spilað. 14? Já. Ok. Já, ég er 9. Nei, þú ert að ljúga. Þeir eru að spila Flensborga bara. Snæpaði, bro. Ég veit hvað hann heppin. Fyrir minn næsta player. Ég hvort ég næ komst inn. Hann er dáinn, sko. Pokkur dó. Tómas ætlar að hefna hann. Hvað segir Þegar Tómas gæti dáið með Það fulli hérna... þér. Tómas er með 7 í líf. Láta sjá þér. Sumulegis? Þú ert með... Ég er að kreyfa. Shit maður, heyrðu hvað segið þið? Strákar, ekki komið tími til að gera lag Biggest Sprite Zero Clan fan. Mig. Icenator. Sko, jú. Já, er einhver að spekka óveðrið eða? Það er fucking crazy veður. Það brís í veður, sko. Já, við sáum eldingarnar, Einar Ari, við sáum þær. Daniel er frændi besta vinur eins. Já. Hvað er þetta komið? Það var hérna. Þessi byrja bara trægar. Hver er besti vinurinn? Hver getur það verið? Bara þú veist, fólki sem er að horfa á þessu. Frændi minn getur verið Jón og þó. Þannig að... Johnny hvað? Hendi 51. Jón Otto. Þið komum í festiringu. Það er sem ég er að tengja þér. Það eru spicy maður. Þessi snúra virka honum. Getur þið verið á tveimur skjáðum? Varst þú að spila, Stefán? Varst þú að deyja það? Ég var að deyja, sko. Aha. Ég dó bara leið að þið kom. Heyrðu, ég kann ekki, ég er bara vaffaðist G og svo bara vonað það besta. Er eiginlega fyndnar að þú ert að skýta í... Já, ég er sko, þú veist, ég hef spilað meira heldur en Daniel. Já. Þú veist, Ég kann ekki á kontról. ég get talið Það er svona basic. ég get talið á báðum höndum hversu oft ég spila Fortnite, sko. Önnur elding. En hérna, Ég er með eitt skipti en það gekk ágætlega vel sko. Já. Ég sá ekki neina mannski fyrir dó. Ég man Það er fyrir... 15 það. Mér langar að sé sögur, þú veist, við erum konar að spjalla. Já. Mér langar að hendi sögustund, sko. Svo að sagan frá því þegar ég hitti sá Sprite Zero Clan fyrst var það ég náttúrulega heyrði Malim og ég var bara svona hvað er í gangi, skilur, ég var ekki að tengja, sko. Ég var ekki að tengja, skilur. Svo kom þarna manns ekki eftir mér rýmið svo ég var á vagninum, sko. En hérna... það er likeable lag, sko. Það er eitthvað svona, það er ógslag Þormóður sem að prodúsa, hann svona góði að gera bara svona Þormóð, sko. melodí sem að bara allir svona svona njóta bara. Brynjar Már Kristinsson, Stebbi, þú þekkir mig? Já, ég þekki þig, Brynjar. Viltu joina? Já, bara fyrstu til að joina. Ég þekki hann að meistara, sko, hann er meistara, hann frændi vina minns, frændi fyrirvændi besta vina minns. Fullt af frændum og vinum. Já, en hérna, ég sá ykkur fyrst í Kiss FM stúdíónu. Ég veit hvað þú tala um. Já, þá sá ég ykkur fyrst og ég hugsaði bara með mér, hvað gæjar er þetta? Þið voru í ykkur svona, með ykkur svona skrýtna múnderingu og ég bara svona... Var þetta þegar við vorum að taka marstík eftir mér og Viktor við og Nei, þetta var fyrr, sko. Þetta var örugglega eftir... Já, ég var með prinsessu. Já!
Þú varst með Hvað er þetta? Voru prinsessudóti. að taka tíki mín, eða hvað voru að Já, tíki mín. Þú varst með prinsessudóti og ég sá ykkur í Kiss FM og ég svona var að fara 8.5 skilur sem var á móti. Já. Og ég sá ykkur. Já, þú varst bara að labba, þú varst ekki að sjá þetta bara á netinu. Nei. Já. Ég sá ykkur á Kiss FM skilur og þið voru með einhverja, þú veist, einhverju múntringu. Þú með hárið þarna og þú í einhverju, þú veist. Og ég bara svona, hvað gæjar er þetta? Hvað það viti. Og svo var ég bara svona, hvað gæjar er þetta? Og Það svo, er geggjur fyrstu kynni líka. ég veit að ég svona sá ykkur, ég var ekkert eitthvað að segja hæ. Ég svona, hvað er þessi gæjar að gera þetta? Og þú veist, hverjir eru þeir? Og svo var ég bara svona, Það er ógeðslega fyndið. svo þú veist, donatið 30k í strímið okkar til styrtar barnaspílar hringsins. Já, legendir. Mér fannst það svo geggja framtakja. Það var geggjað sko. Ég sagði við ykkur. Barnaspílarinn er bara á stórt. Já, þessi gæði donataði 12.00. Já, ég dónaði 12 krónum. Þekkið mann sem heitir Alex Nökkvi. Já, er það, býtu, Helgi segir, þekkið. já það er ekki þessi frændi sem við erum að spyrja um. Já, við þekkjum Alex nefnilega. Ég held sko að þessi fullt af fólki sem vilja spila með ykkur sko. Já, erum við að fara að spila með Tómasi Loga og honum Nei, við ætlum að henda þeim út og ætlum að fá nýtt fólk, þannig að fyrst ætlum að joina. Líka það sakar ekki að deila með vinum sko. En hérna, er bannað að hlusta á hérna. Good Vibes Only? Já. Það voru álög á þessu lagi sko. Það fólk var bara að hverfa og þetta var mjög grunnsagt. Fólk var bara að Við deyja. varum að sýna fólki þetta lag, áramót, og það var svona grunnsamlegt. Fólk var að lenda í ýmsum hlutum. Já, þannig að við ákveðum bara að setja smá svona, skilyrði. Það er eins og það sé rennað núna sko. Fólk má svona fara að hlusta á þetta sko. Má fólk hlusta þetta? Já, kannski eitt skipt í einu bara Eða að hendi sig í queue eða? Já, fólk kann kannski að láta bíða svona 20-25 mínútur á milli bara. Já, hlusta á þetta. Herðu, er ég að lífa þetta? Er ég bara að beila á það? Return to lobby. Viljum við sjá strákar okkar vinna það? Já, heldur, hvað er margir eftir? 8? Já, ok. Þetta er bara Tómas Logi sko. Herðu, Tómas Logi minn. Nei, Tómas Logi og Tómas Þú verður bara að hafa trú að þér. Nei, Pökkur er dauður, hurru! Já, en Tómas Tumi er ennþá. Við viljum fá döf sko. Já, það eru 2 Tómasar. Hérna, bara. Bestu lögin Já, hinn Levi. Only og Tiki mín. Hæ? Lífaði hinn. Já. Icinator. Hvað segirðu? Bestu lögin eru Good Vibes Only og Tiki mín. Hvað með allir hinn Icinator? Icinator. Þú gerir ekki upp á milli barnanna Það er þennan? Aron Max, mættu. Á, lagsmaður. Ungur fagmaður. Vá, frábær rappari líka, hafði ekki heyrt að rappa. Ég held hann alltaf að kíkja hans við bara í heimsátt sko. Fíla. Það eru strákar, þið verðið bara. Já, þetta er bara Tómas Logi, gæðin lífaði bara, Tómas Tumi. 4 eftir. Shit. Hann beilaði bara En sko. það lagnar Tómas. Já, hann var að spila og svo kom aðgerð. Herri, hvað? Max, er þetta spennandi, krakkar, 4 eftir. Endilega hérna sendi á 5 vini og þið getur unnið ykkur inn orð og buff. Já, Ég skil neitt. Hvað sem að lífi sig. þessi hérna fokk sko. Svo fer þetta þegar þú fer inn í hringinn sko. Má ég taka það fram að því að nú erum við bara að fara að spila. Já. Að þeir sem að horfa, þú veist, það banna að heita svo sem að því að við erum klárlega ekki góðir í Fortnite. Alls ekki, sko. Það má koma tips and tricks. Og þú veist, það má alveg gera grín á okkur alltaf sko, banna að heita sko, við þurfum stuðning ef við ætlum að reyna, hérna. Herri, ég er hann að fara að vinna þetta. Ég held að sko, ég held alltaf bara að kampa. Við þurfum að hendi brjála þarna. Býta, hann verður að reyfa sig. Býta, hvað er þessi hringur hérna? Skil Við ekki. þurfum að hendi brjála þarna. Ég hlusta á öll, en ég fæ fullnægingu með Tiki mínu Good Vibes Only. Hvað ert þú gamall vinnurinn? Þú var að nota þessi stórað. Good vibe. Takk fyrir það, Icinator. Það er hérna í alvegurinn fallega sagt. Jokkaða Tómas lýsir á! Tommy! Tommy, herri, nú fáum Hann var með bleika haglabissu og þetta er ekki séns. Kolbeinn að spila. Herru. Svo kemur Daniel fast á eftir. Ég returna bara til lobby. Já, og svo lífari partíið og fyrst til að John að fara að spila með þér. Ok, Já, þetta shit. er á PC. Já, ég er... Þú ert að fatta það fyrst nú. Það er sem ég er að segja, þetta er bara eitthvað maður rít á E og eitthvað drast. Ertu betra á PC eða Playstation? Ég bara hef ekki spilað leik á PC, sko. PC, sko. Ok, það er bara Síðan í gott. 10 bekk. Gott. Sem er bara snild. Herru, lífari partíið, farið hérna á 3 punktana þarna upp í hægra hodnu. Hægra hotni, býttu. Þessir. Leave party, fyrst til að Johna. Johnny Bros. Hvað er að spila með? Er það opið bara? Já, svo endilega bara veldu, þú veist. Takk þetta bara. Herru, Tómas, nei já. Þeir eru komnir bara. Já, Tómas Logi maður, þetta er gæðin sem beilaði hann. Tómas Logi. Það ferði aftur núna, þá brjálast ég. Skilja eftir einan. Það vantar eitthvað neitt sko. Konson. Svo fyrir lokkerinn og velur eitthvað búning. Blessa. Blessa. Wow. Velja bara hvað sem er. Fokk, hvað þetta er mikið. Já, ég er með... Ég ætla að vera... Þú getur verið Marshmallow, DJ-in.
Sko, fuck maður. Ég gæti verið... Nei, þessi sko, ég ætla að reyna að hugsa smá camo eða... Leggst þú ekki áramótasköpunni, segir Bjarki? Jú, það bara smell passar. Hvað er Bjarki? Bjarki Freyr. Hárrétt hjá. Liverpool logo með þess að. Mistari, jú, það er bara hárrétt. Það var hérna, rosa gaman. Ert þú hestur? Ha, Ert það leita góðum kallið? sko, ég ætla að vera þessi. Það var þessi. Þú reyndi á safe. Ég ætla að vera marshmallow. Já, ég fíla það. Það er eitt sem ætla að vera marshmallow, sko. Heyra þau í vinum mínum með það. Já. Og svo ready. Konson, flottur. Er ég bara ready að þetta? Já. Heyrðu, Zooma webcamið. Hvað? Ertu að menna svona? hefur að byrja. Sprætt. Ég held að þetta verið þið. Eitthvað að fokkast. Ó. Heyrðu, ok, hérna, Basically. hvað krakkar? Hvar erum við að droppa? Where we dropping? Where we dropping, boys? Spila Apex. Ég spila svolítið þannig, sko, að fara eitthvað svona safe shit, sko. Já. Blackout. Fara bara eitthvað fjallið eitthvað helli eða eitthvað, en þið ráðið, þið meira það. Ég ætla bara að fylgja ykkur. Hérna, Ingi sagði að hann var að fara að vinna ykkur í læginu ykkur. Já, maður. One more time. Fuck, hvað það er huge. Herru, svo ítur á Q til að byggja hérna... Q? Q? Já, veggur. Já, meira. Na. Ég skilði, sko. Ég ætla alltaf... Svo íti ég aftur á Q. Á, fínt. Kristján Einar Kristjánsson, er þetta Mikael David Níðarsson? Make this use... Er þið frændi? Þetta er frændi? Er þetta frændi? Já. Frændur að horfa. Ég ætla að... Heyrðu, við erum allir hérna. Við vinninir, hvernig dansa ég? Nei. Það er B. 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 Ég ætla bara að gera það. Herru, ef þið lenda safe, lendið safe bara þú veist í junk eða eitthvað. Junk. Til já. Ruslahörun. Fuck. Nei, hvað gerði ég? Eru þið farnir eða? Nei. Er ég að gera rétt? Já. Og svo getur þú ítt á caps-lock. Veistu hvað? Caps-lock á átoru. Hæ, já. Það eru sweet. Úrraður. Er ég að fara að drífa þetta? Er ég að gera þetta rétt? Akkur lífum þessi... Jú, ok. Space. Eitthvað space. Á, ég deploya strax? Já. Hérna eru við með Coltrane og Daniel og... Ég heyri bæðið við ógeðslega lítið í ykkur, þannig að skýli bara í með þau þurfa að segja mér eitthvað. Stefán, hvað er í bokkanum ræðiskóld hættupæsaðinn? Þetta meina þessi hérna? Er þetta ekki góð? Þetta er góð taktík, sko. Ég er að finna ræðiskóld hættupæsaðinn. Það er fokk hvað maður er lengi að droppa maður, ég er bara að vera stressaður hérna. Ja. Speilið að kikka maður. Já. Ok, Konson og Tómas lóðir já, allir hérna, og Vaffar, HX. Can you joina? Fyrstur að joina, bara joina. Fyrstur að joina, bara joina. Já, ok, við erum samt að livestreama, sko, þannig að það bara þarf á okkur. Herru, hvernig er sólið? Er Tómas svona Hákon, hvernig er það? Við erum bara að missa samband við það, sko. Er það að tala um mig, eða? Nei, ekki. Herru, ef hann tekur snæperinn, ekki taka snæperinn, bro. Hérna, ég ætla að taka því í þetta, sko. Herru, kallinn kom með snæper. Hvernig pikkaði þetta upp? Þú heitir Daniel, eða ekki? Daniel Óskar. Þú fannst þeim sem við ekki vinna. Það er einhver eitthvað stönd. Við reytum því núna. Herru, Fams, ég er með snæper og infantry rifle, hvað er að gerast? Þú veit að þetta er flottur í hérna auglýsingunni að maður. Það. Afa, þetta var kikkið. Herru, já, þetta er búið stráka, við erum búin að vinda. Eða stelpur eða hán, ég veit ekki hvað þið eru, sko. Frímann, hann elskar lögin ykkar. Frímann? Ég er strákur. Hvað segir þú? Daniel? Hvað segir þið? Óskar. Ég er ekki, hörru, Boom. djöfusis. Hann gerir angri svona. Já, hörru, núi! Já, þetta var svona að sprengja, eða ekki? Hvað er það, B til að dansa? Já, B. Nice, það er ground pound. Fíla þetta. Nice. Nú förum við að myrðum einhvern. Er Kristján að horfa á þetta? Formúlu kapin sjálfur? Já, við Kristján erum náttúrulega frændur, sko. Nei! Jú. Já, hann alltaf... Hvað er að gerast? Frændi, sko. Já, við erum alltaf, sko, við erum stolt ættarinnar, sko. Frændi, hann er kóngur en Kristján. Já, hvílíkur, hvernig hleypi ég er að gera? Shift. Já, ég ræði. Hvað segir Dragan? Við erum húsið það? Já.
Herra, þetta gefa mér, ég akkur ekki að poppa hérna. Æskóttu plakkat fyrir nýja stúdíósett. Já. Ég er að leika skreitingu. Mér langar að gefa Sprite Zero Clan æskóttu plakkat fyrir nýja stúdíósett. Beint upp á ískáp. Beint. Hvað er að gerast? Ó, næs! Gefins. Geðveikt. Herðu, hvernig gengur Tómas Logi, Verhex, Consson? Hvernig gengur? Bara vel sko. Gott lút eða? Vel. Já. Næs. Herðu, ég ætla hérna eitthvað. Má ég sjá. Eru þið miklar Ice Cold fans eða? Já. Já. Eru þið búin að spila Fortnite lengi eða? Já, ég er búinn að spila í eitt ár. Shit maður. Sko, þú veist, ég minna það, ég með ekkert verið eitthvað gett reyður út í mig ef ég degi óvart eða eitthvað. Þú veist, það er 100% óvart. Ég ætla að reyna með þetta allra besta, sko. En mér langar að fara að komast í eitthvað action eða ekki að fara að dreifa einhvern veginn, eða? Nei, með endilega elda mig. Hvar ertu? Já, ég er eitt hérna eins og einhver. Út rauði? Já. Býtu, er ég að tala við Consson? Nei, jú. Já. Ég ætla að finna þig, Consson. Ég er lengst frá sko. Herðu, wow, nice. Boba Svepp. Hvernig hleð ég? Kassin. Já, R. Sko, ég er nefnilega... R, ok, nice. Herðu, wow. Komi. Koma, bro. Það er fljótt að gerast. Og hérna dótið hérna fjörhjólinu hérna. Það er hérna svifbretti. Sweet, hvað gerir það? Hérna, Ó, já. hér á. Við erum á bretti. Let's get this bread, bros. Herðu, djöfis er snildi þetta. Herðu, þetta er að snettast sem ég séð. Herðu, ert þú með hérna kommentin, Daniel? Já. Ég er 10, það eru eltingar úti, Andrið Snær. Icinator er 12 ára, Tuba Music er líka 12 ára. Sweet. Ice Cold is best er 10 ára. Hvar er Steppi? Steppi er frammi, sko. Steppi frammi, hann er að gefa house tour. Þú varst líka að joina. Herðu, wow maður, hvað er í gangi? Ég veist ekki að vera eitthvað fucking boost á þessu. Wow. Sprite Zero Clan eru mættir í hús. What's up? Daniel. Ég er mjög hress. Hvað er ég að gleyma? Sælin! Ég er svo spenntur. Spenntur að spila? Ég er svo út úr heiminum þegar ég spila svona, sko. Ég bara veit ekki hvað að gera í kringum mig. Já, það er svo ógeðslega gott content. Nei, menn vilja sjá alvöru, sko, performance-ina. Ég veit að væri til í stöð. Já, það væri sögulegt. Gaurinn á. Gaur? Hvar er hann? Ó já, djúð er þetta 60 snæpi, Kolbeinn. 66. Kom á fams, ég ætla að lóa honum. Ég ætla að eiga náðarhöggið. Annar. Nei. Hvar er hann? Segð mér bara hvar hann er. Heyrðu. Nálum. Ég elska að vera með svona skraut, sko. Ok, ég veit ekki svona hvar þeir eru, sko. Ég er bara... Tauga hann. Heyrðu, ég sjá. Á, nálum. Drömmi. Tómas Logi. Nei, heyrðu. Já, okkar maður. Það er vel saman. Heyrðu, andskotans. Djöfus. Menna, sagt þeim með. Heyrðu, sáu þetta? Já. Þú ert þetta betur en ég held, sko. Þú leiðir að þér. Ég er undraball. Oh shit. Hvað er hann að gera? Komi. Ég er 60. Nei, ég verð að hlaupa. Nei, húttgóður. What the fuck? Metta þig. Já. Shit, maður, ég er að fara að tauga. Killið það? Já, ég held að, sko. Það er verið að Nei, ég ætla bara- skinkbóma minn mann, sko. What?
Herru, djöfisins andskotans fagmennska í gangi á þér. Ég vil drífa mig í gangi, sko. Kontaði forlagan, sko. Á ég að hlaupa? Já, heyrðu ég sé hann. Á eftir verða aftur eldingar á höfuðborgarsvæðinu. Hann er hvar? Hoppa. Já, þessi! Og inn í sónið. Anna minn maður að fljúga inn í sónið. Sjáu þetta, ég er undrabarn. Ekki lendi í trénu, hún fær soldanum, annars hlaustu. Körfuboltalandsleik er landsleik. Heyrðu, hvað? Oh my god. Kemur ekki einhver má blóti í þessu eða? Já. Vilja helvítis aumingi? Djöfullinn maður. Hey bro. Já, taktu við. Maður, fólkur. Já, þú veist. Erfið maður, djöfullinn umhverfilegt að... Það er sæti. Nei, koma mér. Laser. Það er komið að maður. Hvað er að það? Rex 707. Rex 07. Fólk er að tala atnask. Shit maður. Afi minn spila Fortnite og hann er 89 ára. Ég trú ekki orða þessum ég. Hann er alltaf kjafta það sem ég heitir þetta Lárus. Lígari. Lígari. Vitið þið hvað er hann hér sem þú sagði? Nei. Segir þetta. Það var rúti. Hann fær í klipp og fundur það. Hvað er hægri og hvað er vinstri? Þetta sé hægri. Ég er 100%. En það er svona gæði sem er rugglaði þessu saman og hann dó hann. Hann var Íslandsmeistari í svona. Nokkuð sem ekki hægri. Bara það sem þú vilt, sko. Bara sem þið lífið best. Hvað gerir þetta? Þú var árið það. Já, við erum dauðir. Það er allir dauðir. Viltu kynna þig? Hi guys, sup fans. Hérna Daniel Óskar, Sprite Zero, Clan. Komin til að spila með ykkur hérna. Fort. Nýja fréttilega, mentor var hakkað. Sérðu það? Hvað séu? Það var hakkað ín á mentor. Það er búið að hakka mentor. Hakka mentor. Það var alltaf fyrir til auðvitað þig. Hérna, þú mútt veljaði kall hérna. Getur þú sænað þetta, Stefán? Já, ég skal sæna þetta. Já, það er allir að segja að það er búið að hakka eina mentor. Á ég Lífapartið og bjóða fyrir fleirum. Gaur. Þannig að fyrstu til að joina fara að spila með einu menn að sanna Daniel. Ég heyri ekki neitt sko. Já. Thomas Logi aftur, Vaffer X 07, Stu Dennis. Thomas Logi, þú varst áðan, leiðum ykkur með hann að koma. Blessar. Var Verhex bara líka? Verhex var aðan líka, sorry bro. Sindri Mar, velkomin. Hæ hó. Verhex aftur. Hvað er hann að segja? Kikka, þú þurfum að leiða. Ég lofa, ég er ekki að kikka þér sko, þetta er... Við þurfum að leiða öðrum að spila með líka. Icelandic player. Hljómar íslenskt. Ok, getur við farið samt Stefán? Já. Bara yfir controlling sko. Já, ok. Tvöfald áfram. A, S, D. Ok, basic. Q veggur. F stigi. Bara Q og ég sleppi þá bara komið veggur eða? Q og smella, stigi. Q og smella? Nei, Q og smella veggur. F og smella, stigi. Þannig að eitt smell á Q er veggur. Q og... Já, ok. Hérna, já það er allir reddi nema ég. Þú ert ekki reddi, skilju. Nei, ég er alls ekki reddi. Ég er miða á skít hérna. Já, basic. Ég er að skjóta og svo 1, 2, 3, 4. Ok guys, við erum saman í þessu. Sindri og Stu Dennis og Icelandic. Good vibes only, Sprite Zero Clan, mannski eftir mér, þetta er Rán. Hann var að kommenta all lögin. Já. Þetta eru lög. Þessi gæi, hann mætir í hvert einasta stream og hann horfir allan tíman. What? 30 stream. Respect. Unga meistari. Hvað heitir það? Hvað heitir aftur? Hvað heitir þú? Ice Cold is best. Þetta er líka nafni hans. Ice Cold is best. Hvað heitir aftur? Ok. Hann hefur stundum spilað með okkur. En hann er bara með algjör dedication. Frímann með eitthvað vesen? Já. Spenntur að sjá frellar út öllum. Þráinn. Þráinn, fallegt nafn. Þráinn. Söp Þráinn. Er Frímann kannski Vaff HX? Ég held það sko. Frímann er eitthvað mjög ósáttur sko.
Frímann horfir allan tíman líka. Herru, svaka búin. Blessaður. Marshmallow pancake. Ok, byrju, Q að smetla. Nei. Já, byrju, já, Q að smetla, hana. F að smetla. Ok, en ekki að hoppa strax. Hvar hoppa ég? Þú maður að lenda í, ég held að Mexiko til frekar sexy fyrir. Við ætlum að lenda í hvenær hoppa ég? Space? Já, ekki náttúrulega. Og ég þarf að finna æskot til hoppa. Ég skil það ekki. Ok, ég fíla þetta strókar. Er ég að stökkva? Nei, hvað er ringið? Er hann í spa? Þið segir hvernig ég á að stökkva. En í staði við hann. Stökkva! Ekki niður. Á ég að deploya snowfall eða? Já. Sprættur, þú eru best fyrir self-forsi, segir Jón Smári. Varst þú á bíkinu þegar það var alltaf rafmagnslaust á? Það var söpint. Það lendum í því í síðustu viku. Það var bara rafmagnslaust. Mátt bara lengra niður í hálfliti. Stefán Sponsor? Herra, er það bróður minn? Því Steinn? Henda sjátt á bróðurinn? Sjátt á bróðurinn. Því Steinn. Ég er bara að lenda hérna manna fyrstur, ég veit ekki hvernig ég á að haga mér. Bara fylgdu eðlis. Er ég halv átuppi? Fuck. Já, ok, ég var að lenda síðastur. Ég óskaði átti leikatölu, það kostaði svo mikið. Er ekki fullt að liðið þarna? Herðu, fyrir hérna í þennan, annað fólk sjáu betur. Sup gang. Þið voru sjúkir í Sunnó, voru þið á Sunnó? Já, það var rafmagnslaust. Já, það er hérna. Það er labbaði hérna inn. Sættu byssu, Nei, byrju. Og aftur Herðu, Bussi mættur, sjátt á Bussan. Oh, shit. Hann hefur aldrei spilað bótt þess að það og Vertu bara runni, klæddu bara í runni. Ítt á 4 og klæddu bara í runni og smeltu bara á músina. Smeltu bara á músina, klæddu. Þetta er mjög mikilvægt. Oh! Þú getur bara að chilla líka. Þú verður bara kýr. Og kontról. Þú ert bara inn í runni. Ég er bara runni. Það er legendary. Guys, ég er runni. Það var Thanos-dæmi var, mástu því? Það var svo gott. Þá gerði ég þetta, var með bálmari. Fann mér runna, beið bara og það var alltaf ekki gæði, fekk hanskan. Það var tryllingur. Hvað, á ég að byggja það? Er það að skjóta? Er það að skjóta mig? Það eru okkar að fokast. Recent plates, Sprættur og Clan. Ætlar að gefa mig byssu? Hvað er að gerast? Oh, thank you, Sturdenus. Sturdenus. Æsinutur, hann langar í Arjón. Þetta var prank. Hver var að breyta mér í snjókall, stokkar? Það er ógeðslega fyndið. Hver er þetta? Þetta er Daniel og Kolben, Sprættur og Clan. Sprættur og Clan. Sælir. Hver var að spila, ég sé þetta ekki. Heiðmann. Ég get ekki stokkið. Hvernig hleyp ég? Hanna. Og ég er með þið, ok. Almar Gaming segir, jæja félagar, hvað á að gera á sér þessa helgi sem er að koma? Herru, við erum að... Hvað er að gera, Kolben? Erum við að gera eitthvað sniðið? Við erum að klára stúdíu að það. Má ég koma í heimsókn? Já, klárt. Það er geggjað. Við vorum með þetta, hvernig festuðu þetta? Hunting rifle. Við erum að setja upp stúdíu bara right now. Við vorum bara að koma að það sveitir. Herru, Æsinutur, hann brók. Það var ekki inn á hann. Lundin kemur í dalinn maður. Hvað, get ég sé mappið það? Ok, Æsinutur, akkurat á deg. Takktu þetta, þannig að... Er þetta bíl? Nei! Nei! Það er Gróli. Hún verður aftur bí. Nei! Hún verður aftur bí. Nei! Er Gróli mættur? Passenger eða? Gróli! Hann verður Passenger eða? Þetta er Gró. Er passenger það? Já, ég veit. Hann keirði. Ok! Nei, ég er sjokkið maður. Gróli mættur, sup? Gróli. Komið með eitthvað huge channel og Gróla. Huge channel og Gróla. Krulla. I'm Jesus Christ, það er Lárur sem er að horfa að spila í hörpunni. Já, ok, það var hella í hörpunni maður. Ef að kíkja eins hvernig það var í hörpunni. Ég hef ekki tekið neitt. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti ekki Bauer. Við erum Icecold. Og við erum hérna á Ultiversunni og erum að spila Fortnite fyrir Orko. Er þetta það? Þetta fyrir út. Ég ætla að elda Syndram á. Ok, þið heyrðu það fyrst hér. Królar og okkur sem sérstaklega surprise leiningar. Ok. Þið heyrðu það fyrst hér. Það er ekki þegar B.O.B.A. er að spila. Hvað er að gerast? Hæ? Svo flýgur hann í þetta.
Hann þefaði upp B.O.B. Hvert á ég að fara? Hvar eru þið? Ég kíki. Það er að vera að skjóta mig, maður. Guys, skjóta kallinn. Hvað er að gerast, maður? Hvernig heala ég? Það er allir að missa sig í kommentar. Ég er með neitt til að heala þig. Ég er ekki með neitt heal, guys. Ykkur að heala gamla. 5 leikir röð sem er Taktu lokaord, taktu lokaord. Hvað er það? Það deyja. Með þessi? Nei. Lokaord. hleypt inn í hringinn. Ég er að stressa mig, sko. Það er andar að nefnlu upp á hann. Upp á hólið. Ég held að Daniel sé bara... Er ég döður? Oh, shit. Ég held að Daniel sé bara góður að kommentara leikum. Guys, ég dáfa niður. Nei. Það er svo gott komment. Ef þú vinnur 5 leikir í þér skal ég setja eins og sjúa. Guys, heala mig. Heala gamla. Djögur þessi save er þetta. Oh my. Þetta er hark. Mannsteftin. Er allir niður innum Icelandic? Herru, þetta er sonur Henniar sem er í hérna klapp. Já, mennismenn. Já. Hvar eru þið? Ég kíkja. Herru, Fríman. shit maður, ég er með 30 líf. Já, hlöftin Ólbeit er með fallegasta byrjum heimi. Það fyrir neða. Takk. Ó, shit. Þannig að Daniel ekki með það líka. Ítt á space, nei, ítt á smeltu, ítt á 2 og smeltu. 2 og smella, já. Það vil ég kannski vondi og Fá aftur. Já, það er ekki svo leiðilegt að spila með mér. Sæktu plásturna hana. Sæktu plásturna. Fleiri plástar. Þetta er svo mikið ofbeldi, sko. Ok. Það er að hreyfa það með. Ó, fuck. ekki reyfa. Þetta er ofbeldi. Sorry Icelandic. Eftir að smella. Sorry Icelandic player, hvað ég er lengi. Þið eru bara að fara á fakt. Það þarf að taka fjólskur. Já, hann sækir fjólulið og glæsar. Ég kem, I'm following. Hún næri sér. Hvað heitir þú Icelandic? Hoppaði á fjóluna. Kristoffer, Söf. 1, 2 og E. Og hann bjargaði. Nei, hann spyrja hvort hann hefði heitt fyrir að dimma limbo. Ertu fan, Kristoffer? Ertu loyal? Það er gott að heyra, mjög gott að heyra. Er hann að hlusta á þér? Hann er að hlusta á okkur, sko. Það sé gæja fyrir bak. Gæði fyrir baka okkur, ég er með þetta. Já, uppi, hægri. Skjóta hana! Þetta er vitið spissi fyrir það, það er ekki. Ég er ekki með. Er það ekki sko? Ég ekki með flexin. Oh my god! Oh my god! Farðu úr þessu. Oh fucking shit. Ég var jumpaður. Ok. Þetta var mjög fucking stressandi. Herri, takk fyrir að spila, guys. Það var mjög ánægilegt. Kolbeinn. Nú er ég honum heitur, sko. Nú fá hann eitthvað kúlu. Ég er vígraður, sko. Já, bara... Þessi flugvélar að approacha kallinn, ég er bara stjúlast. Ég er að taka mig hérna, sko. Boy, Jesus Christ. Jæja, fams. Má ég ráða tónlistina? Er þetta rán í gangi? Hvað er þetta? Þetta var gaman, en að koma á næstu hlustendaverðlaun, það var gaman því þetta ár var í höllinni, þú veist, Króli var þarna, þetta var gaman og þið voru ekki að sína hann í set. Við skulum koma næsta ári ef við erum nógu frægir. Ég lofa. Fáum bara ekkert lög til. Ég ætla að hendi í smá jólalög. Return to lobby, já. Það eru sick. Þú fílar bara 3 jólalög. Þetta er playlisti sem ég nætti að klára. Return to lobby, ég er bara að fara, eða ekki? Ég hef alltaf trúið okkur sem... Nei, við erum dauðir hvort þeir. Já, allir dauðir. Æja, hver er alltaf að joina? Nú vinnum við, sko. Anda hjá og stara jólaljó. Ekki kikka okkur, við ætlum að spila aftur með þér. Ég ætla að kikka ykkur meistarar. Nei. Jó, ég er að fara að kikka ykkur, ég er að því. Ég er að því, jó. Hvernig? Já, byrju. Ég er að kikka ykkur. Ég er ekki að lífa. Ég ætla að blokka ykkur. Ég ætla að reporta ykkur. Big Daddy Hilly. Hvað? Sindri, ég verða.
Hvernig ger ég þetta? Ætlar að mjúta hann? Ég ætla bara að koma honum burt, hann var hérna á hann. Já, bara man is kick from party. Sorry Sindri. Ég verða... Það er 2 leiki, það er allir skiptast á. Kick from party. Dusty, Pilot 80 og Big Daddy Hilly. Þetta er ógeðslega finnst þið. Hver er Big Daddy Hilly? Petri Guðni. Ert þú Big Daddy Hilly? Hvað ertu gammal? Ice Cube. Viltu máta? Þú 10 ára? Já. Sjáu hérna Daniel Rauð. Let's get this bread. Þú getur ítt á færa spott fyrir neðar fyrir að sé kommentin. Hvað sagðu? Færa spott fyrir neðar sem við séum kommentin. Eða bara íta á hinn. Blessaður Arnór. Subscribe to Crowley. Subscribe to Crowley. Sælir Arnór Ingi. Addaði mig please. Það máta þetta? Já, máta það. Hérna sjáu Daniel klæðis í Ice Cold Happy peysuna. Hvað segirðu? Hann getur ekki spila Fortnite þannig að hann var að klæðis í peysuna. Hvað sagðirðu Big Daddy Hilly? Ógeðslega skrítið að kalla. Húrið standa hjá. Falleg. Já, hún er flott. Hún var takmörku magn, sko. Herru, þetta er uppáhaldsbissa mín, held ég. Drita. Þetta er geggjubissa. Nei, býtu, þetta er ekki með skópunum. Ég vil þessa peysu. Hvað segirðu, akkur? Herru, hver var að subscriba? Mikael David Nilsson, takk fyrir að subscriba. Boom! Ég heyri ekki í þér sem er með mér í liði. Held ég Big Daddy Hilly. Ef þið vinnir 5 leikir í þessu, það er auðlýsing í sjónvarpi. Króla. Hann er að koma. Ég lofa því. Var það plan? Herru, where are we dropping, boys? Ég fylg ekki bara. Bara lút? Má þetta ekki. Skål. Herru, AO Gaming, just subscribe. Fellow gamer. Ég er að vinna með einhverja taktík hérna, sko. Ice cold. Herðu, hérna, ég ætla að plata ykkur til að spila í afmælisveisslunni minni. Já. Við erum að fara að gera það. Við erum að fara að gera það. Er það ekki? Jú. Jú. Við erum ekki búin að koma, við erum að semja hérna díl, sko. Nei, hvað sér, miljón? Miljón. Nei, Stefán minn. Nei, Stefán. Þetta er afmælisgjöfin. Ha? Þið heyrðu það fyrst hér. Það er ógeðslega margir búin að heyra ógeðslega margt í fyrsta skipti hér. Fór ekki það að hlusta, sko. Æ, skól. Það er alltaf að vera vitlaust. Það er alltaf að subscribe núna. Ernir Guðmundsson, takk fyrir að subscribe. Akkur kannast ég við þannig að? Ernir Guðmundsson? Herru, ég er með tvær sem er byssu. Hvernig droppaði þessari byssu? Er það þú? Hvernig droppaði byssunni? Herru, það er heldurinn allt. Heldurinn í hvað? Allt, hann er hér. Kontrol allt. Þessi. Og svo dregur henni út. Já, what the Playerinn er bara. Ég pikkaði fíblið upp. Má við koma í afmælið? Byrju, hvað allt? Drullast þú byssa? Ég er með bláan að jöra. Ykkur öllum búið í afmæliði Stefáns. Ég skal senda ykkur info. Hérna... Herru... Viltu... Fær bara info frá. Nei, við erum að leita fyrir litla... Huga? Fyrir... Það er bróðir Stefán. Já, herru, hver er að berja með maður? Pétur Guðni? Herru, ég fæ þetta. Bottle Rockets. Ekki taka... Á ég ekki að taka Bottle Rocketi? Nei, það er... Sorry maður, ég er að ræna einhverja krakka hérna. Pétur Guðni á það samt. Ég trúi það hérna Fúlbinn. Þú ert að ljúa. Vilt þú fá þetta? Gauðir, you are too kind. Herru, takk stráka maður, það ætlar að gefa mér að fullu. Þú ætlar að poppa þetta hérna. Fræsir og klan eru bara að koma fram í afmælinu mínu. Þið heyrðu það fyrst hér. Það er alltaf að vera vitlaust, það er sko innbyrðist rifrildi hérna. Gæðis að rífast? Það voru að settla þetta. Dusty Pilot 88 er að trolla alla hérna. Herru, þið hinir, við ætlum ekki að láta þetta pyrra okkur. Endilega hérna... Alltaf að vera vitlaust. Ég ætla að trolla Dusty Pilot hérna þess. Þú ert líka En hvernig eru þeir tengdir klaninu? Eru þeir í svona... Hvað gerir þetta glætar hérna? Þetta lætur þau fljúa. Það hoppar Og hvað rýma næstu því? Þetta setli á rým. Við erum búin að fylgja Kolbeini síðan í, grunnskóla. Tekin! Við
Óh! Hvað heitir þetta? Það svo Túnni. Óh. Nei, fuck, hvað var ég að gera? Æ, hann að taka stöffið mitt, nei. Umbúrsmenn hljóta þá að vera að taka, þú veist, 10-15%. 20%. Háamiljónin fyrir hvert tík. Ég ætla að pissa, þannig Já. Ég fór og hitti Jólasvein, svo jólatré. Nennir að syngja í mínu ammali, ég kem með Lunda. Já, Bergur, senda okkur DM og við reddum því. Já. Já, kem með Lunda, það kom með lifandi Lunda. Hvað er að gera þetta? Ég með þetta? Þessi bilið? Já, frekar. Heyrðu, það eru svona bretti hérna. Ok, þú mátt hérna... Já, ég með. Já, þeir eru það bretti. Það er eitthvað að verða trillt hérna. Það er að brace. Skam það er ekki að sjöna, það er Ég ekki. vil að taka þetta svo plata. Ég veit ekki hvað ég er að gera. Herru, það er stríð. Herru, þetta er geðveitt, bútið rám. Það er bara driftið. Herru, það er lootgreit, maður. Nei, herru, hann ætla bara að einoga þetta. Þú mátt fá þessi minnisíkina. Hvað segir maður að kallið fá eitthvað? Já, og minnisík. Ertu ekki Nice með one. minnisík? Ég er með stóran, sko. Ég er alveg að, sko, ég er að bregðast liðið mínu svo ógeðslega. Er þetta grín eða? Þetta er ekki, já. Það eru svona... Kanntu að gera helgastökk á þessu? Kann ég að gera helg? Hver að loka á mig? Það er einhver að gera grína mér hérna. Hvað er ég að gera? Hvað er að gerast þetta? Þetta að heyra hávar, ég veit ekki hvað ég er að gera. Hvernig beila ég á þetta? Ég er að... Hvað ég er... Það stendur hana vinstra megin. Nei, ég er að reyna að losa mig við þetta, sko. Já, það stendur. 4? Takk maður, ég náðu þessu. Þetta er svo gott stöf. Jóna. Þetta er helgastökk. Nei, kom þér. Já. Segðu fólki frá gaming chat. Segðu fólki frá gaming chat. Já, krakkar. Þið sem er að horfa á YouTube, hvernig finnst ykkur ef við hérna í Sprites Clan myndum byrja með eitthvað svona gaming channel? Smá eins og Ice Cold nema bara virkilega lélegir í þessu. Ó, það er gæjar, það eru gæjar. Hvað er að sjá? Við erum að starta gaming chat. Hörru, það var að skjóta kallið maður. Ó, hann heitir mig að! Já, bara þín var líka hættuleg. Shit maður, það er alltaf verða vittlust hérna. Restu Það er hættuleg. Hvernig er það að fara að spila? Hingum á loftur. Verða ekki með... Jú, verður ekki ljóða. Nei, heyrðu. Oh my god. Nei sko, ég ætlaði að reyna að henda ykkur flugheldum í hann. Daniel, viltu fá svona festir? Fáði? Við erum með fjastringum með hann með hann. Er það hægt? Það var í gæð. Það hef ekki spilað sko. Makkar. Heyrðu, Dustin Pilot. Dustin Pilot er niður. Það er gott á hann sko. Hann var frekar leiðilega við okkur. Heyrðu, erum við allir dánið maður? Þetta var big screen. Þú getur bara að spila. Það var geggjað að spila með okkur. Daniel ætlar að taka við núna. Þið getið ekki tekið næsta leik sko. Þið getið kannski tekið eitthvað annars eftir. New donation. Hvað er það donation? $10? Shit maður, er þetta á Twitch eða? Nei, þetta er YouTube. Herri, hvað er að henda henni big screen hérna? Og svo getum við henda í hérna... Steindi yfirlýsing. Þú bara spila sem vilt sko. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice Cold streaminu. Hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag
eða 50 daginn eftir ef ég skýta á mig, eða 15 daginn eftir það en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í ISGO-streaminu, hvernig að segja, næsta 5. dag? Já, bara. Næsta 5. dag, eða 15 daginn eftir ef ég skýta á mig, eða 15 daginn eftir það en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í ISGO-streaminu. Sorry, við varum að hleypa öllum að sko. Þú eru margir bara reddi að fara að hoppa inn. Erla var að invita mér. Já, bara leifa það bara. Dusty Pilot, Nei, hann var. Röst á hann, sko. Sindri Már, þú hefur verið á þér. Sorry Pilot King. Ég er að kikka þér. Sindri Már, Big Daddy. Hann er 10 ára. Ok, þetta er stærsta sjálfda heimi á æskuvinnu minn. Aron eitthvað. Býtu, er þetta ekki allt gæðir sem er búin að spila? Jú, bara lífa þetta partí, sko. Lífum þetta partí, sko. Herru, Aron Nökkvi, þú ert ekki búin að spila. Sýndu fólkinu. Hver er? Taka Erlu. Erlu BH. Það bara rekar lappir þegar það er báðið. Já. Feiti Fanturinn er ekki búinn að spila. Feiti Fanturinn? Guðni er ekki búinn að spila. Hype Ice. Söpp Erla. Þetta Erla sé ekki með mic en ég fíla það, jú. Söpp Lord. Kjartan, invite og Kjartan. Hann er náttúrulega búinn að spila með okkur bara frá upphæðu, sko. En það var svo stórt sjátt fyrir gæjan sem að, hérna erum við einn af Íslandsmeisturunum, Ógi á Tómas, hann er náttúrulega Íslandsmeisturinn Fortnite, þannig að það verið gaman að spila með honum. Er hann Íslandsmeisturinn? Hann var Íslandsmeisturinn. Er hann í lobbyinu eða? Efendrinus? Þekkir hann Efendrinus? Nei, en er hann í lobbyinu eða? Nei. Herðu, við erum með Daniel, sko. Sæli Daniel, nafni. Sé hann að beða Tómas um að kjóna. Ég er Daniel, sko. Sé hann að beða Tómas. Má ég invita vinnum minn sem að spila með? Máttu invita vinninum? Já, hend honum inn. Tómasi. Er það Tómas? Nei, ég var að spila með Bjarka. Bjarki? Er Tómas... Ok. Já. Hvað, er Tómas að spila núna? Ég veit það ekki, ég hef ekki hugmynd, sko. Ég veit ekkert hvað Tómas er. Hendu bara einhverjum. Já, ok, Medusa Sniper er kominn. Er það vinnuðinn? Þetta er Bjarki, ég vinn minn. Þetta er Bjarki. Þessi gæði virkar ekki. Það virkar ekki? Nei, Sup, Medusa. Þennan gæði ég eitthvað annars bara. Það er Medusa, Daniel og Erla. Ég ætla bara að minna á það. Þetta er í annað skipti sem ég spila hann leik. Þetta er nýtt mál. Já. Þetta er mjög... Þú veist, þið bara hjálpið mér, skiljið. Já. Gerum þetta bara saman. Búm, ég er að breyta skjánum. Ok. Útsýni. Ég geti verið að fara að setja eitthvað sem ég má ekki setja á. Búm. Hvað, að vera að stríma núna? Það er stream í gangi, sko. Það er feikt stream í gangi. Það er hella það. Hvað þarf ég að gera til að ég geri vekk? Ít á bildtakan, svo með hana. Já. Þú ert ekki búinn að kveika batterið, sko. PC. Þetta er bara mjög Okay, where are we dropping, boys? Förum bara í eitthvað safe, er þetta ekki annars getur við að spila leikina? Jú, einhverja markara, ég kann það ekki einu sinni, sko. Förum bara í snobby bara. Já, snobby hljómaður. Þið segir hvernig ég hoppa. Já, bara í endan. Ok. Á ég hoppa? Já, hoppa bara svona. Já, stekk út. Ég held að það sé annars skot með okkur. Annars skot. Já, ég held að það sé að fara lengst til hægri.
Þá ætla ég til vinstri. Ok, þá ég alveg döður, sko. Ekki deyja. Banna að deyja. Ég sjóta lendinginni alveg, sko. Ég er í ykkur bulli, ég er upp á ykkur húsi hérna. Ok, ég er mættur. Oh my god, bissa. Hvað ger ég? Oh my god, stendur á það. Já, ég sá það. Ok, guys. Ég kom með byssu. Hún er rauð. Og ég er með eitthvað svona... Er þetta fallívar, stakar? Veit ég? Ég er með eitthvað fallívar. Það er 2 pump hérna. Ég er með pump. Ég er með pump bara, sko. Taktika líka. Heyrum ekki úr það. Jú, eitthvað smá ekki. Hvað segir þið? Ég heyri ekkert í ykkur stöðu. Með 2 haglara, sko. Já, ég er með 2 haglara, ég er með 2 pump, guys. Það meina taktikal, sko. Ég meina taktikal og ég meina pump. Það er menn við hliðina mér að útskýra hvað ég er með. Hvað er þið gömul, krakkar? Ég er að fara 18. 13. Ég fíla... Ég er með mjög góð vibes fyrir þessu leik. Takk að ég á mér. Tactical shotgun. Hvað ertu? 2 eins. Jú, ég er með 2 eins, ég fíla... Fuck maður, hvernig kemst ég út? Ég ætla að bjarga Erli, sko. Hún er með náði, sko. Hvað sagði þið? Já, það verður að skjóta mig. Mér það, þú ert með hagla með þessu. Nýta haglarna þeirna. Ég ætla... Herðu! Fuck maður! Shit! Þú ert með hagla þessu. Já, ég er bara... Þeir eru að koma niður. Hann er bara með hagla. Ég er bara með hagla, sko. Komið þetta Hvernig okkur er fucking droppað Já, því? vá, já, laser. Þú ert ekki mennið við, þú ert með materials. Já, ég er ekki með material, guys. Ég get ekki byggt. Er það hátt fyrir þig? Nei, nei. Já. Það er mjög gott að höfða fyrir. Herðu, eru þið að skjóta það? Þetta eru enemies. Nei, Oh my god! Kála. Er þetta inn í hóla? Fuck maður! Guys, ég er dánaður í drasl. Það er ekki bildað? Ég er dánaður... Ég er ekki með met. Ég er dánaður í döðlur. Oh my Hvað er god! annan? Hvað er lík í bak, sko. Blessar Medusa. Þannig ég nokkaði 2. Hann er ekki næst. Oh my god! Svo vond. Er það að tala hátt? Já, það er bara fint, sko. Fyrir geði krakkar með liðin sem að bregðast ykkur. Shit maður. Sko, ég veit hvað ég er búinn að gera. Ok, takk fyrir leikin guys. Kolbjörn ætlar að taka við. Já, ég ætla að... Já, ég ætla að fara út þessum, sko, við erum óhei. Ég get ekki geta fyrir fram betur saman. Ég ætla að velja fólk fyrir... Nú er bara eitthvað taka screenshot. Ég ætla að velja fólk fyrir Kolbjörn. Það er aðeins ég kemur bara 1 mínúti. Það er að risa alltaf leiknum. Við stráðum erum í gerði. Það er að kíkja á okkur. Á ég að refresha lobbyina? Já, ítt á hana lít pari og... Herðu, hoppið eitthvað að stökku inn. Leif mér að taka leik, bro. Já, ég er að stilla fyrir þig, sko. Ég heyri maður fyrir mér hvað ég gett. Ok. Gummi Óli 12. Farðu í þrípunktana. Þetta er líka svo klálega mikið strik, sko. Hvað? Hvað er þetta? Þetta er svo mikið strik, sko. Já. Strik. Og farðu í private. Já. Ítt annað private og ítt á public. Það er greið með komið. Nú fyllist þetta. Apply. Herru, þetta er public guys. Við erum public. Hittur Guðni, hann er búinn að vera. Efentinus. Big Daddy Hill. Sorry guys, ég er því miður að kikka sko. Leif mér að öskra það svona kraka. Sorry, þetta var leiðast sem ég hef gert. Er Konsul búinn að spila? Síðast sem ég heyrði var akkur. Ocho, one kommunistri við. Það er alltaf sama. Nei, okkur 75 hana. Okkur er búinn sko. Stefán, hvað er Steindi? Steindi er hér. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í ISGO streaminu. Hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara grína Næsta fimmtudag. Ég er ekki bara að berja. Er hún geggjuð? Sko.
Þessi er ekki búinn að vera. Nei. Það fór maður. Förum í private. Eru þið búin að spila með eitthvað að þessu fólki eða? Nei. Viku. Feiti Fantrum með. Hver er með að spila með? King Tippa. King Tippa. Kjartan. Eru þeir allir online eða? Kjartan sko, hann er algjör. Krembaka. Nei, það er loft. Voru þið búin að spila Walkie of Daniel eða? Var Walkie of Daniel ekki síðan þetta mig? Eða beilaði hann? Ég var ekki að spila Daniel. Ég var ekki að spila Lobby ná, það var ekki spila hún á Bjarka og Einstakur. Herru, sorry, við erum lélegir í kommentarkjörnu. Ég er bara allar að degur aðlisperkni. Er þetta Sprite Zero Clan í Ján? Jeg vil du må adde mig. Gött. Hvað steindi? Þetta var að fucking peysan mín, segir hann inn á þráin. Ég elskaði þráin. Ég var að setja auglýsingu í sjónvarpi sem sendur oss subscribe to Ice Cold. Höskuldur Ragnar, þetta bara valdamesti maður Íslands. Hann bara setti auglýsingu í sjónvarpi núna. Það er leiðaljós í gangi eða eitthvað. Is best chilla aðeins. Nei, ég kem eftir 45 mín. Hvað er að gera? Hörru, Dicks and a half. Viltu spila hérna Ice Cold Pacer? Ice Cold. Er áskorun? Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite-viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Svona. Heyra allir í mér. 3 svar í viku. Hi, bye, sí. Nei, fucking speysa mínu. Hörru, Fríman er að trilla hérna. Beðelsa henni. Du. Batteri í byssuna? Nei. Ég var svona skjóta fólkina. Hérna, svona no joke. Vantar einhverjum 10-60 skjóðum? Það var rosa góð. Mér finnst svo dörrlu skeri hljóði í þessum leik, er það bara ég? Það er þú sko. En ég er samanlega. Þetta er það væðast í byssuleikur sem þú finnur. Nei, þú veist, hljóðin er alltaf svona gamalt, eitthvað gamalt kassettu þetta ekki að spila eitthvað, ok. Heyrðu, where we dropping? Af hverju er krúnrökum mig? Ég heyri ekki raskat í ykkur. Heyrðu, flott ég til í þetta. Eru þið samt með hérna... Við erum að fara að lenda ykkur massa vesenum maður. Við erum svo fucked sko. Heyrir einhver í mér að? Já, ég heyrðu. Herru, þið verða að leiðbeina mér í gegnum þetta. Pitskýr, ertu þú hana? Lætum við gera hvað þið mittist þess að sjá þig. Nei, heyrðu, það er svo margir óvinnir hérna. Very good job. Guri, ég geti bara dáið snemma leiks, sko. Nei, hún var á trú, svo veit. Ok. Kallar maður tekið maður. Ói maður, hver skítur í liggjandi mann. Einhvern almennileg komment? Bara má segja að þú lætur þess að 5 ára krakki. Ég skil ekki, það er einhverjir að rífast þarna. Ég veit ekki hvort ég að rífast um mig
Þú dóst strax. Já, það var allt vittlist, það var svo Vietnam þarna. Ég er ekki að grínast. Ég er að senda skilaboð á bróða minn. Já, hvað heitir hann þurr? Hann er Hugi og ég er Ég myndi að þú væri svona 12 ára, skilur við. Og bróðið þinn væri, þú veist, að hanga með, þú veist, króla og spærtur og klana og myndi senda þér vídeo. Já, það væri feitt, sko. Ég myndi alveg. Hæ, Hugi. Ég hlakka til að koma í kaffi, bráðan. Líka Stefáns. Og kakó, ef þú drekkur kakó, drekk kannski ekki kaffi. En bara, ég heilsa heim. Á einhverju Epic Games account, ég get ekki loggað með henni. Já, mikið. Ég vil að prófa eitt. Er það Dix and a Half fyrir að bara hakka þetta? Ég vil að prófa, hann er vikið að spila saman. Heitir hann Dix and a Half? Já, Dix and a Half. Ertu búinn að gefast upp? Nei, ég er svo til að spila. Þetta er næsta. Ef það bara að spila saman, ég komið. Ice Cold Attack Race. Prófa þetta. Það er legendary, sko. Virkar þetta? Já! Þú ert að spila Ice Cold Attack Race. Legend. Dix and a Half lifði þetta af sem ég finnst bara ótrúlegt. Djús kraftverk. Herri, gjör svo vel. Ég skal með til við erum einhverju flóna festival hérna. Við erum með Ice Cold Fortnite playlistan. Við erum að spila hérna Copyright. Aldrei heim fyrir eitthvað. Já, býttu, hvað er Copyright það? Er það útlenslög? Já, útlenslög. Já, meina. Önnur tilfinningar með jam, sko. Þetta sósa, klassík. Já, spila þetta drast. En þú verður svona að færa þetta drast ofar sem við sjáum kommentin. Hæ, hvað? Færa þetta hvítu drast ofar. Já, þetta hérna. Já, trú. Fylg það. Og svo ætlum við að spila með hérna Ice Cold drastlinu. Já, stótt fyrir Daniel. Ætlaði að spila með hvað? Við erum að spila saman. Í alvörunni? Í alvörunni. Herru, stingim í mildað. Alvörunni. Við erum náttúrulega drullu góðið saman. Erum við búin að segja það, sko? Er einhver hérna sem er að spila Blackout? Við erum ekki Fortnite, sko. Við erum að spila Blackout í Black Ops. Og þegar Ingi kemur, þá fáið þið árita Blackout frá honum. Það fyrir í stúdíóið. Já. Já. Það er bara að svo með þetta kottanum. Mér er ógeðslega mikið að kaupa hættubörsuna, mamma leyfir það ekki. Ok, þú getur sagt um mömmu þína að þú sitt að horfa á okkur. Er þetta mæk? Já, en þú þarft ekki að nota hann. Þú þarft ekki að nota hann, það heyrst. En ekki þið 14 krónu afslátt. En segðu mömmu þína að þú ert að horfa á okkur frí. Skilur, en þú eru komið heisinu okkar til stiðja. Stiðja málstæðir. Hvað er þið? Hvað heldur þú að internet borgir fyrir sig sjálft, eða? Battle Royale. Svarið er nei. Battle Royale. Hvað borgar sig sjálft? Internetið borgar sig ekki sjálft. Nei, það er rétt. Return to lobby. Getur við næsta leik, so sorry Aron. Sorry? Eru Chase hérna? Ár eftir ár. Hvað, ég farið í? Herru, farið í lobby. Ég fengi landabús. Og farið í... Jú, ég er að hugsa... Ice Cold, Siltus, þú kemur, Dix and a Half, takk fyrir leikinn. Hvað heitir þetta? Hvað heitir þetta? Ice Cold, Origo. Við vorum með á Witchy-messunni. Tilbúin að gera partí? Accept. Daniel er mættur. Og Skinny Onions. Segur sjátt þetta Siltus, hann er búinn að vera með okkur frá byrjunni. Sjátt þetta motherfucking Siltus. Atnertu. Erum við bara rétt í þetta? Heyrðu þú mér það? Bara hérna sko, ég er ekkert eitthvað. Hvaða sick tónlist er þetta? Siltus að flippa sig í gang. Stefán, má ég vera með næsta hring? Ég ætla að vera eitthvað fucking scary gæi sko. Finnst þér þessi scary? Þessi er scary. Viltu ekki vera marshmallow? Nei, hann er ekkert scary. Ég væri skítrættu við Daniels gæja sko, Ice Cold Origo gæjan. Þetta er svona... Þetta gæti alveg verið þú, Stefán. Já. Bara á einhverjum styrum og einhverjum svona asnalegum hlutvöllum. Þegar þú talar, þá hreyðist munnurinn. Ertu að segja satt? Ég er ekki hafa það. Ha? Nei. What the fuck? Tæknin er komin svo... Við erum búin að halda steady 50 viewers bara as we go, sko. Er það gott, eða? Það er gott. Ég ætla að gera swipe up snap, sko. Já. Heyrðu hvað, það var einhver að skora á þig að raka þér hárið, Stefán, og ég er ekki að grínast þér. Ég sá... Af því að kom eitthvað svona áskorun eitthvað. Skora mér hárið, raka mér hárið. Já, heyrðu, halló allir. Gerðu það. Ég skal raka mér hárið ef þú dónir þetta 50.000 kall í barnaspillar hingsins.
Ég er að fara að gera bara núna. Nei. Bara legginn á. Þú búinn að segja þetta. Finna bara, komi. Já, herra Miljón gera það. Herra Miljón, ég væri til í, ég þarf, oh shit, sko, núna. Og ég ætla að spila það fyrir eitthvað fucking hátt. Ég væri til í big screen, sko. Ég er að botna það í smá, sorry. Samt úr því ógeðslega flottir peysu, maður. Já, þetta er geggjutjur og ógeðslega þægileg. Og ég er ekki einhvern svona aðsniðinn. Herru, þú lítur á einn. Já. Stígðu upp til mín, það er stríði, fokk ég veit ég gott sér bá. Seppa. Tussur að vestan, já, þær eru sokkar. Fucking krama. Oh shit, þetta er yfirtaka bæja bæ. Lendið seint, lendið, þú veist, lendið bara snoppi eða eitthvað. Herru, fuck maður. Já, ég fíla þetta. Lazy Links. Það er Lazy Links, bro. Herru, nær þú að lækja hvernig síma en ég kann ekki að lækja. Herru, we're dropping, boys! Dropping! Woo! Sjáum Kolbeinn og hann hérna. Ég er svo gladur eins og loksins gestur því að við erum alltaf með svona gestir sem eru alveg fínir, skilur. Þeir eru geggjaði gestir, skilur. Eru við? Já. Geðveikt. Nefndu einn gest sem var bara fín. Segðu það. Nei, það er alltaf geggjaði. Heyrðu, hvað er allt fullt af fólki hérna? Hvað er að ykkur? Sprites og Clan, Fortnite livestream, ég búið Orgo, swipaði. Ég ætla bara að flýja. Daniel í Sprites og Clan. Ég er að fara á bílastæði, sko. Það er að segja fólki swipaði. Swipaði? Hvað er að ykkur? Nei, að svipið upp, brú. Guður, þú er að fara eitthvað annað en þetta bílastæði, sko. Það er bara full mannað. Ég er svona bílastæði. Guður. Ert þú að skjóta á mig? Nei, hvað heldur ég sé? Hæ? Það er bara, ég er bara endur. Ég mæla ekki með lazy, sko. Guys, ég er bara... Ég er að taka aðeins í eins. Guys, ég er illa down. Guður, ég er að koma, Ég er döð. Daniel Jó. Ég er að ná að skjóta í eitt gæðin, sko. Ég er að koma Þú revengear mig, þetta var rauð gæði, sko. Ertu dauður bara? Dauður. Sjá, ég er að taka þetta. Það. Ekki mér. Það er einhver dude að koma. Skinny Onions er að reviva. Þetta er sjálf mjög fatt. Er það að bjaka, hver er Skinny Onions? Það er ógeðslega gott. Ég gæti verið að lendi í alveg brawl hérna. Ég held ég gæti, ég ætla að fórna mér aðeins fyrir ykkur. Eru þið búin að drepa gæjan hérna? Hafið þið hort á streamu okkar? Eru þið búin að drepa gæja á síðustu 30 sekund? Eru þið í sján? Já, ég veist það, ég hef gert það, sko. Herru, ég þarf að hlaupa. Ó, guð! Nei! Bjargi mér! Fucking helvíti! Djöfusis! Svo miklu aumingjar! Í alvörinni! Það er fólk sem kemur og horfður og með eftir streaminu. Sorry hvað ég er að snappa, ég veit að lítið krakkar hérna. En djöfull er þetta... Shit maður. Við erum returning to lobby. Já. Sorry Siltus og Skinny Onions. Skinny Onions, hvað þetta er dauður. Ég silt Skinny Jones. Siltus er illa fottaði, sko. Herðu, flottur. 60, eru... Siltus stendur fyrir sínu. Já. Þetta er góða byggingar hérna. Ég þarf eitthvað svona gúmmístík til að tyggja, svona stresstyggja. Hvað er þetta maður? Eru kemur strákar? Eða stelpur að hán? Eftir þú komst í þetta... Hvað það leigi myndbæði? Já, það ekki? Já. Pálmar kynnti mér fyrir Fort, sko. Það er nefnilega... Ekki það ég kunni eitthvað á Fort. Nei. Herri, við verðum að kikka ykkur Siltus og Skinny Onions. Nei, ekki Siltur, ekki kikka Siltur. Ekki Siltur, ok. Hann er sérstaklega stall í líf okkar. Sorry ef við séum svona fucking leiðilegir. Siltus verður að vera því hann víst eitthvað asnalega lojal eða eitthvað. Hann er mod, sko. Hann er mod. Það hljóma bara mjög vel. Ertu að gráta? Ég er að gráta, það er mjög sorglega. Hver kemur inn? Spennandi að sjá. Er þetta opið það? Góðan varman. Nei, þetta er prætt. Þetta er prætt, hendum í. Já, ég þarf að henda ykkur um inn. Já. Eða gera þetta ekki prætt. Skrólaði neðar, sjáum hver er í bóði.
Begga 1960, þetta er eitthvað fættur 1968. Nei, þetta er eitthvað pappa sinni sem kanti, sko. Hörru. Nei, fór Siltus? Já. Við opnum það bara. Af hverju fór hann? Ég veit það ekki mér. Ég sagði eitthvað hrylling. Ég elska því að fan segir Óli Gunnar. Herru, Gunnar Vítmann. Segðu Siltus og frændans að koma. Bergþór. Peysan er ekki komin. Hvað er Siltus? Eiki 47, er ekki bara að henda einhverjum inn, eða? Það er 18 búin að senda vinabeini. Jésús, við þurfum að samþykja þessar vinabeinir, maður. Jésús. Samþykja alla vinabeini. Hvernig gerir það? Bara samþykja vinabeinir. Þetta bara? Og samþykja vinabeini. Við erum með 18 vinabeinir, jésús. Það var ekki svona Króli var, sko. Á ég ekki bara að opna þetta? Jú, þetta er svona sko fólk sem getur ekki djöðna að þeir ekki vinur okkar, skilur. Ég skilði. Tíu þurfum mikið vinabeini. Já, þarf það að vera vinur til að geta, Þetta er fárúlegt, sko. Var accept að gera friend request. Gaur, ég elska Óla Vest. Það er sjá. Já, vídeoð maður, við vorum að leggja í vídeoðinu. Já. Ert þú eitthvað með þeim í hérna Sér Bjössa? Nei. Opnaði fyrir. Opnaði partí. Hvernig fokkan hún fyrir? Er það hérna líka? Privacy hérna. Ég ætla að opna þetta, boys. Public. Join þetta bara. Apply. Join þetta, fams. Þeir eru flotti saman þarna, bræðinir. Já, sér þetta. Herðu, Nettur 2 til í það. Gabbi King. Það er til í I know. Geggja. Geggja, henda sér bara í gang. I know í gangi, heyrðu þú í því? Nei. Gott lag. Ég var enda að swipe upp á Snapchat. Ég ætla bara að tengja mig við tölvunum þína eða hægt. Já, heil ekki líkt. Þú ert náttúrulega ekki inn í the stream. Ég ekki inn í stream, sko. Ítt á big screen. Ítt á big screen, big screen og vinka hérna. Sup. Ok, nice. Ef að spila Hattabase auðlýsinguna, ef að spila Steinda auðlýsinguna, ef að spila... Ég ætla að henda bara í eitthvað. Top Donuts. Það er bara eitthvað sko donut. Til í þessu. Útsýni. Þetta er, við þurfum að eyða þessu útsýni. Nú kunni það stríma. Já, nú get ég bara að henda þessu gák. Nú kann það stríma, sko. Sælir, komin aftur. Herru, hvað tjóðist dramatík er þetta? Nú kann það stríma, sko. Herru, hvað heiti? Benz logoð þetta? Hæ? Ég beð heilsöldu, Kolbi, ég get ekki talað. Nei, ég finn ekki. Eða, þú veist, heyrir ekki í þeim? Nei, heyrir ekki nefnum, sko. Hvað heita liðsmenn okkar? Hvað heiti þið? Ég heiti Jónatan. Jónatan, er þú Nettur 2? Jónatan. Já. Blessa Jónatan, gaman að segja það. Hvað er gamall? Já, takk. Ég er 12. Þú ert 12, maður. Þú er mikill Ice Cold fan. Já. Nice. Herðu, hvar vil ég droppa? Hvort er það meira Ice Cold fan eða Sprite Zero fan? Hvort ertu meira Ice Cold eða Sprite Zero Clan fan, Jónatan? Já, förum við út í hot, maður. Sprite Zero Clan. Sprite Zero Clan. Hann er bara að reyna að fá þessu. Herru, hérna vinstra með okkur. Og hvað ætlaði að droppa þér? Sponsor? Ég hoppaði bara. Ég eldi bara Kolbín. Já, glæsilegt hérna. Ég eldi ykkur líka. Herru, það er Jónatan og Gabbi. Ég fíla þetta teimi gett mikið. Jónatan og Gabbi. Já, þeir eru sjúklega næs, sko. Og ég held að þetta er svona gæjar sem þetta ekki ráðast á með þeim í þetta orð, þú veist. Kurteisi strákar. Það er hvað? Ég veit ekki. Ég sé enga óvinni, sko. Ég held að við séum einir hérna. Herri, sko, ég er ekki búinn að spila hana leik ógeðslega lengi. Það er bara... En ég skal segja ykkur eitt. Ég er OG. Ég er búinn að spila alveg 1,5 ára eða eitthvað. Já, ok, þú ert one of the best. One of the greats. Já. Herri, ég var á reipballi. Já. Og ég fór á það. Býttu, var þetta í Kópavoginum? Já, í, hvað skóla var það? Ég held að það var í hérna... Já, var þetta ekki bara fyrir stuttu? Jú, fyrir mér stuttu, sko. Ó, geðveikt. Var ekki gaman, eða?
Jú, þetta var merkja, sko. Já, við munum ekki eftir vel eftir þessu, það var bara svona trillt stemming, sko. Og bara svona allt í einu bara eitthvað fullt af einhverju liði. Fullt af fólki þarna. Super cool. Já, ég elska bölsum. Já, rúkislega gaman. Herru, ég hérna er ekki með byssu. Þannig að þið verðið bara að verja mig. Ég er með eitthvað settað byssu í henni. Mátt alveg fá þetta, sko, hérna. Það er að droppa kallinn? Takk maður. Já, hunting rifle maður. Ef þú kemur alveg næst niður þá er byssur að búta hennan þar. Ok, nice, takk. Herru, þetta var ég. hvað er að gera sinna? Hvernig skiptjum bótt? Skrollar, bro. Þetta er Stefán. Hvað segirðu? Hanna niðri. Herru, það er flugvél. Já. Tökum hana. Eru þið alveg búin að missa það? Já, næs maður, skampissa. Dips að kera. Já, ég skal vera passenger. Já, ég líka. Herru, kvikk spurning. Ekki þið bróður minn? Hver er bróðinn? Hann er Aron Ingi. Aron Ingi? Hann er DJ-inn á Ísafirði. Hei, já, hérna snóðaður. Já. Já, ég þekka hann, ógeðslega næs. Dýrkan. Er Daniel líka að spila, eða? Já, hann er hérna... Daniel, hvað er þú? Ég veit það ekki maður, ég er að koma. Veistu það ekki? Flugu bara það. Gæs, ekki bíma mig! Það er rétt Daniel. Ég er strákur, ég er 10 ára. Herru, við þurfum að sækja Daniel. Já. Ég lendi þessu bara fæn, sko. Geggju landing. Svo þetta landing. Ég er mættur. Herru, nettur, kótu. Ég tek snæðsættir, ég er að harka. Herru, ég með einhverja stink bombs og eitthvað drasl. Langar að spila eitthvað fyrir þessu. Ég ætla bara að skjóta á einhvern leið og ég sé hann. Já, það er vinnur. Langar að spila þessari peysu og skila yngan í næstur og... Hvað segir þau? Langar að spila þessari peysu og skila yngan í næstur og kemur. Já, feitt. Herru, ég er aðeins að hugsa að lenda inn að fá þeirri byssu og það er ég manlega... Já, ég væri til í eitthvað gutt lút, sko. Ég myndi gera þér peysu líka þannig, en við erum bara meina hérna. Það er líka Það eru eigendaskipti og eitthvað. Það er, ég prest píktilina. Herru, nei, ég vil infantry rifle frekar. Nei, hvað er ég að gera? Ok, er ég að fara að nota þetta einhvern tíma? Hvað í fokkanum gerir þetta? Má ég taka höndinu þessu? Já, takk hann. Ertu ekki með byssu, eða? Jú. Nei, byssa fyrir þig. Hei. Það er mjög að byssu það. Er ég bara farin, ég veit ekki hvað ég er, sko. Gabbi. Gabbi King, gæti? Gabbi gone. Já, ég get... Herru, wow! Herru, ætlaði að drepa mig með það? Right tail. Við skildum... Nei, Daniel er með okkur. Það er Gabbi. Við erum að sækja Gabba. Herru, tökum þess að chest sína. Tökum þetta. Eða hvað? Nei, fljúiði bara. Förum að kálum einhverjum maður, ég vil sjá eitthvað blóð. Non-gore, heyrðu, random skót út í bláinn. Ég ætla að reyna að no-skópa. Sérðu það? Herru, hver skauð? Nei, ég er bara að bomba eitthvað einhvert. Ég reyna að taka eitthvað svona legendary no-skóp. Er þessi að driverinn? Hann er ekki að glitchast út fyrir mig, sko. Nettur 2? Hann er hérna á mér, sko. Hann er ekki að glitchast út fyrir mig, sko. Gabbi, þú ert eitthvað að lagga, sko. Þú varst eitthvað að lagga á hann, sko. Hann er eitthvað með hendurinn og upp og það. Nei, ekki á mér, sko. Já, það er bara glitch. Ég held að þú var einhverju vesinn með neti, Gabbi. Nei. Oh my god, ég hoppa út! Boppaði fallíf. Hvað er þetta? Þarna, við erum að koma að sækja. Er gæðið það? Sælir. Það er engi gæð. Herri, við erum bara að fara að fljúa Þetta er bara ógeðslega gott plan. Ef við vinnum þá... Crazy að vinna. Þá gerist hvað, svo þið? Já, sæl. Það er ekki bara að finna það.
Mér myndi samt finna svo falleg þegar þú spilir þetta meira þegar hæstur þeir lenda. Já, klálega. Ég skal láta okkur taka þetta upp. Þú ert heimildamindi mig. Klöptum spenn. Já, ég alveg búinn að missa. Heyrðu, ég bróðir Gabby King 2005 og nú ætlum ég að segja kjúklingur, segir Anna Magnúsdóttir bæði við. Heyrðu, hvað í gangi Oh my god, það litli bróðir minn á YouTube. Hann hliðinn á mér. Ertu 05 módel Gabby King? Ingi áli skilaði þetta bara. Meikar það sens? Akkur límur þú svo sért 19 ára? Ég með assault rifle og ég get núna bara farið. Já, ég byrja á mútir og Þarna þekki ég þið. Já, hljómaður svolítið fullorðinn. Já, nýjustu fyrir þetta Gabby King á bullum húti. Ég er stoltið skrítið sko, ég er yngstur í bekknum og ég er stæðstur í bekknum og ég er mjög djúpstar í bekknum. Það bara hlað. Heyrðu! Er það fólk hérna? Nei, Holy shit, maður brá! Ég er bara skriðin í hundakvam. Þetta er einu sinni. Ég er inn í hús eða eitthvað óbjarga gamla. Heyrðu, ég á tveimur góður. Nei, fokk. Hvað er að segja á því eða? Hvað í gangi? Ég að panika. Heyrðu, það alltaf að vera vitlaust. Næstu maður. Kálið honum. Hann með lítið líf. Hversu leiðilt. Heyrðu, ég dýrka þetta teimi samt. Hefur að tökum svindlum, tökum einn annan leik með þessum. Strákar, til í annan. Allir áttur í lobbyið. Já. Já. Við erum að svindla. Áður en Stefán kemur aftur. Sorry allir. Sá bara, hún var geggjað teimi. Bíðið bara, þetta er allt til lagi. Robin, vil ég spila? Já, ég var kannski að tala mjög hátt bara, ég sagði þetta. Ekki segja. Heyrðu, hendum okkur bara í gang. Heyrðu, bestu vinur hans, Ice Cold, is best, hann að segja. Fríman virkum maður. Ég kalla Gabba Gabriel stundum. Nice. Ég líka ekki þetta sensitivity ég að nota sko. Sensitivity? Sensitivity sem að nota. Mikilvægt að hafa rétt sko. Ég er Mikki. TBT sko. Herru, við tökum hægri krukku eftir. Ok, nice. Herru, dans. Sjá dansum minn. Sjá dans. Allir maður. Take the fucking L, aumingjarnir ykkar. Ég er ekki að tala um ykkur, ég tala um alla sem að keppa á móti. Ég verður svolítið aggressífur svona. Hvar er Stefán? Hann er ekki hérna núna, pray for Stefán. Hann er frammi bara. Hann fekk ógeð á okkur. Herru, ég held að við myndum alveg survive þetta, við höfum bara sjokkar sko. Já, ég var með einhverja pistlu og einhverja drasl-riffil sko. Þeir voru ekkert góðir sko. Ég kunni gera það ekkert. Ég kann ekkert að byggja sko. Herru. Já, ok. Ég var að taka... Já, ok. Nei, leta það veipa. Ég veit ekki alveg hvað trólum. Wailing Woods eða? Wailing Woods? Nei. Nei, lendum ekki svo engin lendi. Junk? Það lendi. Já, lendum bara junk eða handið. Já, lendum bara junk. Þetta er junk. Nice. Let's drop, boys! Akkur get ekki hoppað! Stefán! Space. Nei! Já, það er bara ekkert úr jump. Íttu með músinni eða eitthvað. Það er alltaf í haki einna. Íttu að live. Má sjá. Þetta komið, Blessafur. Sælir. Anna Magnúsdóttir, takk fyrir að sögla. Við erum sko með donation sem verður gott að kíkja. Hvað? Það er ekki... Space byrja ónýtt. Jæja, þú veist. Já, shit. Herri, var Michael David eitthvað með eitthvað dónaskap eða? Deploy snow. Herri, ég bara ekki að lenda hérna. Hvað er deploy? Já, hún meinar. Ég þarf að klósta sko. Ég kem bara með. Ekki closeti heldur bara. Þetta var svo vel tímasett. Ég er ekki búinn að droppa sko. Ég er búinn að droppa.
Nei, Er ekki plebba lenda? Nei, er þú Kolbjörn? Eitthvað plebba að lenda? Hvað kallaður mig? Þarna. Gæði með þér að... Stráka, ég er bara eitthvað stöður í fyrir skó. Æ, ég kalla það plebb. Ég veit ekki með Ég er líka með meme face og það er langt að dóngslega það heitir thick plebb og eitthvað. Það er enginn hjá mig. Þetta er gegn þessu. Erðu, hvað er ég með? Ég er aðeins frá... Auj! Hvað er með? Kolbjörn, viltu ER eða? Hvar ertu? Hver segir nafnið? Já, takk. Nei, heyrðu, ég er með Assault Rifle. Deilaði sér þinn á nýtt Ísland Ok. Varst þú? Já. Þannig að það eru 6 komnir þaðan. Lol. Þannig að velkomnir þeir sem voru að koma frá nýtt Ísland hip-hop þeir eru að hóða Sprites og Clan spila Fortnite. Hey, hip-hoppers. Ég er með 6 minis. Já, kallinn gæti þurft smá svoleið, sko. Maður að slörpa þess að þessi geng. Þú getur sögðu stólinn í Pumperubíu. Ég kom með tactical shotgun, guys. Ég er samt langt frá ykkur, sko. Herðu, ef ég hoppa, kemur þá falliðið mín? Ef þú ert með glæð... Nei. Bara veit það ekki. Ég er með að spila en leikling. What the fuck, er það nýtt eða? Já. Það er scary. Já, en þú getur, þú veist... Já, Það er já. Þá droppaði niður eittur sér. Sko, ég var eiginlega hættur í Fortnite. Ég sagði ekki nú að þú er þetta Svo æskóla streama. Láta Gabba King... Já, ég ætla bara að láta Gabba King græða þetta fyrir mig. Já, þið sem eru að horfa, hvað er uppáhaldslega eitthvað með Sprites og Clan? Já, það væri gaman að vita, sko. Það væri mjög gaman að vita. Herru, Gabbi King að danspartí. Þetta er rán. Þetta er rán? Já. Já, það er trú, sko. Það er alveg gott lag, sko. Ég er bara hana bodyguardar hans, hana Kolbjörn. Já, endilega. Ég er með bodyguard. Mér er það verið tryggt. Herru, við erum að hlusta á Ísbíli Remix! Það er okkar maður að joina eftir 15 mínútur. Ice Cold Spell, hann er svo mikið dedication. Hóla í höggi og good vibes only, segir Gunnlaugur Friðjónsson. Býtu hver það? Ég veit ekki að missu! Frændið minn, sjátt á þetta frændið minn. Strákar, ég var að koma til ykkar fyrst núna. Ég veit. Það er bara fínt. Ég er með græn ER handa þér. Ertu með gráan eða eitthvað? Hvernig ER ertu með? Fáðu sjátt á þetta frændið minn, Gulla. Já, Gulli! What's up in the club? Sæli Gabbi King. Hérna... Bara, hvað segir kallinn? Hvernig skildir? Það er náskildir eða? Pappi minn og pappi hans eru bræður. Já, ok. Það var bara hannig. Ég er að slörpa mig í gang, þetta er allt í góðu. Þið veitir hver Erpur er? Erpur er Eyvindar. Já, hann er frændið þinn. Hanna... Rottweiler. Já, við hvað það er. Legendin ekki. Já, það er frændið minn. Nei, frændið Erps. Hann hefur í gríni, held ég, hvað sagði hann? Það væri með bullandi AIDS. Það var að hlusta á eitthvað. Þetta var svo fyndið. Það var eitthvað verslunum að helgina að grilla í liðnum. Eða þá er hann með heimild fyrir að við séum með AIDS. Það er annarkvort. Við getum ekki tapa, ég er með sjúklu. Fjórhjól. Ég er með nóga að sótum, sko. Þetta er allt í góðu. Ég er með geggan út, sko. Ok, ég er að horfa á streaminu líka, svo... Nice. Króli var að feila. Nei. Það er mest að króla múi heimi. Það er nákvæmlega það. Það er með fullt af bíl og fólki, þú var að spila fullt af bíl og bæ. Hvað er alltaf fullu bíl, eitthvað? Það er bara að finna fólk út og bara hefur ekki að skutla. Það er bara, nei, það er bara bíl, sko. Og þú komið, maður. Borgar eftir skjóta hart. Nei, ég elskar að hitta, þetta er bara svo tími. Það var ógeðslega að fyndi. Það var alltaf að skutla. Það er gott til henni, það stundum mótið life. Já, þetta er bara the lifestyle. Manna að hlusta á það lag. Það eru fyrir minni Pokémon flugvél. Eða ER-flugvél. Þetta er líka mannfarsvilla, sko. Já, ég er ekki flugvél. Bóndinn heimir. Mannfarsvilluna, hvað vinnur hann þá? Hann fær milljón. Já, hann fær milljón. Er það ekki hérna, ég myndi drekka hann skuld þegar þú komur? Get ég það bara? Já, drekka bara skuld þegar þú komur. Sweet. Tjögg. Woohoo! Já, drekka skuld. Við þurfum að fara með hringin. Smertum á músnum, það er týndur. Já, Við erum legendur í skap. Dóstu? Nei, við erum legendur í skap.
Kolbeinn, hvað er hérna? Jó, bro. Ég sko driverinn og bodyguardinn. Ég er með driver og bodyguard. Þú verður að hlaupa, Stormur er að drepa þig. Á ég? Á fuck! Ó, broski, sækjum Daniel, það er rescue mission, Gabby King. Jú, rescue mission. Nei, það kemst ekki á. Segðu ykkur. Það eru Ice Cold is best 2, það eru til 2 akkáta. Hvað eru þið með mörg wins? Við erum búin að vinna 8 leiki núna. Síðan svona 1,5 tímanum. No fucking way. Wow, sástu þetta land? Og við erum að hlusta upp til nópa. Ég og Nettur, hvað heitir Nettur? Nettur er ekki Jónatan? Kolbeinn, ég var að fatta, það er bara hægt að fara 2 á... Já, ég mitt. Brunum bara burt maður. Daniel komin í sjónu. Bara gott að halda sér saman. Við erum allir saman sko. Þetta er voðalega kósí. Gabby King er bara að skutla. Gabby King er gitti. Geti ekki dansað í náttúrulega á. Herri, sjáu þetta? Hver er að giska? Það er gæjar alveg hérna. Herri, gæjar? Það er gæjar hérna, ég held að það er með knúsík. Ég er að reyna að flanka okkur. Ég gekk ekki kallt á þetta. Sælir, Alex 080. Hvar eru gæjar? Upp á... Hvar? Upp á hæðinni? Það stendur hún alveg týr, ég held að það er með snækjöldur. Með passíkur. Getur þú gefið mér 8 eða tölu? Hvað er það? Á milli South East og South. Það er hana og þetta fjöld. Var að fara það. Ég er í skot. Það er gæjar. Það er gæjar. Ég er að bomba bara á henni einhvern fokkar sko. Taktu stinkt í stað fyrir bæn. Já. Kolbeinn, við erum fjórmenningar. Ha? Er einhverja Íslendingabók okkur? Ég var að gera það, frændinu. Við erum fjórmenningar. Fokk hvað ég elska það. Herru, ég náðu það skot, ég er á fokkan með upp maður. Býtu, hann er ekki dauður en ég er að fara að kála honum, einhverja rössja fíblið. Nei, ég meina, misti Kolbeinn, skilaði hvað pappa en það er annað tækið sem heitir. Það er fjölskylda. Herri, þessi gæði er algjör pleppi, hann getur ekki neitt þér. Já, kálum hann er ekki svona vini. Hann er ekki að spila einn. Það er annað gæði. Það er annað gæði, alveg. Herru, nú getur maður ekkert ekki gamla haxi að byggja sig upp og bomba svo bara. Herri, ég þarf að laga gesturinn minna sko, hún er lóð. Það er gæði hann á 100 helg. Hvar er gæði? Býta aðeins, ég er 100. Hún er eitthvað uppi eða eitthvað. Herru, við erum í... Herri, ég er með ull það sem sko. Ó, þetta var gæði. Herru það? Einhver var að kála. Þetta var gæði með pistur, 100 metra. Það var Jónatan. Daniel, hvað er það? Jó, hver er að kalla mig? Gabbi? Oh shit! I'm coming, boys! Stráður, ég veit ekki að fá til að taka live. Já, endilega. Bara eftir það leik. Herru, hvað? Akkur er það að reyna að sprengja mig, Gabi? Ég er með skópa. Þetta er... Nei, þetta er aldrei kósi, sjö. Daniel, standi hér. Já. Oh my god, ha? Ó, Spicy, eru búin að drepa báða gæðina? Djöfull, hleyp ég. Já, ég draf Kom hérna niður. You better lose I'm passing me. Það er fluglega fyrir mér. Herru, fucking ringurinn er að koma. Náðu ég ykkur. Hey Kolbeinn, kom þérna, Kolbeinn, kom þérna. Ég ætla að gefa þér smá boost. Standa alveg hér. Já. Við vorum að hlaupa í við þessa átt samt. Það er sjátt með hérna. Það var, ég er með flugvél, ég var að koma að segja. Herru, hann er komið með flugvél. Nei. Það voru gera þessu menn. Nei, ég nenni ekki að taka shoppinga sko. Ég er bara að hlaupa. Reyna að fara hingið. Ó, fóða kallin í vöðsynni. Gabby King, Gabby. Þú lifir þetta af sko. Herru, flugvél? Nettur 2. Nettur að koma með fucking stæl. Ok boys, go, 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 go. Nettur, áfram með þig.
Vist ekki einu líf, sko. Nei, við að segja. Ég er að skjóta. Hvar? Já, flott svo Daniel. Hvar eru þeir? Ég veit það. Ég sé þetta hérna. Já, ég er að heita. Nei, þeir eru ekki meistari, þeir eru ekki hójan. Jesus Christ. Ég rökkaði að vilja deila. Jesus Christ. Nei, ég vil bara. Við getum bara kampfixa og reyna að vinna leikinn. Já. Við erum alltaf góður oh shit, það er alltaf skjátt ef flugvélinni er nóg-held, við erum að hoppa út úr það ef hún sprengja Já, við erum stressbúrað svo mikið, sko. Hver er að skjóta á okkur? Ef að fara í kofa þarna, þurfum við kofa? Já. Droppa úr henni. Droppa úr henni. Ég er með Paris, hvað er öll þetta? Nei, kom ekki plantaður. Kom inn í húsið. Núna. Ég fíla Allir koma hinga. Ég er að koma? Þetta fáið. Hvað er að gera? Það er ekki fyrir að koma hérna og segjum bara sögu eða eitthvað. Það er 5 minni sína. Þetta lært til það. Nei. Hvað erum við að fara í andaglas? Hvað er í gangi hérna? Hvað er í gangi hérna? Er það að gefa það lúk, maður? Já, akkur er það að gefa mér fullt af sétti? Við eigum heim í Kópavogi. Nei, ég meina Gamer Amma 69. Daniel er minjar. Daniel er með eitthvað drast, maður. Nei, þú vilt shotgun. Snakti minni hérna. Þú vilt shotgun. Fáðu shotgun. Já, ég þyrfti líka shottar og Ég ætla að... Hver er að droppa? Hörru, það er gæi hérna. Hörru, ég náði nokkru skotum á fýblið. Drafst hann. Kalli mig assist. Ingi Bára að mæta. Nei. Ég verð bara stressaður. Herri, á meðan ég ætla að taka smá bar. Selir! Hvernig er frumuna að Það er gæið! Daniel. Hvar? Daniel er in the midst of a fight. Deyðu! Hörru, kallið það sko, shit maður, ég hef aldrei bara... Ég er svo stressað. Ég er lúm. Ég var sleppin. Það er skjöld. Herri. Ég er bara full health sko. Já, slepp hana. Ég þyrfti bara skot sko. Og drekka. Drakk minni. Og taktu litla gæn. Ég tek litla gæn farinn. Litli gæn. Þurfum oft inn í húsi. Já, ég held það líka. Já. Hvað segirðu, Aaron? Hvað segirðu? Ég er ekki góður sko. Er það ekki? Já. Þú búinn að vera að fylgjast með það, ég er búinn að vera að hakka mann á annan sko. Ég var að taka fyrsta killið mitt í dag, takk eftir því. Herri, við getum bara unnið þetta. Kolbeitt. Já. Ég er svo fucking spennt. Æskóld og Origo og Stefán Alli, Stefán Alli. Og hvað, Control? Já, gólfið er með 3. Já. Hvað, þegar ég bara að býða? Baðina. Akkur... Já, við gabbirum í baðið sko. Er þið í baði? Já, við erum í baði. Allir í baði á degi minna saman. Er ekki með sprengju til að eyða okkur bara. Það er í nýja vinnuspjaldinni. Herri, ég fastur sko. Gjörðu vel. Þetta er nýja. Herri, ég þarf smá bræði. Ég þarf að færa fyrir það. Gauður, við þurfum að hlaupa. Það er ekki tími í þetta rugl. Ég er komin út. Steppi, einhver Bravsters. Nei. Það er að vera að byggja hann hinum einn eins og brjálæðingar. Fólk hana, ok, ekki skjóta. Ekki. Ekki skjóta. Eru röglega búin að sjá okkur? Sættu þér hérna glætir í til blóð. Þeir eru ekki að skjóta. Glætir í til blóð. Þeir eru ekki að sjá okkur. Þeir eru ekki að skjóta annað fólk. Það er annað gauð að skjóta þarna hægra meginn. Hvað gerir þið? Glætir í til blóð, getur verið ekki starna. Já, komin. Það er bara flóið niður, skilja. Ég vil losa mig við þessa bara. Daniel, ekki skjóta það. Ok, sorry. Þeir munir kannski rusha og taktu glætir í til blóð, það er flóið bara í það. Það er ekki að skjóta. Bara hoppa bara niður og líður. Bara hoppaði fram af klættina. Ég þór ekki að fara frá Gabba King sko. Gabbi er bara, hann er leitt. Gabbi, ég er með glætir deploy maður. Ég get pluggað þessu. Þú ert bara, við ættum að reyna að deyja Gabbi. Hætti að hlaupa í áttina hringnum. Þetta er planið, við flengum hérna, þeir halda að við erum haldna. Gamla góða. Já, hann sam. Þeir eru að fljúa í. Ok, þeir eru að rusha gæðina. Þeir eru að rusha gæðina, við erum í chansinn. Fólk hérna. Ok, siflaði niður. Hvernig siflaði? Shit, hvað ég var tæpur maður. Hvað gerir þið? Ég veit ekki að þið sjá okkur ekki. Það er rushum á. Hvað? Á ég að skjóta? Nei, þeir eru í battle, Þeir eru í battle. Nei, ekki skjóta, hver skaut?
Varst það þú Danni? Nei, ég var ekki. Nei, Fuck it. Annars finnst þú bara. Hörðu, mann, það er fiskur! Ítt á hérna 4, Shotgunni, close range. Það er rétt hjá þér. Þeir eru einhverstað langt í burtu hérna, ég er að segja ykkur það. Ég var sem betur sko. Pota. Það er að hýla mig sko. Já, ég er að deyja á stressi hérna sko. Það er gæra að fljúa til okkar sko. Það er að metta mig sko. Gæjar að fljúga til Oh my okkar. god. Þú ert í sónu, góður sko. Ef þið tekit döðar, þá er ég bara hérna kom með og bak sko. Já. Á ég að skjóta gæðan í Svo kastan? mikilvægt kom með og bak sko. Þú ert velkomin sko. Nei. Heyrðu. Ég ætla að hýla. Takktu hérna, Oh my god. Kolbeinn, og drita hana. Heyrðu, það var að skjóta gamla maður! Nei! Óh! Æ, Ég er gappur döð sko. Heyrðu, fíbl! Nettur. Kom on, nettur. Og Kolbeinn, hvað? Fokk já, nettur. Nettur! Það er dur! Maður fór nettur með tjá. Heyrðu! Tveir, hérna. Spraya. Kú. Hitt og kú. Kú? Nei, ykkur, ég er heyrðu. R. R? Já. Ykkur, ég er svo... Nettur er eitthvað að haxa hérna. Já. Oh my god. Gamli. Er ég farin? Gamli. Come on, nettur. Það er að lagga hjá honum. Ekki gera mér þetta. Nettur. Það eru 6 á móti nettur. Þetta minnir á nýju hérna... Hvað heita myndirnar? Með Paul Walker og Vin Diesel. Hann tegir að laggi með því. Hann er að lagga hreinilega. Nei. Hvað er að gera? Ó, það er alltaf að vera vittu til... Nei. Fjórða sæti. Það er ég ætla að klappa fyrir þessu. Við erum alltaf... Big screen. Wow. Við kynnum nýjasta gestin til leiks. Aron Max. Þú tekur leik. Go get that bread. Nú getum við farið að skota chat. Ég er ekki búinn að chatta. Hey chat, vil ég sjá hvernig leikurinn endar sem þú horfa á? Do you want to see it? Ég vil geta þér spennandi sko. 6 setir. Eitt að út úr sónu. Þetta er nefnilega út af gamla horfónuleik. Hérna... Er meira damage núna úr sónu? Þegar það komið lengra á leikin. Fyrst er það bara one ticker skilur. Já. Ticker og one ticker. Næst er það 3 ticker, svo 3 ticker. 2 ticker skilur. Þannig að... Já, ok. Fyrir hverja segum þetta sónu er þetta... En vá maður, ég var bara... Mér var bara heitt og ég var að nája þetta. Max, hvernig fyrir það heitt? Hvernig fyrir það koma út? Það er ekki út. Það er powerinn. Hvað er þetta? Þetta er brushy. Ég hæði á Max. Góðan daginn. Þetta eru nett nafnspil, by the way. Já, takk. Hvernig snýður það? Hvernig byrjaði að kynka? Hörru, takk fyrir leikinn. Nei, Flóni kynnaði á Ísak. Vá, hvað er mikið all? Vá, hvað ég er þannig fyrir Þannig að þú og Jóni spurði mig bara... Ég er bara fuck it, þetta fer bara svona. Þessi hins er 12 tímur. Við erum... Tangled eða svona. Það er mér að kenna það. Þetta er Bauer. Ég þurfa að veða. Hurðin að skellast. Nei, þetta er Sindri, já. Budum. Hvað er Sindri? Þeir eru með klósetti. Já, gjör svo. Góðan daginn, hver er að tala um minna? Nettur eða Gabbi? Er ég inni það? Ég er að tala núna. Guður, blessaði Nettur. Nettur. Þú spila með Max. Hei, Aron. Já. Þú ert í Lindaskóla, eða ekki? Já maður. Já. Þú ert að labba út með Alexi. Það verður að kommenta hérna á. Veitu hvað við? Þú ert að labba út með Alexi. Já. Og vannst eftir krakkanum með sundgleraugun. Það er þú. Já, það er ég. Blessa, ég þekki þig. Erum við að spila með þessum eða erum við að rótita? Rótita.
Rotate, við vorum með. Ok, við ætlum að rotata. Er þetta í Lindaskóla, segir þið? Já. Ég var svo mikið í Lindaskóla daginn og taka upp eitthvað myndband fyrir. Já, ég veit það. Bekkjarsystkini mín voru með að taka þetta upp. Legend lið, sko. Ég man eftir einu nafni, það var Natalia. Er það einu nafni sem þú manst? Já, ég held það. Ég þarf að kikka. Hvernig kikkar maður núna? Takk fyrir leginn. Við þurfum að rotata. Ert þú kannski partylítar? Þú er partylítar? Ég er partylítar. Það er svoleiðis. Escape virkar ekki, eða kannski á hann ekki virka. Já, hann virkar. Right-klikka ég að... Nei, sérðu, ég ít á hann. Þú getur gert mjög partí eða svona. Ég ætla bara að lífa partí og invita þér aftur. Við bara gerum þetta þannig. Hvað sagður að heita þig? Það er stundum fyrir mig eftir fyrir okkur tvö. Gunnar frá Djóna. Gunnar. Herru, það er strax komið shit inn einu, sko. Nei, Stefán, takk til þér. Gillir, please, gert það. Ég er svo handicapped hérna, sko. Ný subscriber. Sjátt á nýja subscriberin. Þú verður að invita mér, sko. Já. Ég er ennþá með Gabba King í lobby. Ok, maður sjá. Dansa á fullu. Leave party private. Herru, ice cold drastlið, þú ítur að accept, ertu búinn? Æri. Gerðu þetta ekki bræðis. Ok, Skarpi, heppinn hann. Skarpi gans. Herru, maður sjá, Gunnar, invite. Ég er að livestreama. Og ice cold. Ég elskar ice cold! Ice cold er uppáldum mitt! Viggo. Veitur accepted. Ég mætti. Hann ertu. Ok, það er... Oh my god! Ice cold! Shit! Ég átti að spila Hvað sagði hann? Hvað er hann að segja? Hann er aldrei spilað ice cold. Segðu að hann sé bara líka að spila með Sprite Zero Clan og Aron Max. Þú ert hér að spila með Sprite Zero Clan og Aron Max. Að spila með ice cold, maður dreymir. Þú dreymir það? Ég líka. Já. Ég dreymir stundum það. Við nokkar að hitta á. Já, það er... Má ég fá? Ég líka, eiginlega. Herru. Þeir eru svo sexy, sko. En þú ert að spila hann, það meikir ekki sens. Steffi, þú ert sexy. Sjá hérna, slæsa. Ég ætla bara að redja. Stefán átti að Skarpi. gefa rauðargarinn Sprite Zero Clan slæsa. Slæsa. Slæsa Holmes. Hann er Daniel. Oh my god. Lindar skóli. Herru, Aron, hvaða auðlýsingu viltu setja? Hvað sagðirðu? Hvaða auðlýsingu viltu setja? Setja Pace-auðlýsinguna, viltu setja Ultimates-auðlýsinguna eða viltu setja Rick-auðlýsinguna? Pace-auðlýsinguna. Pace? Hérna. Wow. Ey. Wow. Hver er þetta? Hann er góður tómur. Fuck já. Ég er bara... Þetta var góður heldur á. Já, þeir lendi í 4. sæti. Já, krullinnar. Þeir bræður mættir. Herru, núna er komið að því að finna sendisk. Skarpi? Nei, Skarpi? Engi Skarpi hérna? Við erum Skarpa, það skilja hvað er frá Bjart. Ertu að fuck í mig hvað er mikið lag. Ég verð að viðurkenna að það eru góðir 2 mánuðir síðan ég spilaði leik senast. Hann er að setja þannig að það er... Já, stór skjá. P-set er ekki svona stór. Já, það er góða punktur. Þakka þér fyrir. Live screen. Daniel er með. Daniel er með það. Ég er bara... Aron Max mætti í Sprite Zero Clan behind the scenes video. Fuck, það var að kötta mig út allan daginn en fuck it sko, ég var með, maður sá smá í hettin á mér. Er það bara mjög myndband? Já. Ertu sérst ekki í því? Nei, það var kötta mig út, Jú, það sést víst í því. ég var bara glaður að hetta mín kom sko. Þú veist ekki hvað left or right is on your headset með. Ég man það ekki, ég er náttúrulega man eftir á mig, ég spilum ísækna eftir ég sá myndbandi að það var ekki rímnafræði sem vanast. Ég vann rímnafræði, en þetta var í fyrsta skipti sem ég hitti sko. Já, náttúrulega. Skarpi, slögt í stríminu, það heilst það svo tvö. Ég var að followa þig á Instagram og ég var bara Já, fuck, ég stoltur af því by the way. Sprite Zero Clan follow me eins og. Ég er með svo lélegt minni í svona hlutum, ég má segja. Ég man sko. Það er okkar saga.
Okkur sagði þannig, þetta er hættrið. Ég sendi ykkur skilaboð. Úps. Þetta ég gæti verið í þessari... Já, sendur okkur á Sprites or Clan, eða? Já. Viltu ekki segja þetta í mækjum eða eitthvað, ef þetta er important? Þetta er líka gott lag. Herri, djöfull, vekki... Ég er í livestreami, sko. Shit. Hann talar og spilar á sama tíma. Það er ógeðslega hátt sens á þessu. Hérna... Já, það er rétt. Það fórst ekki í flöðu þannig, Alli. Ok. Hvað er að gera þetta? Ó. Já, auðvitað! Ég var að spila þetta lag. Hei Viggo, hei Ámon, hei Joppe. Herru, ég var að spila balli. Já, við erum með svona origin story. Stefán Atli, Ice Cold og hérna Sprites or Clan. Hi dudes. Hvernig við kynntumst. Já, nú var reyfið upp sko. Ég var að fara að spila á balli og mér vantaði lagið þarna mannski eftir mér. Ég fekk sendan MP3 til að spila á ballinu, það ger alltaf vitlaust á ballinu. Já, við sendum þig. Já, býtu, varst að spila þarna á Spotify? Ég var að spila á ballinu. Nei, hei! This is! Og hérna, ég fæði þetta sem. Takk fyrir að senda mér geggjuð stemming með þetta lag. Ó já, ég mann þessu. Hvernig koma ég í Fortnite livestream? 27. nóvember. Og illa það er byrði. Sjáu þetta, svona byrja ég á Sprites or Clan að spjalla. Og svo verð ég með hérna 24 hour livestream, videokallaði ykkur. Nei! Holy shit, hvað er að gerast? Ég hef aldrei sýtt svona mikið á æminni. Ég hef gert Gunnari. Lágt. Daniel Dauður. Ef við fáum 20 komment þá spilaði Ingi Bauer. Ef við fáum 20 komment þá spilaði Ingi Bauer, eða heyrið ekki það sem það sagði. Ingi Bauer. Hvað er Bauer? Pilsi, takk fyrir Ingi ætlar árið þetta fyrir líka. Er Ingi mættur, eða er hann bara... Hann er mættur. Er það Bauer? Ég fannst eitthvað 5 sem var hér komið, það var eitthvað blóð. Svo kom hann, það var Tjekku! Þið hefur aldrei hist. Vel gert, litli strákur. Vel gert. Sæl. Historical moment right here. Við þurfum að hendi big screen og fela sjá í chatti, alltaf fólk chatta þarna sko. Þú ert ruslatunna. Hæ Kristbjörg, hæ Kristbjörg. Velkomin. Þú ert ruslatunna. Sverige, hver er að fara að Svíþjóð? Þetta eru vinir minn í Svíþjóð. Þú ert að hitta Daniel í fyrsta skipti. Ég og Gunns Jú, við höfum held ég. Ingi er kominn. Ingi er mættur. Hann er bara hér. Maður sér hann ekki en hann er hann að baka mig. Hliðin á Kolbeinni. Nei, hún mátt árita hérna dagbókinu. Shit, ertu með það? Ég hef fokkin aldrei svitað svona mikið á æfinni sko. Já, það getur gert það líka. Hvað vilt það árita? Mjög stórt, það er svona óþægilega stórt. Ingi, hvað er mynd? Ingi er... Ingi sæl. Ingi er náttúrulega ekki mynd sko núna. Dansaði og heyri í mig. Dansa. Það er Ice Cold best og svo Ice Cold best 2 og líka Ice Cold best fan ever. Við erum top 7. Hvað er mynd? Ef það er eitthvað sem við varum að gera núna það var að dö. Frikki Frölla sagði sæll Sprites or Clan. Sæll Sprites or Clan. Hann er Ingi. Hver er að spila? Armax. Daginn Ingi. Hvað skóla ertu í? Ég er Lindaskóla. Já, veistu hvað að spyrja mig? Já, ef einhver ætlar að stalka mig þá bý ég þar. Herru, ætla ég að plugga rafíþróttaskólanum? Hann gerði að stróka. Nei, ég lendi bara Herru, ég er að plugga rafíþróttaskólanum, það eru ný námskeið að fara að koma. Fuck, hvað ég er að fara að deyja hérna. Ó, Svar, það er lámið það. Ég er fastur upp í 3. Já, sæl. Ég er búinn að segja strákunum frá þessu. Þeir dæma mig ekki. Upp til ópa. Ég móta mig maður. Herru, hann er að fara að spila hérna um peysu. Það er flugvél. Svo spila hann hérna fyrir að fara í sesta. Þetta er alltaf bennbort. Það er margir að gera klínum með það. Nei, þetta er flugvélin ykkar, váka mig brám með. Jú, við erum búin að jobba að segja þér. Mér fucking brám. Inn í hérna flugvél. Má ég koma inn eða? Já, fljótur. Já, ég er að reyna að vera fljótur.
Nei, býð eftir greiðs, hérna, skarpa. Hvað minnur þið gæja hann? Herru, kannski fá mig hérna revival, kannski Nei! My guys, see you at the old cinema tonight. We'll be doing Gott mér. Ingi Bauer hefur hann spilað á Flensburg. Og hann sjálfur Flensburgari. Og hann vinsælastur innan landsins. Og hvað? Það bara fáránlegt, skilur við. Herru, sjáðu. Hann frá Vinnudalji, sko. Það samt alveg 34 eftir. Toppurinn. Nei, það Já, þarna kom þetta. Ingi, þú er Ingi næstur í stólinn, eða? Ingi næstur í þrónin. Já, ég veit það náttúrulega. Já, takk til að taka þessu. Ég er til í að, sko, ég er bara á fullu, sko. Ég held að við Ingi tökum eitt, sko. Já, ég er til að. Hvað er í peysunum? Saman að grátt okkar. Og þú fór að tanga við hérna. Takk þú þessu. Ó, myndi, þú ert að taka mig. Gott að fá fersk andlit á skjáin, sko. Við erum búin að vera helviti duglegir, sko. Ég er búin að hafa einu kynni. Ég held að fólki sé búin að fá að leiða mig, sko. Við segjum að það getur, sko, þá sjáðu mig hérna. Takk, Tuba. Hvort til ég púðin snúi svona eða svona? Kommentið fyrir neðan. Hvað ég spila aftur? Akkur er ekki Sprite Zero tónlist í gangi? Já, ég hendi Sprite Zero klan, eða? Herru Gunsi B.M. Heyr mína væn. Er það beint í lobby bara? Ég hendi Sprite Zero klan í... Við ætlum að róta þetta, takk samt. Skarpur með hellaðan búning, hann er hérna... Hann er... Er ekki bara með public, eða? Jú. Herru, Ég hendi Sprite Zero klan, hann er... það er ekkert eðlilega heitt inni. Ég er ekki með neitt í lokkarnu, hvað rugglar það? Já, þú ert líka bara noob skin. Fuck me. Já, það er ekki mjótus. Ísak Logi mættur. Hvað sé fólki? We will Aron. Halló? Hæ, Ísak. Hæ. Hvað segirðu? Bara fínt. Það er gott. Það er good vibes only, sko. Það eru alltaf góð vibes. Hérna, hvað er gameplan okkar? Gunsi B og Ísak Logi. Gunsi B er besti Fortnite-spilar landsins. Það segja það. Ef alveg... Ertu að ljúga, Stefán? Herru, hvað í fokkanum eru við sponsaðið þennan? Nei, maður. Nei, burt með þetta kjaftaði. Ég er bara að gefa strákunum að drekka. Ég hef að grínast. Það þarf sem blóðsíkur. Vem er du? Gef mér Aron. Ég þarf að gera hvað? Áður fyrir dagbúinu. Er Aron með 2 akkánta? Að blasta Ingi meistari mættur? Nei, æskaldís besti meistari, sko, það er fact. King Classic. Amon Björn, hann er fyrir aftan mig, sko. Ingi, er þið Stefán Jafnum bara? Nei, ég er 1 ára eldri. Nei, Einu ára eldri? ég gerði mistur. Já. Fuck, ég gerði mistur. Hvað? Ég tapaði. Tapaði hverju? Ég tapaði. Ó, ég ætla að tapa. Það er basically það sama samt, sko. Ég tapaði basically lífinu að vera að gera. Ok, hver er ekki með hotkeys að... Fine. Herru, where are we dropping? Jó. Hvað er að lenda? Ef að taka hérna... Taka leitdroppi... Til að tilta kannski að... Setja það á mappi, kannski. Mér er alveg fram. Tökum Paradise. Bara það fyrir... Ok. Ég er kannski búinn að taka mikið Paradise í kvöldi það. Ég veit ekki sem bara það er, sko. Bara það seinast. Hæ? Bara það seinast. Alltaf maður. Very good stream, I like it man. Hey Jopp Laren. Thank you. Þið eru bara að droppa niður sem strífa? Já. Var kallað fyrir sig Joe and the Juice? Herru, nei, þetta er ekki Joe and the Juice. Þetta er annað fyrirtæki sem heitir ekki Joe and the Juice. Er þetta eitthvað nýtt sem Origo og Rock? Já, þetta er nýja juicin frá Origo. Mælum að checka á vefsíðinu þeirra. Þetta er Fortnite juicin. Já, Gunnar, ef að búið til Fortnite juice. Akkur ekki.
Fara á streaminn til að fá afslátt. Hvert er það að fara? Ég lendi með Ísak, ég lendi með þér. Já. Herru, ég er ekkert að fá byssu hérna. Herru, Kalli var að detta á gónd einhverju. Heyrst hefur að Kolbeinn spila hann að saxa inn sjálfur. Já, það var ég sko. Hann er fremsti saxofónleikari eða hvað sem þetta hljóðfæri er. Ég veit ekki, ég átti mig ekki á því hvað þetta er. Já, en ég er svo Hver er vesinni? Ég er að slátra gæja. Var hann fullur að keyra? Já, Var Króli fullur að keyra? Heyra fyrst hér í þessu strími að Króli var fullur að keyra? Tjók. Ég er búinn að, núna halda allir krakkar að Króli var fullur að keyra. Ég held að það sé eina legasal sem fólk myndi aldrei trúa. Hvað ertu? Aðeins hvað Dórigo. Gunnar, hjálpum Kolbunni. Nei, það var Hvað er góð? Heyri Kolbjörn í mér, eða? Já, Já. Ég sé hann. Ég var bara ekki hitt hann. Don't die. Do not die on me. Ah, fuck. Don't go breaking. What? Ég byrði samt yfir hann. Herri, ég hitt hann ekki einu sinni. Ég hitt hann fyrir vel gert. Já, það var gert í þér. Það var teamplay. Það var ræðilegt. Hvar? Hann laggar hjá mig. Hvað skjóta? Oh my god, við verðum að hætta þessu leið. Nei, það er snóibætt fyrir að taka slæðurinn. Manst ekki eftir mér. Besta lag ásins. Já. Það er ekkert lag sem að ég spila jafn oft á böllum og get spila svona 20 sinnum og fólk trillist alltaf. Áður að ég er að skýta eitthvað á mig, það er bara svona, fuck, ég hendi manst ekki eftir mér og það er bara verið drill. Spila ég aldrei á böllum, eða? Æ, ég er að fokka. Það er fáröldið með dælum taka. Ég vissi ekki að það væri tónlistarsleikur. Það var einn af fyrstu streamerunum sem mætti hérna. Nei, streamerunum, gestunum sem mætti hérna. Öllu sé hann. Fristandi. Já, fuck it. Afsakir. Fuck, ég glemdi chatinu maður. Elskaði líka Frímann. Ég man eftir Frímann, hvað mennur þið? Þú veit að mann ég eftir. Turn the volume down on the music, I want to hear you talking. Do you hear me now? I will talk louder. Nei, hann er hérna. Hann er í húsinu hérna í Bláverð. Ég er tilbúinn. Ég tek hann niður, sko. Herru, Ég held að- ég heyri. Þessu fleiri en einn. Býta okkur til að koma í nýja húsnaði, sko. Ingin er eitt á big screen. Hvar er hann? Hver er hann? Oh, fuck maður. Ég veit það ekki. Var í þessu? Já, hvað sér? Hann er örugglega kominn í þetta. Herru, hvað er ég búinn að vera alls ár? Ég er búinn að vera í Fortnite, maður. Hvað er þessi gæði? Hann er hérna inni einhvers staðar. Ég veit ekki hérna inn. Heyrðu. Baka hann. Já, flott. Hvað er það? Ég geti ímyndað mér að Kolbeinn er svona rager. Ég heyri á hann. Ég snappa á hann. Ég hef kúlunni alveg stundum. Þú snappar hann þessar drólur. Nei, sko, munnstunni sem er mikla frammi, vinnum við að það er ekki maður sem er skemmtilega að horfa í tölvuleikjum að það missir. Akkur er hann ekki búinn að spila leikt, eða? Nei, þið þurfa að fá hann eins og bara eina, bara eitthvað 3 tíma. Hann tekur bara stream takeover. Þetta er bara, hann er að fljúa inn í burtu einhvers gæði. Hann hvarf bara. Hann var að fljúa í burtu. Sjáu þetta? Við þurfum að hlaupa það. Já, hann er góður. Hlaup. Þetta er W, ég finna á mér, sko. Gunnar.
Já, koma svo. 360, no scope. True. Nice, I like with only voice. What is an only? Þetta alveg útlendingar eða þetta bara eitthvað örglar? Þetta Sprite Zero Clan International fans að horfa? Við eigum nokkra svoleiðis, en ég ekki vissum að það ráðstæðina á læsinu. Það fluglengi. Það geðvikt. Við eigum huge fan í Florida, hann einn af fáum sem við follow á Instagram. Við erum með þema Instagram, þannig að enginn taka í follow mikið. Er flugvél? Við erum bara að follow á fólk sem við höfum minnst á í flugum. Hver myndi ég nefnast mér í lagi? Ingi. Þar er ég að borga. Já, tökum flugvél. Já, bara flugvél. Ballið þínu? Nei, það er ammælið mínu. Já, Fire Festival 2. Hefur þessi myndin á Fire Festival? Og þetta er ammælið? Ammælið af Stefán sem verður þannig. Fire Festival 2. Hann ætlar að halda í Vestmannaeyjum, eða við eða eitthvað. Tekur myndir svona af eitthvað svona... Ingi. Já. Gunnar, drífðu þig? Nei, þú ert... Já, hvað? Hoppið. Já. Ammælisgjöf. Dýrasta ammælisgjöf sem ég... Hver er skjóðbökur? Það ekki að fljúa henni? Herðu, Jóta maður. What the shit? Það stríð í gangi, tala um henni ekki. Slátrun. Ég tók á alla. Yes. Ok. Ég er með minis. Andri. Hérna. Hvernig er Ísak að spila? Herru, ég er ekki hlust að króla hlustum. Fyrstu staðin hérna, pappa svo að taka niður hérna. Þetta stúdjóka bara er alveg að hluta og tala um þetta er láta að Það er ekki með kampfæð. Hvað er þetta stúdjó? Það var í ískunum að danni. Halló? Við erum að fara að flytja. Er þið? Já. Það er ekki alveg hreint, þegar ég fæ svara morgun eitt hlusnaði. Þá erum við bara einir með allt, skilur, og verður hljóðstúdjó og bara svona alls konar, bara félagsmiðstöð hérna. Já, þetta er búið núna. Við gerum skera betur. Þú að gera fyrst hérna? Hæ? Þú að húsa hérna? Ég er bara heima og ég er að kreifa stúdíó, sko. Þannig að ég verða... Nei, ég er bara með setup heima að mér, sko. Já. Já. Og þú veist, við erum að tala um svona bara Team 10 hús, skilur. No joke, sko. Það er planið. Það er planið, sko. Oh, me too. Are you from Sweden? That's protestantska. Also from Sweden. Where are you from? Ja, Japplar'n är från Sweden och så är det Viggo Swider är från Sweden och I like very much Fortnite. Við erum með þægilegt þegar Kolbeinn og Daniel voru bara að spila í fylgjum meitt. Já, þú veist bara fengið viski á meðan. Herðu, við erum að segja stríðinu hérna. Það er ekkert að fá sér viski. Það er blessar. Nákvæmlega. Það er hvað er frella? Ég ætla að ræða hvað... Takk þetta. Nei, ég er með nóg... Ég er góður, sko. Þú veist hvað hann droppið kvöldið eða? Platan? Það er hérna sem þú voru að segja að follow á Instagram. Nei. Það væri að fyndið ef það myndi bara óvart droppa plötunni. Ég held um droppið. Nei, það myndi aldrei gera það. Læra. Ekki, hvað er það bara að segja? Betur, en við sitjum alltaf hjá. Það eru, getur ykkur rétt með hámarkin sem við settum hún í. Takk fyrir. Sko, það segir skanda með það Þetta er nýja íþróttadrykkurinn frá Origo. Ég heyri í þér, sko. Ég nenni ekki að tala við. Ég var að segja, ég verið stílegt að það er svona lúki
Já, ég ætlaði alltaf að vera að stríma með... Þú varst stöðan ninja, sko. Já, ég veit það. Ég sagði, ég ætla alltaf að stríma með headband eins og ninja. Nei. Svo mætir, svona headband, skilur. Svo mætir hann bara á hann. Svo mæti ég á hann og hann bara með svona... Ég var með geggar þetta lúka mínu. Hvað er þetta? Það er í svona 300. Nei, ég var með geggar. Við meina dóp. Sveir á frjór og við knöktum meina jó. Ingi, er gæðir hérna? Wow, you can really sing. I can't sing. Wow, you can... Ég horf alltaf á þetta komment, hann kommenta alltaf í hérna... Caps, þannig ég hugsa alltaf wow, you can really sing! I can't sing! Hi, minute TV. Ertu með snæper, eða? Ég var að byrja að höfða. Ég veit ekki hvort það kom á morgun, eða hlýtur að vera. Það er fá hana. Já, maður spila eins og vilt. Þú spilt á, þið sem eru að horfa. Ég er búinn match! Nei, ég ætla að segja. Þetta er stelpinn. Það eru gæðir hérna. Hvar? Hjá þér? Stráðar. Gunnar, hvað er þetta að gera? Ángríns, þú... Ég er einhver staðar, allt annar staðar en þig. Hvað er þið? Hvað er hinni gæðir? Ég er... Hvað er hinni gæðir? Það fyrst núna. Ég ætla upp í raskandi. Já, what the hell, hvað er þú? Hvað er hinni gæðir? Þeir eru uppi, sko. Uppi? Ég er að koma. Gunsi og Ísak. Nei, hvað eru gæðir sem... Skjólagala. Þeir eru í 150, Ingi. S. Já, sjó. Ingi bara 150. Það er að vera kátt. Nei. Nei. Nei! Hvað ætlar hann bara að standa hana? Hvað heldur þú sért? Hann er ekki svona að dansa. Er hann að leita dansinu með það? Djöfisins, anskotum. Ísak Logi! Hann er hliðin á honum. Gunnar, hvað er fólk að þetta bæla? Gítsi. Þú fór henni á. Gunnar, ef þú vinnur ekki hann leik, þá hringi ég Margréti, sko. Þessi æskingarnir ekki nummer í. Þetta er streamsnæperar, hann hlýtur bara að vera. Það veit ekki hinni. Gunnar, sláttraði! Já! Jopplarinn er alltaf með kaps í gangi, hann bara UNLUCKY! Bóndinn Heimir, blessaður. Ertu bóndi í alvörinni? Ég hef aldrei heyrt bónda sem heitir Heimir, sann. Er það? Við þurfum að kveðja. Í þessum, á þessum sorglega máta, við deyjum hérna. Þið takið þetta með ykkur. Og þetta, spilar þessu. Gunsi mistari, ég hef kódið. Og svo áriðar þetta. Sko ég sé það. Ég get verið áriðar þetta. Ég með sko, ég með flýti gæm. Ég vinn þetta. Ég er enda að skrifaði ógjur. SZK. Svo tek ég hérna sko. Bíti. Þú maður að gefa einum hefnum þarna æginættarorðinu hans Kolbens. Kommenti fyrir því. Svona sko. Ok, ef þið viljið alveg eiga þetta blað, kommentið í Kolbeinn, nei, Sprite Zero Clan. Þetta er fyrir eitthvað cool sko. Nei, come on. Þetta er svo... Þið verið báðir að skrifa þetta. Þú maður að gefa þetta. Ingi, þetta er easy hringil. My keyboard is very weird. It only let me type in caps. I don't know how to fix. Press the caps lock button. Já, á reykjum. Herru, það strax komið 2 komment en það Sprite Zero Clan. Nei, þú vorum að drekka kók eða eitthvað. Djöðlir margir sem vilja hóta. Nei. Virkaði þetta? Já. Þú ert ekkert að fá þig viski og að stríma eða eitthvað. En ég kveða sinni. Herru, það eru margir, herru. Nei, við sjáumst. Vil ég koma með að spila þetta? Kiki, hérna, sendi henni DM. Ég kíki. Do you love me? Mér langar óslega mikið bara, þú veist, að hitta gamla skóla. Nei, ok, þetta er niður í bæ, gamla bíó. Er þetta í Reykjavík? Gamla bíó. Ég mann þér að flenda okkur kvöld, þú voru að halda mig flenda. Nei, það var aldrei þegar við vorum. Nei. Já, það var einu sinni. Og svo hættu þeir strax. Kom að Gunnar, klára hann! Nei, Gunnar er súlaður.
Hann verður í... Já, hann verður í nýja húsnæðinu. Klára hann! Nei, trappa hann! Nei! Já, nei! Come on! Fjóra seguna. My fellow gamers. Er ég eftir skriðið festingunum eftir? Já, takk. Já, takk það með. Já, hvað Nei, takk fyrir okkur. Er ég strax komið fleiri kill heldur en Stefán allt streamið eða? Ef að sjá hver vinnur þetta, þeir hljóta að vinna þessi hver. Ég þarf að hverja líðin, ég þarf að kasta hverja fólki. Já. Maður rífið inn á mæka. Hvað rífið í hann? Kæru vinir, vandamenn, við í Sprite Klan tókum kærleika frá okkur og geggja að spila með okkur. Shoutout náttúrulega á Spotify okkar og YouTubeið og bara lífið sko. Og takk strákar, Ice Cold og Aron fyrir að veita okkur félagskap. Nei, takk fyrir okkur. Hann sagði nei, takk fyrir okkur. Takk að ég fyrir. Bye. Allir segja bye. Bye. Djöðlir margir, svo hvað margir sem kommentuðu Sprite Klan bara. Það vilja allir fá þetta, þessi einhendur alveg. Sjáumst. Er þetta Stefán? Þeir komast ekki langt nema við láttu að fá það. Ég má vera með leikinn. Akkur eru 2 komment við hægra megin og vinstra megin. Djöfusis, herðu! Djöfullin, ég er að gefa Stefán hérna V-Bucks hérna, anskotin hafi. Hvað ertu að gefa mér? V-Bucks? Herru Ísak, takk hérlega fyrir leikinn, við ætlum að leyfa öðrum að joina. Það er svo leiðis. Við vorum nálægt þessu samt. Akkur get ég ekki hægri klikað á hann. Getur þú ítt hérna á hann? Akkur kemur hingað alltaf? Ég veit það, það gerist líka þér. Ok, hann fór út, takk. Herru, Hæskaldis best er að spamma bæ, ég fíla það. Ánægð með það. Hann er alltaf mót. Herru, það er opið fórt, Olli Snolli, ég mættur. Á háheiðinni. Ó, ó, ó. Opnunnar, þó grillshoppunnar, svo ég fór og blandaði borð fyrir þig. Ég ætla að koma bánstökja eftir mig. Koma svo. Er þið búin að prófa eitthvað Scissors Death Run í streaminu eða? Vill einhvern að við förum í Scissors Death Run eða? Það er Æskaldis best. Chilla aðeins. Akkur koma 2 komment hérna. Er það 2 komment? Við staðum chatbox hérna og líka hérna einhverstað. Halló? Hæ. Við fann okkur að hella kommentar sem að gestur myndi vera að Er þetta Stefán? Var þetta Ingi? Fólk vil sjá okkur taka smá Scissors. Já, það fyrir með Scissors eftir hann leik. Ó, ég til. Já, Gunnar er svo góður í, sko. Arnar þegju, ég mun ekki... Ok, ég mun virkilega að brjóta skjáða minn. Mamma! Ég vil freka svo Apex, hvað fyrir svo Apex eða Scissors? Hvað er... Mamma, ég er að spila með þeim! Þessum YouTuberum. Ó nei. Er hún brjáluð eða? Olli Snollir í vesinni sko. Ef Olli þarf að fara, þá gerum við rip in the chat. Það er ekki færið þessu fáms átti sko. Nei, Gunnar, fyrir mig Gunnar. Hann er búinn að drápa sko. Nei, fyrir mig, hérna minn. Já, ég fíla þetta. Back eftir mér. Fríman cringe rip. Jag blir törstig när jag ser dig dricka ur den bara burken. Hvaða meistar er þetta? Ég veit með þess að hvað það þýðir sko. Já, bara hann er bara... Hann verður þyrstur að horfa með drekka. Drekka þannig hann drikk. Getur maður að fara onni í þetta hérna? Ó! Hafið prófað þetta? Hvað er þetta að gera? Ég ætla bara að vera hérna.
Af hverju hjálpa mér ekki? Tjekka þið. Ég ætla að gá hvort ég get lifað þetta af. Ég er strax stöður. Vil ég Gunnar? Hvað er þú? Já, hann er hérna. Nei, hvað er ég fokkað með Gunnar? Það sé þig. Ég elskar það. Sér það? Ég ætla að býða hérna bara. Sér það? Ég hef aldrei séð hann. Hello. Oh shit. Veitu? Það lækir tónlistin bara. God damn. Krúlega bara inn í eyrun á mér sko. Holy shit. Pældi ég að fara yfir mig á blöðru. Holy shit. Olli Snolli, nei. Hvað eru allir döður? Oh damn. Gunsi. I need to go. It was very fun watching you play. I love you, Aron. Bye bye. Viggo Svæder. Hvað er dansa? Oh shit, það byrjaði að sérst í hausina þér. Hvað gerir það? Þessi gæði var heyri í dansinum og sé bara what the fuck. Jæja gott fólk, ef þið viljið vinna hérna Mexiko þá hingriði þetta onni og lútið svo Eskerinn. Ok, let's go. Ok, what? Það er að breyta þessu. Hvað er Stefán? Hann er ekki hérna, preyfa Stefán. Hvað meina, hann er bara frammi? Just legend, man. Þú við séð sjálfur frá, þá var það legendary vel gert hjá Inga Bauer. Það er ekki að hverju degi sem við sjáum svona mikla snild í Fortnite. Þetta er eitthvað sem við... Herðu! Ég heyri þér! Viltu tjald þér? Nei. Nei. Það er eitthvað annan. Kotti hérna. Idiot. Þessi gæði getur ekki bara drepið mig bara upp á þurru, sko. Þú ert einn eftir. Ég veit. Ef þú vinnir þetta ekki, þá... This was very fun. It's bedtime. So good luck with all the other games and I hope your stream other time. Goodbye, Aron. Din gulle fjú. Hvað mestar er þetta? Fucking cringe. Mikael, ertu að segja ég sé cringe? Eða Grinch, eða ertu að segja eitthvað annars er cringe? Því að þú veist, það er rosalega leiðilegt að heyra þetta í chatinu. Þú veist, mjög erfitt að heyra þetta. Ernir segir hæ Aron. Mikael Árni segir trash. Hæ Árni. Nei, guður meistari, Mikael, ég var svo nált ég bara frá hætt í Fortnite. Ég er ekki að djóka sko, ég tek þetta rosa inn á mig. Það heyrir enginn í þér ekki? Jú. Nei. Hvað finnur? Það er allir að segja að það heyrir enginn í þér. Já, inn í leiknum? Nei. Já, það heyrir allir í mér í chatinu og svona. Já. Er ég með slögt á... Motherfucker get damn. Pældi ég með hlaup út á. Herri, hvað er ég að gera? Ég er bara einn á báti eitthvað. Just... Þú verður náttúrulega að fara inn í cirkun, sko. Æ, ég drepi mig ekki bara. Þú ert að vera að stekna á hund. Motherfucker get damn. Haldið að sé rift þarna. Æ, það er klálega ekki búin að nota anskotin. Hvað haldið þið? Gamli. Gamli. Nei, ég vil ekki fara enga. Hæ Mikki. Ég... Er stream að lagga? Hvað er lagga hana? Góð. Ég vil tjekka.
Prófum þetta frekar. Heldur betra. Herru. Ég ætla að fara að sjá hérna blessaður Oddi. Ég er að fara að horfa hérna solo squats win og drop the 20 bomb 20 kills. Ég get það eru 29 eftir sko. Ég horfði þetta á hann sko, þetta ekkert að lagga sko. Nei, ok. Ég held að bara því við vorum með display capture. Ingi, heyri mér þegar þú farir sissar. Ég heyri þér. Ég heyri þér núna sko. Heyri mér þegar dáinn og allir sissar. Akkur er þetta? Ég á lobbið. Chillaði bara eftir mér. Já, ég býð. Í lobby. Hvernig heyri í þér samt? Ég veit það ekki. Ég heyrði ekkert í þér fyrir ég fór út af leiknum. Þú fórst út af leiknum? Já, tjók, þú sagði það. En ég skil ekki að heyri ekki. Herru, ok, hann er ykkur gaurar, ok, við ætlum að ef þú dreipir 15 á dónundagi, hvað ætlar að dónunda miklu samt? Það er the real question. 10 skall. Ef hann dónundar 10 skalli, herru, ég ætla að vera silent. Okkur er ekki með báða headphone-in á mér, jésus. Bestu headphone-in in the game. Elsk, ég gef þér herran hittismjör. Það þarf að gefa mér bara hann. Það er bara að ná í hann heim til hans. Ég taka klingar frekar. Fuck it maður. Herru, ég er líka með fokki mikið á skotum. Ég á að ræða það eitthvað. Það er eitthvað gaur. Víst er fucking rich. Já. Æskaldis best er svo fucking ríkur sko. Spila creative. Herru, við ætlum í Siss og Stethron eftir smá. Þannig að ekki fara langt. Við erum með kóðan. We cracked the code. Lundin kemur í það. Pældi þessi gæði verið one shot. Á ég taka hana? Nei. Átján eftir. Óguð. Messerschmitt. Men þetta er míniskot. Jésús. Það sé hvernig uppi, nei. Guður, ef ég dey þá er þetta svo... Sill. Ég er ekki döður. Þú ángast að skjóta á þessa byrju. Ertu tilbúin að? Já, ég er aldrei náð þessu. Ég var næst búin að drepa alla, sáu þetta? Herri, fyrir mig Siss og Stethron. Ég er bara að verða mig. Gunnar, ertu að horfa á streamið það? Gótt inn. Ef þú hefur spilað skirmish, ef þú vilt komast til það, þá verður bara sambandið með ef þú vilt upplega það, ekki ninja skirmish en pro skirmish. Ertu skirmish meistari eða? Fuck maður, hvað er ég að gera? Lundin kemur í dalinn, bitch! Herri, ég var að kaupa eitthvað að counter maður Stefán, segja. Kaupa hennan. Hann er bara með 700. Þú veit ekki eftir 2 battle clears. Herru, Gunnar, hvað ertu? Við erum að fara í Scissors. Stefán! Er Stefán hann ekki stöður? Stefán! Þannig að segja hann að breyta nafninu í Siss og Stethron. Og hafa feed Sprite Zero. Ígúl er reynda drullu sexy dans. Það er það. Herru, einhver að senda Gunnari. Eitthvað, þeir eru að vera Siss núna. Ok. Þannig að breyta nafninu. Já. Í Siss og Stethron. Ég skal tjóna Siss og Stethron. Það hringi Gunnar. Herru, ég er bara með 1% eftir á símanum. 1% er 0% á símanum. Fæ mig bakkoffur á puttanum.
Ef einhver veit hvaða lag þetta í kommentið núna. Ef veit hvaða lag þetta kommentið núna. Ekki þú segja neitt, Stefán. Herru, við getum alveg farið í squatsi, svo ekki? Gunnar. Æ, akkur virkar ekki... Sjóttu veit. Heyrið við núna? Nei. Maður sjá. Halló Gunnar. Maður sjá. Heyrið í mér. Ernir veit. Það er einn vætar. Ertu Ice Cold Origo? Hendur upp. Ég veit þess fólki með þetta. Skil ekki hvað sko. Ertu á Spotify með lag? Þú ert svakalegur að... Ertu á Spotify með lag? Þú ert svakalegur að syngja! Herru, voru að accepta? Herru, já, ég er á Spotify. Létt plugg. Má sjá, tjekki. Þau getið séð mig hérna. Á morgun. Hérna, Ingi Bauer. Þetta er ég. Gjör svo vel, gott fólk. Getur farið hérna, skrifa Ingi Bauer. Íta á mig. Þetta er gott lag. Þó ég segi sjálfur frá. Bleller. Herru, ég heyri ekkert í Gunnari. Heyrir þú hérna með það? Gunnar, talk! Nei, ég heyri ekki hann. Hann er svolítið að tala. Jú, ég heyri hann. Heyrir hann í okkur, eða? Gunnti Bauer. Heyrir hann í okkur, eða? Nei, hann er að öskra. Þú heyrir í okkur. Já, hann segir já. Nei, hann heyrir ekki í okkur beint, sko. Þetta er svo fáránlegt, sko. Hann er bara að segja já. Halló, heyrir þú í þessu, eða? Ég heyri í honum, sko. Gunnar, við heyrim í þér, hættu þessu. Ok. Við heyrim definitely í honum, en hann heyrir definitely ekki okkur. Já, ég heyr ekki í honum hérna, sko. Ha? Já. Herri, ok, ringi mér hann. Holy fuck, hvað er að gera á þessum? Herri, hvað er ég með hérna? Já, ég glemdi að þeir áritu hámarkið mitt. Nei. Þannig að ég er alltaf út í einhverju... Ekki hámarkið? Origo-drikkjum. Hæ, ég heyri ekkert í þér. Ef ekki fara bara Discord, eða? Já, maður sé að... Búm. Ég skil ekki, af hverju ég heyri ekki ykkur? Ég heyri ekki þér, sko. Ég heyri í honum samt. Ég heyri þér. Já, hann heyrir upp. Hendur upp og snúðu... Ef að hlusta á það? Já, maður sko... Gerum við hérna lítar? Já, veitu. Ef að fara á hérna Discord, eða? Ég er að opna Discord hérna. Laugarvegur. Fyrir klukkan 4:30. Gabbi T. Rólur. Þetta B5. Hvað segir Gunnar? Ó nei, kortinu var hafana. Já, ég er eitthvað stærna. Já, korti. Æ, ég vil samt ekki að við þurfum að hafa eitthvað. Invitaði þú mér frekar, þegar ég veit ekki hvort það sé allt lokað hérna. Fucking hendur upp og snúðu fyrir í kring. Hendur upp og snúðu fyrir í kring. Spilaði War Thunder. Hvað er War Thunder? Heavy metal dæmi. Gabbi T, chillaði aðeins, hann þurfa að banna þig. Ég er samt sem Stefán allir núna inn á Discord. Please, ekki. Einflik við mamma mína. Hvernig
Við erum að fara í Scissors Death Run. Þetta er 12-0 maður. Ó já. Ég veit ekki hvað ég er að gera í því. Hvað er þetta? Ertu að gera eitthvað, Gunnar? Er ég að býja eftir engu? Þú ert ekki að hringja neitt, sko? Jú, það er ekki stæðið. Hvað ert að hringja? Græni. Sælir. Hann heyri í mér. Ég heyri þér. Ég heyri í... Well, let's go. Public er hellar í Scissors Death Run. Gummi Tummi, þú ert meistari líka. Ingi, að ég hafa þetta opið eða lock? Hvað? Þannig að þeir geta joina Scissorið. Já, hafðu bara public. Já, ég er ready. Fyndi! Það er svona 100 gæjar þarna, sko. Búkalla sem mætt. Já, það er public. Lit búkalla. Já. Ekki að public. Ekki strax, tökum smá áðurinn fyrir public. Þannig annars getur aldrei að hoppa á gert neitt, það var bara 100 gaurar hana. Samla því Ég sjá hvað sem er kóðan hann að þeir geta að fara í að þeir vilja. Hvar sér maður kóðan? Ég get alveg slögt á með hann. Sér maður alltaf kóðan, bara allan tíman eða? Það skiptir einhver máli, sko. Já, þau geta farið að sjálf, skilur þú? Já. Já, ok. Þú til að fíla lúkið þér. Hella lúk. Ég er að fara að komast til 12 aftur, það er létt. Var Aron að taka í nefið? Já, ég vona ekki. Hvað segir Naggi, gott maður? Ring! Gabi T, ég skal accepta friend requestið þitt á eftir. Kristoffer, þú verður að adda okkur. Fuck. Ég er þetta smúð, lillit búkalla. Nei, beila á þetta. Ingi, ætlaðu að komast á meirinn level 6? Fuck hvað ég var pyrrað að síðast maður. Já, ég var fárlega pyrraður einu level 11 eða eitthvað. Já. Sjæi. Er ekki allir krakkar núna í frí eða? Ingi, ég mæli með að bænda jump á scroll líka. Það getur bunny upp þessu réttilega. Ég nenni ekki. Þarftu þess að level 6 sko? Nei, ég nenni ekki. Ok, bye. Let's go. Bye. Þú bara, nei, hoppa hann inn í þetta bara. Nei, ég er að fokka sér. Kom inn. Já, ég er að reyna. Hvað er búkallan? Til þess? Já, ég stakk sko. Takk. Theodor. Jæja, búkalla. Segðu þetta maður að vera beinir baki á streaminu. Akkur? Allir beinir baki. Já, allir sem er að horfa. Ég er með baki, ekki krakkar. Já, beinir baki. Allir beinir baki. Horfðu upp í chatið. Ég er horfðu í chatið. Lill búkalla. Ég er búinn að vera í fríi síðan á þriðjudaginn. Legendary. Þetta? Ok, það er... Ég veit ekki neitt hvað er að gerast, ekki judgea mig. Let's go, hinga. Þið farið ón í þetta. Herðu. Ámátt var í skotið á vill. Ok. Nei, ég fekk ekki ís, Ingi. Herri, ég er að fatta að ég var í verri tölunni. Ég er í verri tölunni núna, sko. Ég er í bestu. Fekk ekki ís, gef mér ís. Gef mér ís. Ég fekk ekki heldur ís. Fekk ekki ís. Maður þarf að hingra aðeins, greinlega. Maður þarf að bíða aðeins. Ingi, þetta er svo ís, því. Það er í ykkurna. Level 1, reddi. Ég nefnilega ekki að hlusta á þið. Ég mjútaði og hættir ekki, sko. Mig? Ég er að grínast. Já, sjáu þetta. Núna er ekkert að fara að geta mig meira. Þú ert að fara alltaf hægt, sko. Ég er að fara fokkin hægt. Aaaaaaah! Já. Nei, Gunnar, ertu búinn með þetta challenge, eða? Já, lungu. Æ, gaur. Já. Þú ert náttúrulega... Hvað er í gang?
Hvernig gerir maður þetta? Hvernig fer maður til hægri? Hvernig fer maður til hægri? Hvernig færðu þig? Ég nenni ekki að hafa þetta. Nei! Já! Nei! Ég er búinn að adda þér Fortnite. Já, ég skal tekka það eftir. Ég hef bara ekstra hinn. Gunnar! Farði í burtu! Ok, ég er hættur. Ég var að fara að ná þessu, sko. Ég held áfram. Ég held áfram með að bíða það. Mér er drullu saman hvað það gerir. Ángurinn, þú verður svo saman. Og með þetta. Æ. Hvernig kveikja þessi ljósi? Anskapin. Ok, herru. Hvað var bara Stefán farin? Strákar, hvernig anskotanum ekki taka svona krappa beigið, sko. Oh my fucking god. Búkalla, ég reynda þér. Ekki reyna þetta. Búkalla, hættu. Búkalla. Takk ís. Nei! Stupid ass shit. Þú ert að fara hérna. Ég veit að ég gerði orð. Búkallan er að ná þessu, sko. Ég veit ekki af hverju fokkar mér að gera þetta aftur, sko. Ég nenni þessu ekki, sko. Jú, geir. Þetta er easy board, ekki? Ég veit það. Já. Come on. Nei! Get ég farið að hægra megin, eða? Já, farið hérna á milli. Ingi fucking sökkar. Hvar? Þú veist, hérna, það sem ég stend. Fuck! Farið það sem ég stend. Dammit, man. Sér það sem ég stend. Það er skilji. Gunnar. Ég var bakið. Ég er að tjóka. Theodor, Gísli miðin er dáinn í miðinni. Ég meina... Oh my god, hesta. What? Af hverju dó ég hérna? Af því að hann fór í trappið á undan og triggeraði. Djöfullin af þig! Fokkaði mig. Búkall. Það er enda mjög lag... Nei! Ok, ég er næstur. Deyðu! Ég ætla að fokka út af upp. Fokka mig brá! Nei! Allskotin! Þetta er ekki peningar, Stefán. Kom on, Ingi. Herru, shoot hann! Ég ætla að hringi í marketinu núna, sko. Ég nenni þessu ekki, sko. Nei! Ok, er eitthvað fyrir mér að? Er Búkalla búinn að ná þessu, eða? Stefán! Nei. Ég ætlar ekki að vera með 2, eða? Akkur fór ég ekki bara hérna meginn? Akkur myndi ég ekki fara hægra meginn við hann fokki staur? Þú veist, það er jafn létt, sko. Ef þú hoppa bara meira til hægri, þú veist, eftir 3. hindrunina. Ok, Búkallaðin döð, koma svo. Ingi Bauer. Maður hlægir ekki þegar eitthvað deyr. Það er rétt. Af hverju? Sko, ég náðu þessu svona fljótar síðast, sko. Ég er að segja, þetta er út af tölunum minni, sko. Búkalla, ef þú ert fyrir mér, þá fucking kikka þér út, tjú. Búkalla, farið. Farið! Búkalla! Jésús! Ég sagði því, farið frá. Ég verði að horfa á þetta á streaminu. Ég er að lagga smá. Ég held að hann heyri í þér. Komið tummi. Það var líka fucking gamla sög. Búkalla drullega frá. Ingi, núna höfum við 4 tíma. Yes. Búkalla! Gæri, Búkalla, þú kemst ekkert svona, sko. Þú veist bara fyrir.
Heyra hann í mér, eða? Nei. Dimmit, ég var til að heyra þetta fucking... Ég heyri þið. Gauður, ég fer hægra meginn. Ég hættur að fara vinstra meginn, veit það, sko. Ok, gera það. Flamingo, já, ég skal gera það, ef ég fer í... Er Búkatan dauð, eða? Já. Já. Þú nærður þessu. Bye stream, Ingi, ég er að fara. Ha? Ég er að fara. Bye stream. Sjáumst maður. Bye. Bye. Ég komst. Level 2, ok, let's go. Ég geta eitthvað ógíslegt, sko. Hvað, hjá mér? Það skallaði veggin og hvað svo. Hvað er þetta? Æ, fuck maður. Sko, það er ekki hægt að vera í þessari tölvu. Ég var alltaf að reytsa svo mikið að því ég er þessari tölvu að gera þetta, sko. Bye. Ég er búinn að glemma hvernig ég náðu þessu. Gunnar er gamall skítur að kalla mig gamlan. Er það þegar hann sagði gamli? Fá! Ég þarf að vera hér. Því að ég... Það er í sig fínt. Ég er smá vissin hérna, sko. Bara easy stuff. Ok. Þetta er easy jump, ekki? Ha? Google það bara farið. Var þetta partur af hinu? Ég ætla að segja. Æ, Gunnar, hættu! Nei, ég ætla að kasta þér yfir, ég lofa. Það sagði gaur gamli lokaðu. Herru, já, bless þér! Bara í checkpointu og fórst ekki það. Ó, þetta borð. Nei! Ég var að náði fyrsta, maður. Ég náði fyrsta! Fuck já! Vel gert. Fuck já! Oh my god, sko. Er ég komin í checkpointið það? Já. Já. Gunnar, hvað er fokkan með þú? Ég er að koma, skónsaður. Fuck. Gunnar, hvað er fokkan með þú? Ég er að koma, hættu þessu. Hvað er fokkan með þú? Hann er ekki að komast þau. Ég fokkar þig ekki eftir þessu, sko. Þú munt sjá eftir þessu. Ég er svo mikið ekki að fara að hætta þessu fyrir. Pældi ég get staðið hérna, sko. Já, farði, ég næsi núna, ég lofa. Annars máttu halda áfram. Færðu þið? Já, ég er færið mig. Ég sagði þið myndi ná þessu, drastli. Ég veit ekki að fara neitt, sko. Hætt að spamma GG inn í chat. Færðu þið, maður? Það er svolítið spes, þú verður að chilla þess, annars hættu að vera mod. Ingi! Ég er bara eftir bísið við, sko. Þegið, sérst verður þér 5 ára. Gef mér Þú er 5 ára. Ok, 1 chance, annars verður ég aftur. Gef mér 1 chance, babe. Eitthvað. Ég dreif ekki svona. Já, ég held að. Fuck! Good, it was a good stream. Good night, guys. Hvað? Já. Sjáðu mig one-shot þetta. Ef þú ferði í one-shot, þá... Wow. Kastaði impuls til mín. Hvað, ég er ekki að...
Já. Herru. Ég er svo illt í hálsin eftir þetta helvítið death run. Ok, ég second jump þetta þá. Vil ég scissors death run eða vennilega? Guður, ég held að fólk sé að fíla death run, sko. Bara sem fólk segir sko. Ef við förum í public þá eru svo ógíslega margir hérna. Og þá getur maður... Kóðin er þarna fyrir ofan ef fólk vil prófa. Kóðin er þarna scissors. 4-0-4-3-5-7-9-3-6-9-9-9. Þegið Gunnar. Búkolla kemst ekki. So easy, Ingi. Ég er að fara að klára þetta núna. Nei! Ok. Nei! Ingi, hvernig var í spa? Hæ? Hella. Hvernig var í spa? Það var náttúrulega rekt líka, sko. Hvernig var rekt? Það sem svona hyper. Ingi. Já. Kíktu upp í hornið. Þegið. Andskotin hafi það. Ég skil ekki að það er Stefán hættur það. Nei, hana. Stefán hætti á fyrsta borinu. Já, Aron Mex náttúrulega komst ekki áfram, en náður ekki þessum peningum með það. Það er ekkert peningar, sko. Ég veit hvernig maður á að gera þetta 100% núna. Þarna. Hvað? Senast á jumpið. Hvernig? Ok. Miðaðu svona, ég myndi segja 45 gráður niður og hlauptu bara áfram. Þú þarft ekki einu svona að hoppa. Kannski svona, ef þú horfir beint og niður, svona akkurat, eða svona mitt á milli það. Hvað segir okkar maður búkolla? Fattar þið? Djöfull! Ingi. Já, ég skil sko. Má segja... Daisy. Já. Djöfulli! Þú veist, ég var í þessu daginn, sko. Ég nenni ekki aftur að fara að gera þetta, sko. Ok, skiptum alveg sko. Ok, Ingi, horfa svona mitt á milli. Svona, þú veist, svona. Svona hérna. Ok. Bara hlaupa. Ég hoppaði. Fuck. Þetta, já ok, ekki hoppa. Herru, við erum á leveli 5. Ég var hérna að beita þessi trapp, sko. Arnóður, viltu scissors eða viltu... Herru, bara fyrir glaglindi smúknur. Ingi, þú ert með þetta? Ég var aðeins á vinstrum, en ég fatt að hvað það var, sko. Stefán er í ruglinu. Við erum bara sagt með til að gera þetta. Fuck! Er það ennþá fyrsta level hinn, eða? Ég veit ekki hvað búkollan er. Já, hann er ennþá. Heyrðu þú í búkollu, eða? Æi. From the gym, yeah! Það var allt framarlega, sko. Þú voru að kasta brúnina þarna. Bara beinir, kasta brúnina og hoppa. Fuck! Ok, Gunnar. Já. Heyri Herru, hvernig kveiki á þessu helviti sljósi hérna? Ég er látt. Þú bara sleppur að þú kveikir aftur að þig. Já, hvernig slekkja þig? Ingi, ég horf á streamið. On. Sjá hvort það er að horfa. Og haldinu on. Lett. Setta í manual. Gerðu þú það? Þetta er ekkert... Er þið tier 100? Ég veit það ekki maður. Ég veit bara ég ekki... Mér langar að klára challenges, mér langar að spila og klára challenges, bara... Ok, byrju, Ingi, horfðu, ég ætla að horfa á streamið og sjá hvort þetta horfa. Ég hef með 5 sekundir.
Ok, horfðu á staðinn sem þú ætlar að horfa á. Ég er að horfa núna. Ok. Já, þetta ætti að vera gott. Ok. Hlaupa bara, aðeins neðar. Svona? Þetta er? Já. Kannski aðeins neðar. Horfðu bara hvað gerist í streaminu. Já, meinar, þú verður náttúrulega að byrja að hlaupa og svo gera þetta. Ég finni kemst þessu. Ok, sko, Deyði, þú nærði svolítið svona, sko. Deyði. Þú nærði ekki hérna yfir, sko. Já, þú þarft að vera með ísinn á þér. Ok, sko. Þú færði hérna... Ekki fara. Þú ætti að fara aldrei endur það. Þú ætti að fara að gera nála þessum og fara hérna í gegn, skilur þið. Þú ætti að fara... Já! Og svo yfir þetta. Og svo hérna milli. Hérna milli? Já, þú verður náð þarna milli. Þessi gerði þér. Herri, blessaður. Ég skal adda þér tilbaka á eftir, Kristoffer. Sjáttu þetta á Ég get ekki komið tilbaka. Já, Stefán þarf að adda, hann er á kattur hans. Herri, við erum ekki að spila, sko þess best. Við erum í... Shoot hann! Mér er svo heitt á að reitsa svona mikið, sko. Ég byrja að svitna. Þetta er bara seinasta jumpi sem er fokkað þér upp, sko. Þú vil að ertu hana? Nei, fyrsta jumpið er líka alltaf fokkað mér upp, sko. Þú vil að ertu hana? Það er í alveg að fokkað mér upp! Þú kast Ég elska Ice Cold meira en litla bróðum minn. Sjáttu þetta litla bróðin. Þessi gæði... Veitu, what the hell? Það er mikið maður í þessu. Hvað segir þú Bella maður? Sjáttu þetta á vestu það? Ég er ómikið að drífa mig. Ok, Ingi, þá horfum við svona nánast beint niður. Samt svona... Ég ætla að segja 30 gráður. Byrjaði bara að hlaupa og kasta þig. Virkaði ljósið ekki, já? Er það pilla í mig? Er það fokkast í mig? Er ég ekki að reitja? Nei, kannski ekki að reitja. Ég veit ekki hvernig þú reitjar þá, sko. Ég myndi ekki vilja vera aðra allan. Fuck! Þú er alltaf slemma. Hann er bara, þú er bara róluð með mig. Ég elska Ice Cold is best, hann bara horfir alltaf. Í hvað borð ertu? Fýblið? Ég er bara að halda áfram hérna. Einu borðilinn einhver. Búkell, ertu búinn borð nr. 1? Seinast á jumpinu. Tómas, fyrir ekki, ég gerði óvart. Spyrir Búkell hvort þú búinn borð nr. 1. Ég get ekki spurt hann. Oh my god. Ég ætla að anda aðeins á henni, held á henni með þessu. Sup gang? Henda henni bara UT-versunni. Við erum Ice Cold. Og við erum hérna á UT-versunni og erum að spila Fortnite fyrir Origo. Nei, come on! Þú var að seinast að jumpa. Ég er ekki að ná þessu. Jó. Ég er mjög langt fyrir skjaldbökustur í, sko. Hvernig mátt gera svo vilt, sko. Fallabúla. Já! Nei! Já, blessir. Ég komst áfram. Nei. Gauður, akkur er ekki að ná þessu? Gauður, ég var ángríns í fyrir fyrstu þrem dótinu, þá var ég ekkert mál að komast í síðasta, sko. Nei!
Varstu nálægt það? Já. The hell? Já, fyrir ekki að við erum sponsaðar af þjóðkirkjunni. Við hefum ekki blóta. Sko, slutu blóta maður óvart. Úi. Fucking afsakið, ég ætla ekki að blóta. Ok, koma svo, Ingi. Hugsa þetta bara. Ok. Nei. Margrét! F-orðið er að tala fáránlegt. Það var hræðilegt, sjó. Það var hræðilegt. Nei, Ingi, aftur að seinasta. Aftur að seinasta. Guðs, þið langar bara í vennilega, Stefán. Það er málið, sko. Bara sem fólk vil, sko. Já, þið langar í vennilega, það er málið, sko. Nei, það var hátt. Það var hátt. Ok, ég ætla að segja síðast þess að horfa okkur á Twitter. Hvað er þetta grínast? Fuck me inni. Ég mun að fara þrisvar að segja þetta fucking Twitter. Akkur er alltaf hvar er Stefán FAQ? Hann er hliðin á mér. Fuck! Og þetta var barnalegt fokk hjá mér, heyrðu það? Fuck! Heyrir í mér. Hvað sagði þau? Heyrir í mér, Ingi. Já. Þú ert aldrei að svara mér. Og ég varst að segja eitthvað? Nei. Varst að segja eitthvað? Nei. Ok, ég er... Blæðið með bygga ætti að koma Gunnar, það nennir enginn hlustaði, hættu þessu. Ingi, let's go! Við komum næsta level. Blæðið með bygga á að koma út á morgun. Ef allt gengur upp. Hann var að deila bakk og kvot á Facebook, sko. Hver? Hæ? Birgir að hann var að deila bakk og kvot. Það var sko nýtt lag mjög ringa báðar múlur. Vá, hvað þetta? Nei, bara með Facebook. Hver er keppmótur í 1 á mót 1 og 100% engin vinna með þessu? Mjá, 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 mjá. Ég heyri í þér hérna, sko. Ég kom til sé. Foreldrar! Þegi ykkur, hætti, ég nenni ekki hlusta þau. Level 8. Hvaða level er aftur eftir þetta? Sem er ég? Það er sjátt og kjöpta. Þetta er alltaf ekkert eðlilega pirrandi, sko. Ef ég næði skínuna, þá var ég brjólaður. Ok. Ég skerði alltaf fljótt, maður! Hvað í fokkan verið hlusta á stjórnina hérna? Ok, tilbúin það. Laugardagur, laugarvegur, gælan heima hún er kvefur. Samtjalinn með fuckbuddy, ég fæ aldrei nóg af því. Nei! Laun fyrir klukkan 4:30.
Stelpa þarna, splæs á hana, impulsgranit. Nei, ég ætla að jumpa yfir. Nú dans og reyni að hitta í gatið sem þarna. Ok. Hvað stjörnumarkið því? Meja. Nei! En þetta ekki! Nálega. Þessi gaur í MK, ég þekki hann Ég alltaf á neðarlega. Hoppaði þú aðeins upp eða? Ef þú ert á neðarlega, Hendur upp og snúðu þeim í hring. Hendur upp og snúðu þeim í hring. Hendur upp og snúðu þeim í hring. Ok. Sæðilegt með því Sjáðu þetta lalla. Gerðu þetta iconic beat. Beilar bara. Stefán hætti bara í þessu. Nei, leikum mönnum. Góða lagi með. Jamma! Jamma! Mói! Jamma! En skýrta hana ekki. Marga drekki. Og sendi símanum. Það finnst bakkum fyrir að bunda hana. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Icecold streaminu. Hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir, ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er leiðir. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Hendur upp og snúðu þeim í hring. Hvað er ég að pullast? Hring og snúðu þeim í hring. Ekki þrýðing, ekki Má sjá allir með. Ég er svo pirraður að ég byrjar svona limitni mínir er farnar að vera aumir. Bara heilin minn nennir því, skil. Ég kemst ekki fyrst, þetta grínast þeirra. Ég er ekki að djóka, sko, ég er ekki að ná þessu. Ok, hendur upp, koma svo. Þetta var hræðilegt. Og snúðu þeim í hring. Mix it up, people. Let me see you work that saxophone. Svo nálægt ég ert að djúka. Af hverju fokkanum kemur þetta stjórni næst? Á við setja eitthvað lag eða? Ég með þetta. Það er sko playlista. Fuck! Ok, koma svo. Ég er svo fucking feskur, ég labba inn. Ég er mest af konum og ég þekki pappa þinn. Ég með smá læti en það er bara gaman. Ég sá eina gælu og við förum heim saman. Blanda mér drikk, fæ mér gin og greip. Babes í party mæti seint, fólk í sleik. Ítla fyrstu til í kvöldi. What's up, it's Deji. Deji, are you here? Good to see you, man. He's a big fan. Er þið blessar? Jam og juica. Það er svima kvöld og mér langar bara jam og juice, jam. Ok. Blessar Geirigur. Við erum í Sins of Death núna.
svimapartí númer 1. Hitti nokkra velvalda, opna nokkra ískalda. Ætt af stað, 666, klöppi likk, það var sick. Keyri mig, langar upp á næsta stig. Rappandi inn og ég sé mitt gengi. Fór beint í drikk og sló svo. Ok, koma svo. Við náum svona, tilbúinir. Já, mitt. Herra, þetta meira með svima. Tjekka þið. Gerðu þú ekki bítið það? Jú. Bítið eftir Inga Bauer. Fuck! Ingi, þetta bara ég og þú í þessu deathroom? Já, Stefán hætti, hann náði ekki fyrst það. Kott tilbaka og hjálpaði mér. Yes, og náðu því að ná þessu, sko. Gauður, ég að skýta á mig það! Nei, ég get ekki spilað copyrighted tónlist, því miður. Sorry, César. Heitir hann César? César. Mist César eftir það. Gunnar, what the fuck, hvað er þetta að gera? Segi það maður, djöldi liður. Sé mitt gengi, og svo að þetta slengi. Æggar, ég slögt á þessu, djöld. Sló svo á réttu slengi. Hver er uppáhaldskæðið þinn í svima, Gunnar? Var einhver að spyrja því? Nei, ég að tjú. Ok, koma svo. Ég veit ekki hvort hann er í svima. Æ, þú bara elskar hann. Ja. Ég veit ekki hvort það sé á íslenskur, en ég elska Justin Bieber. Fuck! Af hverju næ ég ekki fyrsta fucking jumpinu? Af hverju? Ertu að vesast með það? Já, það er að erfiðast að vita. Ég bara næði ekki. Ég er eins og algjör hálfviti hérna, sko. Fuck! Geir, Ok, ég þarf þetta lag, sko. Létta strengi, klokk mál og það flaska og ég er ekkert að tjóka. Inni mínu mest má vesen hvern. Ég að tóka, það grín. Það lekara. Læt vín breyta mér í svín. Stefán komin í leik og að kappa henni í bush. Ég bara á toppnum með strákunum. Já, ég að lifa. Já, ég alltaf farin. Mig byrjaði að svima. Herri, ég get ekki sett á það þegar copyrighta CS:GO Gamer. Því miður, sorry. Eitthvað exercise attention hope. Þetta fucking Ansa? Núna er þessu. Nei! Já! Ok, koma svo. Ég kom að 10. Ég er ekki að ná þessu, Gunnar, sko. Ég er ekki að ná þessu. Ingi, ég kom að orðið sem ég var fucking slikkur. Ok, koma svo. Shhh, Ingi, róma okkur aðeins. Það er ekkert svona, það er ekkert erfitt. Gerð bara svona, séu. Gerð bara svona. Og þeir! Og fucking þeir! Þetta lag heitir Meira með svima. Alltaf að spyrja hvað lag heitir. Nei. Ná, við glemdum að dansa. Ok, byrjum þetta. Við ætlum að dansa öllum. Ok, þetta er bara, þú veist, maður það bara hafa gaman að þessu krakkar. Sjá þetta. Þá gengum henni vel. Flott peysa af mér, eða? Er Stefán að kúka? Hann er bara eitthvað að kampa hana. Ok, dansum við það. Pældi ég myndi dett út á. Ok, koma svo. Nei! Jeg vil fange med i dig. Med i dig. Det er stærkt pæsen at sige, jeg er nødt til at følge med i dig. Med i dig.
Þannig að, ok. Maður sjá. Þetta er ekkert eðlilega pirrandi, sko. Ég er ekkert að segja þetta sé eðlilegt. Það meikar ekki sens að vera nægjandur í fyrsta jumpinu. Hvort að þú ert worthy. Worthy hvað? Farð í leik með einhver sjá hvort þú ert worthy. Hvað mennur? Ætlar að bjóða mér að deyta? Í einhverju nægi þess ekki. Nei, fálu. Burt með það mæk, ég nefnir ekki hana. Ok. Komið sæl og blessu og verið velkomin í þetta hella stream. Við erum hérna að reyna að ná þessi vinir þeir eru konar að chilla saman. Við erum að reyna að ná hérna Scissors borð 5. Ég er búinn að vera í svona, hvað var að segja, hálftíma? Já, hálftími, góður hálftími. Og ég er ekki að ná þessu. Gauð, hann var bjóður á þig. Já! Ingi. Ég nefnir ekki að heyri þér. Ég kom liða lellu. Did you watch Iceland Portugal? Yes, I watched it. And we beat your ass. Ég er eitthvað Spangboks. No, this is Kai Louis Abigar. Nei, það spyrja hvort hann veitir tega eitthvað Spangboks. Já, bara því að allir spænskumælandi gaurar þekki hvort annan. Yes. Frímann. Gunnar, getur þú gert það public, eða? Ekki meðan að spila. Er þetta breytað, já? Ekki meðan að spila. Nei, ég get það ekki. Akkur er næging að þig? Ég er að verða brjálæður. Fuck PewDiePie, says the gamer. What the hell? Þetta er einhver T-series bot, sko. Já, Sveit Svali, þú ert meistari. Ég vildi myndi heita Svali af því að það er ógíslega nettan. Hafstinn, hann er fucking elskar þessu. Ertu komin á viskipásunni þinni, eða? Hvað segir þið? Ég sagði, ertu komin á viskipásunni þinni? Viskipásu? Tengið á pásu? Stefán er alltaf í viskipásunni. Hann fer og sest í leðurstóli sinn og horfur út útsinni. Hvað segir þetta? Viski? Ég er væntanlega að djóka, Stefán. Þetta er góð djókur, sko. Þetta er góð djókur, sko, því að ég myndi aldrei eitthvað að hella í viski, skilur, á 50 degi. Það er alltaf 50 dagar. Sérstaklega að vera 15 daginn. Hann sagði, já, aldrei hella í mig á 1. degi. Það er bara fárlegt, sko. Herru, sástu Johnny Juice samlokurinn minn þetta fram í það? Nei, Lemon samlokuna. Gauð. Hvað sér þið? Langar þér samloku, eða? Nei, mér langar bara að klára þetta borð, sko. Málið er að ef ég klára þetta borð, þá var ég glaður. En svo var ég bara strax pirraður og... Gunnar, þú vilt ekki vita hvað er mikið impulsgrunni við fyrsta dóti, sko. Já. Þú vilt ekki vita hvað ég elskar Sprites og Clan mikið, sko. Sprites og Clan eru svo fokkin mikil meistarar. Nei, það eru fokkin... Nei. Ég vil bara keyri mig, ríða og njóta. Ég vil fá mig viski og chilla í Fortnite. Ok. Hvernig ætlaðu að gera þetta? Hugsa það sem ég. Víðir, þú ert mikill meistari. Hvað er þú kallað maður? Nei, þú ert meistari. Ég nenni þessu ekki lengur. Ég er ekki hægt að nota vegginn. Ég elskar það engir nýbúinn í spa, mætir hingað bara að stríma. Það er alveg nýbúinn í ræktin, það er alveg það, sko. Þess vegna... Ég veit Æsunetur! Come on, Ingi! Hver þegar þú varst í spa? Já, ég fór ræktin og svo spa. Hver þegar þú varst í spa? Ég var í spa eftir ræktina. Sindri svo mikill titlingur og bjóðum mér Ingi. Þú ert að stríma, Stefán. Ingi, sjáðu. Ingi, allir verður ekki hægt. Skilja bara þetta svona fyrir mig. Viltu ekki vera að sína þetta í stríminu? Ég er lama hérna! Sjáðu lama! Það er drepa henni. Herðu, ég er... Ef ég... 1k like og Ingi fær sér Origo face tattoo. Ég skal fá mér Origo tattoo á raskati eða... Hásteinn, já... Það langar að fara í spa, já. Spa er legendary.
einhvern inni? Nei. Ok, gott, þá því ég var búinn að... Ég ekkert að grínast hvað ég pirraði, sko. Ég ekki fokki grínast, sko. Gerði betur meistari. Ég veit, ég nenni ekki að horfa á mig lengur en á þessu, sko. Ég nenni ekki sjálfur að vera á þessu. Talaði dönsku, það hjálpar aldrei. Ja. Jeg skal snakke dansk. Fuck. Det helvede. Det helvede impulsgranat. Så skal vi hoppe hele med. Ja, det virker ikke. Det virker ikke. Can you please floss? I will floss for you, my friend. If you like. Where is the keep... You sniper! Fuck my. Það kemur ekki tónlist. Þetta vandræðilegt. Spila tónlist fyrir það? Það kemur ekki tónlist fyrir Keep It Mellow. Ítt á FN og Space, sér. Það FN og F7. Sér play. Hanna, play. Hanna. Það lett, það getur skipt bara. Ok. Hvað skiptu? Nei, þú getur skipt. Það bara hérna. FN og F7. Nei! Hvað er það að segja? Já! Já, maður hana. Króli, gef mér styrk. Gef mér styrk, Króli. Króli, komdu bara út og spila. Nei! Bars. Kannski bætum okkur þá! Við viljum gera betur. Við sitjum alltaf hjá. Við viljumst ekki læra. Mate, now floss. Yeah, floss. Where's the floss, babe? Hvað floss, aftur? En gerum mitt. Engan útlending í landi mitt. Elskar Samandi og I don't find the floss. No, I'm not gonna do it in real life, sorry. I'm too angry. Okay. Guðrún, gef mér styrk! Gef mér styrk, Guðrún! Ég held að það geti þér ennþá. Jói P, gef mér styrk, Jói P. Ég Já, þetta gaman að þessu. Það gaman, Þetta skiptir ekki tala breytingar. Gerum það í næsta. Kannski bætum okkur þá. Við viljum gera betur. En við sitjum alltaf hjá. Nei! Svo við sjáumst á við næsta. Sjáumst á við næsta. Kannski bætum okkur þá. Við viljum gera betur. En við sitjum alltaf hjá. Við viljumst ekki læra. Svo við sjáumst á við næsta. Hey, þetta eins og hvað er ég að pæla? Allt sökkað, allir sökku, Guð ekki tján. Kjartan. En já, það var margt freka flott eins og Ég er með skilabóð fyrir Kjartan. Stilma hana. Ég er með skilabóð fyrir Kjartan. Ekki síma síminn. Nó, síminn minn! Hvað var síma þinn, eða? Það sé. Það var síma þinn? Já. Það fann að snabbt þetta, sko. Nú. Hvað er miðjan hérna? Í djöfullinn. Hvað er fyrir ykkur að vanta þér? Æja, ok. Hvað vanta þér? Mér vantar hleðstæki, veit hvað er? Fyrir hvað? Síma minn! Hvað með síma minn? Ingi meira á eins og heitt, sko. Þessi gæti... Það eru áramót. Ég er að hoppa, sko.
Ég að fucking hoppa. Nokkuð gott. Kolbeinn, gef mér styrk. Saman erum sterkari, saman erum nettari. Kolbeinn, gef mér styrk. Og verðum aftur hlut af Noregi. Nei, ég meina Það er engin gott að segja, sko, sem ekki Árið var gott og ég við mist 3 ömmur. Hvað segja? Áfengi fór í búðir. Hvað segja? Herri, já, snild. Hva? Ég er að hoppa og seg! Verða peysa 5.000 skatt. Já, æsinator, það verða það. Þannig að invita Viktor Adam. Gerðu public, please. Kjartan! No shit! Farið það hálftíma tilbaka, þá er ég ennþá þessu fucking borðu. Gunnar, hjálpaði mér þess. Segð mér eitthvað. Segð mér eitthvað skemmtilegt. Hvað er ég að gera? Ég er svona... Ég er fastur á 11, sko. Guður, ég er svona einu jumpi frá að hringja Margréti, sko. Jesús, ég hringja hérna núna! Án gríns! Ég er að fara að heyri henni núna. Nei, ég er svona óþægilega sveittur, sko. Guður, ég líka. Hey Google, open the camera. Já! Er ég búin að 36 mínútur? Ingi, checka. Ég er búin að vera í hálftíma þessu. Checka. Já, þú ert alltaf að... Ég... accepta þetta aldrei, sko. Hvað sagði það mig? Æ, þú voru eitthvað, addaði frend með þér, Jésús. Hann er að reyna að adda þér í leik. Já, menn það segir þú að það er komið. Þannig að þú gæst ekki gert það fucking borð! Ég beilaði þessu shit, sko. Þetta er bara... Ég nenni ekki að gera það. Ég er með svo mikið keppniskap, ég hef aldrei eftir að hætta fyrir tíminn búinn, sko. Ég verði þangað til ég búinn með þetta borð, sko. Ég er ekki alltaf seinna að hoppa! Gerðu public, það er ekki hægt að gera public núna, eða hvað, Gunnar? Nei. Hei, ég veit, borðið bara aldrei! Viktor Phil, sure, hvað mennur þú? I don't understand. Herri, Jojo var að spyrja hvort það vanti 4. Ingi bara eitthvað rungar sér í Jojo var að horfa það sér Ingi bara... Jojo má mæta ef hann hjálpa mér þessu fucking borði. Það eru áramót. Ég hef aldrei átt að hleypa þér upp stíðan. Nei, þannig að í gegn á hann, Gunnar. Ég ætti að standa þarna bara allan tíman. Hver er bestur af ykkur? Gunnar, hann er bestur. Ég er liðlegastur, þú sér það bara. Hæ? Ég er að fá skilabóð. Þannig að slappa Inga. Hvað nú? Já. Frá hverjum? Kjartan. Ég skal hjálpa þér. Gerðu fucking elektró. Það er ekki hægt að gera public! Ingi Bauer. Brjálar. Það getur gert public. Ég ert að seinna að hoppa! Af hverju er ég að þessu? Það er að berja mig, Kjartan. Þér að kenna. Ég sá ekki neitt. Ég er glóður að núna. Hvað? Algjörlega, gaur, ég byrjar að slefa á mækinn. Tjóðilega, Origo er mikið snill, maður. Origo hjálpaði mér. Hvar er Origo, maðurinn? Ingi, vill það ríslast þessu borðið, eða? Nei, Gunnar, ég nenni ekki. Þá getur ég Ég skrifa allt í dagbókinu minni, bara ólega. Nei, ég veit hvernig ég getur það. Nei, ég get það ekki. Ok. Þú sagði, hvað er Origo-maðurinn? Gunnar, Stefán, náðu Origo-mannin núna. Ég skal segja Origo-maðurinn, við þess. Náðu Origo-mannin. Ég nenni þessu ekki lengur. Nei, þetta er ekki hann. Þetta er þú. Ó, ég skal segja hann, byrjast. Maður náðu Origo-mann, hann ætlar að redda þessu. Já, Origo-maðurinn ætlar að redda þessu. Hvað segir chat? Ef að hendi ykkur auðlýsingu, eða? Hvað auðlýsingu hendi? Ef að henda hérna í UT-messunum? Við erum Ice Cold. Og við erum hérna á UT-messunni og erum að spila Fortnite fyrir Origo. Ég er Origo-maðurinn. Þetta er ekki Ingi Bauer. Ég lúkka eins og hann, þetta er svolítið Origo-maðurinn. Koma Ingi. Ingi, hvað er það að gera? Ingi. Ég er Origo-maðurinn. Þú átti ekki að horfa með beint niður, sko. Ingi.
Gunnar, ég heiti Oregon-maðurinn. Þú átti ekki að horfa beint niður. Ó, af því að þú ert alltaf að segja Oregon-manninu hvað hann á að gera. Nei, horfðu svona ekki alveg beint niður og hlöftu bara áfram. Er það bara svona? Ég sé ekki. Já, steindiði. Jésús! Nei, ég er að tala um þetta konsenast. Oregon-maðurinn er brjálaður. Ekki horfa alveg beint niður, horfðu svona smá áfram. Ok. Þú sér það, þú veist, ef þú horfir alveg beint niður, þá lendur hann neðarlega. Ef þú horfir ofið, þá lendur hann ofalega. Djöfull, er þetta fucking pirrandi? Hvað er málið með þetta ljós hérna? Oregon maðurinn er brjálaður. Ég líka sé ekkert hvað er að gera hérna. Ég er seinna að hoppa. Nei, ég mætti þetta. Það var Oregon-maðurinn. Oregon-maðurinn er frekar ljótu annað en Ingi. Heyrðu hvað ég sagði? Ó, ljótuð. Já! Ingi, hvað þetta gerir í sekund? Gunnar, steinþegi. Þú voru að impulsa alveg á brúninni, ekki impulsa, nei, framalega. Hvað meinar þú? Þú veist, þú Ok, þegar þú kemst hann upp. Ok, miðaði boltan alveg á brúnina. Nei, þetta er alltaf framalega, sko. Gunnar, þú ert alltaf framalega. Þú getur alveg hlaupið á lengra, sko. Ski. Þú getur líka bara fucking grjóthaldi kjafti. Það er alltaf hægt. Framar! Ég með skilabóð. Þú ert svo tæpur þannig, sko. Ok, ekki horfa alveg beint niður. Vertu blessaður. Herra upp. Þú sást að þú þarft að horfa herra upp. Þú ert að tala fucking endan rottaðin og hoppa endanum. Já, það er... Já, í númer 2, eða stöð... Nei, ég skil þig ekki. Gaur, þú ert... Já, þú veist, á ég bara gera þetta? Já. Já, frábært, Stefán. Ég er náttúrulega 10 sekúndum eftir, sko. Þú tekur bara solo þá. Þú veist, það er lengi spila með mér hérna. Hann er ekki að spila með þér. Það er lengi spila með mér, það tekur bara solo. Jésu! Á ég að byrja bara nýtt að hafa þetta public, RIP. Ingi. Ég nenni ekki að tala við. Á ég byrja bara nýtt að hafa public. Hún er eiginlega ekki daginn minn. Hendur fucking boltanum og fucking endan undar og sér hleypir og hoppar. Hanna? Ok, chat, hvernig á ég að gera hennan? Kjartan. Hendur fucking boltanum á fucking endan undar og síðan hleypir yfir og hoppar. Leiði mér að joina. Leiðu ég næði þessu fucking borði þá megi allir joina. Þá hefur þetta bara public, sko. Jojo, Kjartan. Nei, þá þarf þetta að ná þessu aftur, sko. Mér er alveg slétt. Fyrstu 4 eru easy. Það er léttar að joina núna. Shout out to Jojo. Mér er sliðið smá eins og bett. Herru. Beina línu. Langar í beina línu. Steppin er að lappa beina línu fyrir mig. Gunnar, gerðu public, ég er hættur. Hæ? Ég fór út úr þessu, gerðu public. Áramó. Ok. Já, Kjartan joinaði. Það verður public. Þetta er ekkert eðlilega fucking pirrandi, sko. Hvað er þessu stólum, maður? Þetta er sundur. Ég er þetta sundur. Getur þess að Stefáni vilja spila með hann? Hvað? Gunnar! Já. Farðu úr leiknum? Hvað meinar þau? Farðu í lobbyið. Farðu í lobbyið. Lífari bara. Þú ert ekkert sjálfur í lobby? Ég er í lobbyinu. Já, Stein fucking... Kastaði Stein andlar. Ertu með publica? Okkar maður Kjartan og okkar maður Jojo ætla að joina. Það geta allir joina, sko. Kjartan og Jojo, þið ætla að joina. Herru, Stefán bjóti kottan með sér á hundinu sinum. Allir að horfa á hann.
Djúvill mikið legend. Ángurins, það er ekki allir sem að henda bara í kotta með andlutinu sínu og hundinu sínum. Ítti að start. Ég er búinn að íta start. Sorry Gunnar, ég hætti að vera pyrraður. Það er 300 búin að sjá. Ég hætti að vera pyrraður. Stefán, varstu ready? Ég er ekki með. Já, þetta er þú. Þetta er ég. Búkvöldlega, ég kikkaði út ef það var ekki ready, sko. 3, 2, ég get það ekki. Gunnar, kikkaði búkvöldlega út. Kikkaði búkvöldlega út. What? Ég gerði það? Nei, þú gerir hingaðan. Nei. Fucking invita mér, sagði Gunnar. Hvað er í gangi? Ég get... Gerðu mig Þetta var óvart. Já, what? Kjartan. Ég spelti alveg Google það, þá fóðum við kost. Kjartan, þetta er opið, þannig að þú geta allir joinað. Já, nákvæmlega. Þú þarft ekki að vera í squatin okkar. Gunnar, allir að vera ready. Oh my god! Já, ítti að ready þá. Þannig að Kristján er mættur. Það geta allir joinað, sko. Ég Ítti bara ready. Beit að geta allir joinað. Kristján, joinaði. Nei, ég þarf ready. Akkur kemur þess að ég þarf að ready. Þú segir bara fólkinu að fara í creative og þá sjáu þeir mappið. Já, allir að fara í creative. Hvað heitir mappið? Hvað? Þeir sjá það eftir. Ég skil ekki. Það eru áramorgó. Framtíðin er Origo. Mér líður vel og ég byrjaði nýri vinnu á morgun. Ég er spenntur fyrir því. Það er ljósmyndir þetta og ég er narsasist að hugsa hvort hann vilja taka mynd af mér. Ég vil verða ódauðlegur og sýnilegur. Því ég hefur með persónal... Já, það er áhugaverðan fyrirlestur tölvuleik er að networka og pæla. Ég elskar ráðstefnur og frítt sódavatn sem er í boði á svona stöðum. Ég held ég ætti að gera þetta rafrænt frekar ef ég myndi vilja gefa út bók. Stebbi! Nei, Ingi, komdu! Ég er að lesa dagbókinu Stefán. Það er allir konni, sko. Let's go, boys! Ok! Let's get it! Lesa! Ok, ég fíla þetta. Ég fíla hann hóp. Ég fíla hann hóp. Ok, fólk. Ingi. Já. Ég þarf náttúrulega að starta leiknum, ekki starta leiknum. Nei, þetta. Kjartan, ertu mættur inn eða? Ekki starta leiknum. Bannað að starta leiknum. Komið. Ég ætla bara að sýna fólki hvað þetta á að fara. Ekki starta leiknum. Ingi, kótt inn. Það sé náttúrulega eftir á streaminu. Er þetta komnir sem eru komnir eða? Ok. Ok, við gefum þessu hvað? 1 mínútu? Já, gefum þessu 1 mínútu. Ég ætla að pissa og kemur tilbaka, byrju. Þarna, vel gert. Nei, allir með að koma. Já. Við viljum að gera þessu 30 sekundur. Eða þegar 52 þá startaði leiknum. Nei, það er fólk að það að koma. Ok, ég starta eftir 15 sek. Það eru 13 manns hérna, sko. Ok, boys, þið farið hérna niður. Ef þið byrjuðið fyrir utan, farið það í respawn. Íta escape og respawn. Ef þið byrjuðið fyrir utan. Boys, þið farið hérna niður. Nei, hérna, nei, strákar. Komið hingað. Nei,
Boys. Kottu. Nei. Nei, kottu. Kottu hérna, kottu hér. Nei, ertu... Stefán! Hvað segir Kemmi? Hvað, það getur að svara mér það? Nei, það ætlar ekki að svara mér það. Hvað segir þið? Ertu í döfrun eða? Hvernig datt ég út? Ingi. Já. Þú verður að respawn? Ingi. Já. Íttu bara respawn. Já, ég veit, ég er búinn að þið. Hvað er þetta Oracle-logo hérna? Það eru milljónina! Hvað er til í þetta? Þetta er samt svo easy board, þannig að gætin er þetta one-shotar þetta. Nei, okkur fór easyn af. Hvað er til í þetta? Ok. Ingi, það eru fucking... Hvað það gera? Hæ? Sjókstænina, sko. Eitthvað bóla sem að kom bara á hann. Ok. Ef það er eitthvað fyrir mér, þá er ég brjálaður. Drullega frá! Ég er bara one-shot þetta, let's go! Nei! Wow. Heyrir fólk í mér, eða? Nei, þetta er grínast þetta. Ingi, býð eftir. Já, býð eftir mér. Ég er að ná þessu. Er einhverju komnir yfir 4, eða? Ha? Ó, ég er landið að fara úr því. Já, ég kom nú level 5, Ingi. Ég býð þar. Ég er ennþá level 1, sko. Ingi er á. Heyra þeir í mér, eða? Nei. Heyra allir í mér. Það er ekkert ægilega fyrir hann, sko. Ég er náttúrulega guðinn í þessu mappi, þannig að það eiga allir að heyra mér. Ég skal koma að hjálpa fólki eftir smá. Nei. Ég ætla að taka nokkra velvanna og hjálpa þeim. Hvað lag var þetta? Akkur ekki með okkur? Yeah. Þú getur það, sko. Making it big. Hvað þetta er gaman, sko. Já. Ég er bara á 5, ég er ekki að gera neitt, ég er að samla impuls. Sko, ég er hættur að hlusta á hvert, því skil ekki leiðin sem þú fer, sko. Ég þarf að fara eitthvað aðra leið, sko. Ok, boys, ég er að koma að hjálpa ykkur sem eru á level 2. Nei! Ég komst upp. Já, ég er að djóka með. Fólk vil heyra það, sko. Hvað? Að þú setur það ekki að laga spræsur og klan. Og við reistum tífóli á flúðir. Löggan hætti að lemja fólk. Og við keiftum inn. Ok, er ég einu sem er eftir, eða? Ég er einu sem er eftir. Við aðeins, ég er að fara að hjálpa þessum. Ég er enda að byrja að senastu, sko. Segðu fólki sem það ekki að laga spræsur og klan. Ég er að gera lag með spræsur og klan. Sorry, maður. Þú veist, maður veit aldrei fyrir að það komi út, sko. Nú skil ég aftur þig. Betur en við situm alltaf hjá. Takk. Sætum okkur þá. Við viljum gera betur. Er eitthvað komið til þingunar, eða? Já, ég er að hjálpa öllum hérna. Ég er ekki að ná þessu, sko. Já, sorry. Sjátt að geta þér hann. Nei! Þessi hérna er kominn, let's go! Já!
En hann að one-set þetta! Nú! Hver var fyrir mér? Djöfusins. Já, hlöft, tilbúin að labba smá. 1, 2 og labba. Labba! Æ, fuck it, ég dropp einni hérna bara. Ég að koma að hjálpa þér. Gauður, þetta ekkert eðlilega pirrandi, sko. Ég næ þessu bara ekki, sko. Ingi, þú kennst upp að hjálpa þér. Ég er með impulse. Mér alls saman. Þú þarft ekki að ná þessu. Við veitum að ná þessu. Ég er bara ekki komast upp, sko. Það er málið. Með þetta? Já, ég með það. Ok, ég droppaði 9 impulse fyrir einhvern veginn á level 1. Nei, ég er á level 2 núna því ég er bara skeitt á. Bandi! Eins og Ashton Kutcher. Já, ég var alveg til að vera Ashton Kutcher, sko. Er einhver komin level 5 það? Standi! Ég er að koma, ég get ekki leitt einhvern með líf. Ég gæti ná beint hinga. Það væri að ná beint á annar, það er prófað það. Það er prófað eins og því. Nei, það er ekki hægt. Nei, þetta byrjar á hérna... Pros... Nei, hætti þessu! Hver er bakkið hann uppi? Ég kikk á hann. Stendur hann í gættinu eða? Það var impulsa niður. Einhver impulsaði bara hann? Þetta leið mér að one-shot þetta. Gætta hann, ertu fatlaður eða? Drullaður uppi? Impulsaði gæja hann uppi? Nei, ég get það ekki. Jú, þú impulsar upp bara með impulsin sem þú ert með. Ég fæ bara eina. Já, þú notar hann til impulsa. Ég ætla að one-shot þetta bara og slá... Ég er ekki að ná því, sko. Ég er ekki að vara á þessu áðan, sko. Guður, ég er peppi, taka mér út, sko. Ég lappa út af! Er Jojo að skýta á sig það? Ég er að drýta á ég. Ég veit á sig. Yeah! Ég næði. Nei, ég var að lengi maður. Good. Jóhann Ólafur Kristjánsson. Hvar ert þú, Jóhann? Ég hitti ekki á. Þetta er svo OP play. Hvað ert að gera, Gunnar? Það veit ekki hvort að tala um það. Allskötu. Abba. Nei, ég myndi ekki drífa. Hvað gerðist? Æ, ég... Varst þú að þessu það? Gunnar, varst þú að þessu það? Nei, ég er að level 5. Hver var að fucking... Ég bara... Já. Engi frjáðar. Ég var að koma með þér. Ég kom þetta því! Ég er ekki með dró. Ok. Ég er ekki svo. Ég var aðeins að sluta. Æ, fuck man, hvað er ekki það? Ég er að stjórna þessu shit. Það er alveg minnistæknir. Ingi, það eru 4 kærinn og vel 5. Verjast minnstæknir. Gauður, ég er að
Hvað er hérna að impulsa með hérna yfir 3 eða? Já, ég skal gera það. Hvernig á ég að gera það samt? Ég veit hvert það að horfa, Rauður. Ingi, hvar ertu? Þetta aðeins að var eitthvað impulsa með hana. Byrju, statu kjör. Þú voru að fara aðeins til vinstri þegar ég kasta. Já. Er það grínast? Það er vel gert hérna. Býta aðeins. Ok, Ingi, ég næði núna. Já, býta aðeins. Já, ég næði bara beint að spawn. Hvað býta aðeins? Ég er búinn impulse. Býta aðeins, Gunnar. Getur droppa impulse í nenni. Gunnar, chilla aðeins. Leið mér að vera á réttu stað. Ok. Er þetta kjartan eða... Bíð eftir mér. Gaur, ég náðu þessi fyrst á hann. Ég veit hvert á að horfa. Jæknir. Og ég tek. Bíð eftir mér. Ég sagði... Ég veit hvert á að horfa til að ná inn. Ég er kominn. Ingi, hvað er þú? Nei! Ég er uppi. Það er röð, strákar. Viktor, það er röð. Chillaðu. Ok, það er röð, boys. Það er röð hérna. Viktor, ég er næstur. Ingi, ég skal ná þessu. Gef mér þetta. Það er röð, strákar. Chilli. Ha! Strákar, þeir eru svo... Ég veit nákvæmlega hvert á... Nei, ég ætla R. Ég hitt ekki á hoppadagan. 2000 skalla ég næði þessu núna. Næ. Takkar. Þetta er ástæðan okkur... Það er röð! Getið chillað? Hvað sagði ég? Það er röð! Sæli? Ef það er að horfa á streamið, það fari í röð, án grín, sko. Hvað er platan fyrir stíl? Hey, komdu, röður. Það er röð, ok. Hætta... Er það grínast? Það er röð! Hver er næstur? Þessi, appis, nei, fjólublá. Fjólublá? Gaur, ég nenni sér ekki ef þessi gæði ætlar að vera hérna, sko. Hver? Fucking þessi rauði gæði. Hann stelur öllu. Ég nenni ekki að vera það svo margir hérna. Fuck, ég nenni sér ekki, sko. Með B, kipp svona eða kipp svona. Og svo 2 og 0. Getur haft röð, strákar, er það fucking grínast það? Viktor, röð, án grín, sko. Fuckaði pyrrða það. Ingi, það heyrir enginn í þér. Ég veit það! Strákar, það er röð. Hey boys, það er röð annars endaði gameinn, sko. Já, ég nenni sér ekki, sko. Verður að röð, sko. Æ, gaur. Gunnar, kastaði þú tilbaka? Nei. Farði í röð, maður! Ég kikk þessu gæja. Ef einhver fer ekki í röð, þá kikku honum, sko. Ég nenni þess ekki, sko.
Þessi var svona undan mér á hann, sko, þannig að... Farið bara í röð. Ég get það ekki. Akkur get ég það ekki. Það eru blessar. Má ekki verða á sein. Ingi brjálar. Ég var byrjað að öskra á fólk hérna. Ég elskar hvað allir röð. Mér finnst það geggjað. Herðu! Gott á hann og gaur, ángrín, sko. Fólk verður að haga sér, sko. Hætt! Herru, er að kika þessu gaur út, eða? Jésús, það fokk grínast, eða? Vonandi nærði ekki upp. Ég nærði ekki, farin. Þetta er ástæðan að hvernig nenni ekki að hafa alla með, sko. Það er alltaf einn að eyðileggja allt. Ég er hættur, ég ætla að fara í leik. Ég er hættur, ég nefnir ekki. Djöðlir er pyrraðan maður, hann sko þannig að hafa. Shit, hvað er pyrrandi maður. Ég er ekkert eðlilega pyrraður, sko. Sést á mér, að... Fuck, sko. Gunnar. Gunnar heyri ekki Gunnari. Gunnar, við erum á Discord, sko. Býta aðeins. Það er alltaf einn að fokkin pyrrandi, þannig að... Mér finnst ekki eitt fyndið, sko. Mér finnst ekki neitt fyndið, sko. Shit. Já, það er símanum. Fokk hvað ég pyrraði maður. Ég elskar líka hvað enginn heyrði í þér. Ég veit að heyrði ekki í mér. Ég vonast til að fólk væri hérna að horfa á strímið eða eitthvað. Það er alltaf einn sem þarf að eyðileggja allt, sko. Já. Fokk hvað pyrrandi maður. Þetta er ástæðan. Þetta er ástæðan, gott fólk, okkur við vildum ekki hafa þetta public. Ég er brjálaður. Ángrín, sko. Ég er brjálaður. Hvað ert þú, Ingi? Ég er bara... Hérna... Ég er bara komin í sólaleik, sko. Aðeins að róa töðarnar. Ég ætla að fara bara eitt tiltet hérna. Til að þér. Jó. Það er búið að loka færin. Búið að loka? Það er búið að loka færin. Ég veit. Það var ekki hægt að vera 10 á þessu leveli, sko. Þegar maður þurfti inn. Nei. Það var alveg hægt ef allir myndi fara í röð og það var ekkert vesen, sko. Ég er fokkin brjálaður. Jótjú var að segja skila mig. Ég hérna... Hvað ætlaði ég að segja? Ég var að hjálpa öllum frá level 2 og eitthvað. Oppa impuls og eitthvað niður. Launa manni svona. Þetta er ekkert eðlilega pyrrandi tölva, sko. Ice Cold spilar alveg nóg tölvum. Ekki ennþá. Ég er að trappa hérna. Kom, gef mér þetta.
Hvað er þessi gaur? Það blessar. Ha! Það var headshot! Hvað leikir því? Í LOL eða? Age of Empires? Age of Empires? Það vilt þú spila það til streamu hér? Já. Alveg. Ef þú spila ekki, þú spila þetta. Ég get líka alveg að spila, sko. Hvað er það með Símónu? Hann er bara full hlaðinn, sko. Það sína hvernig maður líður alveg henni. Ég held ég veit ekki hvað þetta var að sína mér. Mér líður í alveg henni svona. Hvað er þetta? Ef þetta er leðrænt í sigri, Maggi, þetta er leðrænt í sigri. Grjót fokkin haltu kjafti, mér er alveg drullu saman. Mér líður svona núna! Grjót fokkin haltu kjafti, mér er alveg drullu. Mér langar að hafa þetta þegar einhver subscriber. Að hafa þetta. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í ISGO streaminu. Hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já. Ég þarf að búa til. Mér langar að það vídeo komi bara upp á skjáin bara. Þetta er hella. Fríman er búin að horfa allan tíma. Ég held að þessi komið tíma á að skipta þessu, sko. Má sjá. Senda mér þetta í maili hérna. Hvernig breytir maður? Getur maður ekki, það er að hafa vídeo eða ekki? Jú, það er. Herri, þú voru að fara burt með þetta hérna? Meistari. Þetta stream er búið að gera mig brjála. Ja, þetta er Jim að tala, sko. Þetta er ekki ég að tala, sko. Er það Jim að tala? Já. Hver er Jim? Hver fokkar er með Jim? Tjú. Já, tjú. Má sjá. Þetta gerist bara þess að við erum að vinna 14 dagir röð, þá bara hellum við í svona vittleysur. Hvað ertu að tala um? Ég er búinn að vinna síðan ég vann eftir mér, sko. Ég er að tala um að vinna, þú veist þess að vinna leik, skilur. Hvað sagðirðu? Ha? Ég skil. Hvað sagðirðu? Sagði ekki neitt. Hvað sagðirðu? Áskorun! Hvað Já. Hann er að tjekka streamin. Hvað sagðirðu? Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti ekki Bauer. Hvert ég var að fokkin áslega, skilur, veistu svona. Eitthvað Stefán Atli. Hann á ógíslega, skilur. Baldi ég bara ekki, skilur. Hann heyrir ekki neitt, ekki er svona! Já, fyrst. Hvar gerir ég þetta, Stefán? Hvað sagði þið? Hvað gerir þetta hérna? Stefán? Já. Gerir þetta hér, eða? Hvað er það að tala um? Að breyta, þú veist, svona öllu? Hvað er það að tala um? Ég er að breyta, þú veist, Já, nei, það er hinum minn. Hérna? Ég vonast ekki að enda streamið hérna, sko. Themes, nei, hérna. Ég man ekki, sko, ég veit ekki svona hvað ég heiti, sko. Hvað er að þér? Nei, ég er að fá. Taktu þið taks, maður. Ingi, hvað ertu að gera? Ég er að breyta hérna og hérna, þetta ekki ég? Einu að dæmi mér. Veitu? Lægið, sko. Hvar er þetta? Subscribers. Hvar? Donation settings og subscribers. Það er ekki hérna, sko. Það er hérna. Í hvað fokkin leik ertu? Heit sem að, hvað er? Invite, Gunsi B. Ok, Stefán. Hvað sér þið? Hvað sér elskar mín? Ok, maður sjá, login with YouTube. Er fólk nokkuð að horfa á þetta? Nei. Ok. Er ég ekki inn í þessu, eða? Þú veist, okkur er ég að lága en eitthvað? Og er að breyta titlinum. Hvað er titlinn?
Stis og Death Run. Já, en að breyta titlinu bara í hérna... Nei, ég get alltaf gert það hérna, joke. 4,4 miljónum views. Djöðulega mega það maður. Við erum að detti 8.800. Já maður. Leiður Kjartan og Gunns að spila. Það er þetta sick. Gunns með. Ég er spenntur að fara til Akureyrar á morgun. Þú farið til Akureyrar á morgun? Já. Gera hvað? Akkur vissi ekki að vera að fara til Akureyrar? Akkur er ekki búin að segja mér það? Nei, ég ætlaði bara að taka steppa á þetta. Ég ætlaði bara að fara þangað án að segja neinum. Já, ég reyndar hefði þetta að láta þið vita, sko. Ef þið ætlaði að endurtaka síðustu. Já, ég held að við ætlaði að endurtaka síðustu. Hvar í anskotunum gerir þetta? Ég hef reyndar verið nett til, sko. Stefán? Ég man það ekki. Hvað meina mannst það ekki? Og með þið báður. Ég kennst ekki um helgina. Svona busy boy. Ég er fucking busy boy. Hvað, ok, ég er svo pirraður. Ég veit ekki hvernig ég áttur að sofna eftir, sko. Bara eftir að leik? Já. Widgets, er þetta ekki widgets, eða? Þetta er ekkert widgets. Alertboxi sinna, explore. Það er eitthvað að segja Ingo, fyrirgeðu hvað ég hör X. Var það Kjartan? Já. Guður, ég er aldrei að spila með nátti, sko. Ég er ekki einn að djóka, sko. Það var svo. Sko að finna var að fólk heyrði ekki. Nei, en ég heyrði þig að subscribe. Hvað segir þið, Gunnar? 8.800. Þú veist, inn í Death-runni, heyrði ekkert í þér, sko. Það er ekki hægt að hafa vídeo. Það er bara image. Ingi, það var einn að koma reynda með geggjaða hugmynd. Free for all, maður. Hvar? Það er bara að segja í chati. Þú verður að slakka streaminu, Stefán. Ef þú farið free for all, bara 12 gæjar. My uploads. Má sjá, drag and upload. Býta aðeins, ég er að reyna að redda þessu. Á ég að googla free for all map og búið til server á eftir. Já. Vill fólki það? Maður sjá hype í chati og like í chati. Þetta er hægt. Hvað heitir þetta? Þetta er EMG. Ég er með chatið uppi, sko. Ég er bara... Já, redda þessu chati. Ég er second streama hérna heima, sko. Redda þessu. Æ, sendi like. 8.800, wow. Akkur nægir ekki. 90 mann sem horfa, ég ætla allan að fá 5-6 likes í chatið. Við hljótum að geta fengið 6 likes í chatið, sko. Hvernig hætti að streama að vera að spyrja? Hvernig hættu að streama? Hvað vill hann að hættu að streama? Er hann að tala um að hætta að streama í kvöld eða bara svona forever? Bara þegar við hættum... Það grínast að ég fæði ekki byssu. Er það grínast? Ég finn ekki... Er þetta eitthvað grín, eða? Ég er að vera brjálaður. Removed? Hvað meinar þú? Guð, þú getur ekki gert það, sko. Kjartan er búin að eyðileggja daginn minn, sko. Til hafa mikið Kjartan, þú ert meistari. Aldrei að fara að stríma okkur áttur. Jóhanna. Jaha. Hvar er þetta? Já, ég get ekki sett þetta inn að þetta er... Það finnir þetta ekki, af því að þetta er ekki... Hann var að tala um hætta í kvöld, hann vill ekki við hættum. Já, við erum ekkert að fara að hætta, sko. Akkur geta hafa... Ég geti gert gef úr þessu, sko. Ég ger það fyrir næsta stream. Fuck it. Ég er bara chillin til þetta, tengi, sko. Já, ég er bara chillin í höndu.
þessa kistu hérna. Ég að fara að ringa í Margréti, sko. Og ég ekki sem er númer henni, sko. Ég það brjálægur. Ég var að reyna að búa til nýtt svona þegar fólk subscribar þá kemur það nýtt inn. Ég ætla að reyna að gera það, sko. Ég ætla að búa til GIF. Hvernig ég verði að fara að redda Photoshop í tölunum mína, Stefán. Þú lítur að vera, þú ert ekki til maður, þú ert redda þér. Nei, gaur, ég veit það, sko. Nei, ég veit það, sko. Nenni ég hafa þetta redeployða. Æ, ég nota eitthvað sem er aldrei. Ég verði að sína þetta ógeðslega. Já, sýndu við fyndið. Getur þið búið til Rage compilation af þessu streami, því að það er auðvitað til svona... Já, þið fáið 5.000 kallið að gera það, sko. Ég borgi ykkur legginn á okkur, sko. Er fólk til í Laugardalsvídeó á laugardaginn, Hann er að tala bara Fortnite lag, skiljið. Nei! Anskotin! Sendu hann þessa mynd. Ég nokkaði 2 gæja. Erum við í squads, eða? Já, ok. Nei. Borgaði 5.000 kallið að gera það, sko. Það, sko. Nei. Ó, þetta er svo góður leikur, maður. Það fekk ég ekki í það. Stefán mætir í GTA. Það er lífum, fuck maður. Fórumlega Inga, ég sætti líka. Þetta er eins og að setja onni í klósett, sko. Þetta er afmæli að Sverri, sko. Sjálft að Sverri, hann afmæli dag. Gauður, ég búið að drepa svo... Já, lífaði þér. Já, ég var BT, sko. Gauður, þú verður að lesa hann. Ég var að taka því, sko. Oh. Everyone smash like and subscribe og ít á bjölluna. Gauður, þetta er 8. Frímann! Viltu taka, ef að taka frí for all, eða? Gauður, alltaf Jojo, maður, Jesús, hvað er það? Þú getur að spila Já, Gunnar, Fortnite, alltaf Jojo, sko, Jesús og Kristján Einar, skilur. Já, Gunnar ætla að taka einn dúa henni viðbót. Þeir fáið súkkulaði á stundegi. Ó, guð, hvernig súkkulaði? Gauður, ég er að sjá geggjum með... Oh my god! Gauður, við verðum að fara í þetta. Ertu með borð, eða? Það er bara súkkulaði, skilur. Hvað er ég? Ingi, tjekka á Facebook. Þetta er Ég nenni ekki að laga... Já, ég með það. Já, innvætaði mér í þetta bara. Ok, það þarf ég að hafa open. No. Þú er að gera með Captain. Captain of the fucking squad. El Capitano, el Lidero. People. Þetta er gott sjokolade, sko. Hvað, maður verður að drekka eitthvað með þessu, sko. Holy shit. Það er fucking free for all, let's go. Nei, ég vil ekki. Ítast, ready. Hvað er vatn í þessu? Hyrðu, æskoldi spest. Þú ert ekkert með topp í... Vilji? Ingi, ertu búinn að sjá þetta map sem ég sendi á Facebook, eða? Nei. Kíkta af það, það er fucking sick. Þetta er bara herbyggi. Já, what? Ég held að veri... Þetta er allt mappið. Já, þú ert bara svona litla rottur, basically. Guður, what the hell? Þetta er sjúkt. Ég held að það sé ekki hægt að byggja, sko. Pikachu, þetta er free for all. Hæ? Pikachu var að spyrja hvort það væri free for all. Ég er til. Já, þetta er free for all. Ég er til. Þannig að farið bara í creative, ég er bara að setja þetta hérna. Við erum að fara að kaupa bæði verið svona hringljós í nýja dóti. Það eru 3 sem komast. Ég er líka að kaupa svona hringljós í vinnunni. Nei, þetta er hérna, Ingi. Algjörlega. Nei, Ingi, ég er að kaupa svona hringljós í vinnunni, sko. Herri, boys, býtu, hvað er allir? Hvað fyrir streamin ykkar? Ómar. Hvað er tjattið? Nei, bara fyrir þú vídeóna bara spila. Hanna, það er einhver að koma, let's go, boys. Farið í creative. Chat, let's go. Það er 5 kominir, blessa, hvað sé kjærlein. Bless. Ingi, heyri náttúrulega ekki inn í þér, sko. Mér er alveg sama, Gunnar. Ef að Kjartan mætir inn í þetta borð, þá kikkar hann.
Já, Ég get ekki kikka, sko. Skýrar á lífi þessi gull. Hvað segirðu? Það er skýrar á lífi hann. Það er lengi að ok, þetta er komið. Er allir ready eða? Eru við bara 5? 6? Það er ekki fleiri það? Það er ekki fleiri að með það? Við getum farið inn og beðið smá. Ok. Frímann, skellur. Ég þarf að... En hver startaði leiknum? Fuck it, stöttu á. Hvað allar kistur? Borðið ennþá að myndast, sko. Það enga kistur á mér, sko. Já, borðið ennþá að myndast, sko. Það rítiblaði og eitthvað. Takk. Pabbi að reyna að láta mig fara að sofa en ég vil ekki gera það. Sé hann að fara í vorðu. Það enga kistur hérna. Tjekka þetta hella borð, Stefán, tjekka. Nei, tjekka. Þetta sko gert, hann bjóð til eins og þetta væri skrifstofa eða eitthvað. Nei, þetta er streaming-setup. Það er streaming-setup með það. Sérðu það? Já, hanna, byssunar eru komna núna. Hvað er þú skýrtu mig á fucking... Vil það vera sjúkulega? Hvað er byssunar? Vil það sjúkulega? Hvað er byssunar? Það er að lótast inn. Hvað er þetta PlayStation eða? What the hell? Noob. Notaðu PC. Er það ekki komnir á þér eða? Með hvað eiga það að vera? Það er bara að koma í veppurslottið. Það lótast inn núna. Já, what? Joke. Já, sjá báðurinn. Og báðurinn er sljótt. Hvað er það gæði bara með endalaust líf? Báðurinn er sljótt. Það er djöð lagga þetta maður. Þetta er alltaf stórt borð sko. Það er rétt hjá báðurinn. Nei, þetta er bara smástund að lóta inn og svo er þetta komið sko. Ég næ ekki að heita neitt sko. Vil búkalla maður. Þetta er geggja maður. Það eru margir hérna. Ég sé það ekki. Það er samt alveg helviti stórt mapp sko. Hvað er þetta hellað? Ég er að slátra sko, ég er með 5 kills. Ég jókar ekki að byggja. Þessi er... Úi, búkalla. Hann er low, búkalla. Hvað sé ég á það back? Ég var að skjóta! Mest pirrandi að vera með svona... Ég nefndi ekki að segja þetta. Vissir að hann átti að borða þetta, hann Nick N. Nei, ég veist ekki, en ég veit að það er einhver að drepa mig. Það er mest pirrandi að það bara hann skulda mig. Ok, er svona gravity hérna? Já. Já. Gunsi B. tekinn og getinn. Ert þú þessi gæði? Þú ætlar ég að fara að fókusa þig. Nei, ég sá bara mapp neðan á... Já, var þetta ekki þú sem drast mig, eða? Nei, ég sá þetta bara á hann að... Ert þú þessi hérna gæði? Nei, þú killstílu mig. Ert þú að lagga? Já. Ég er með bara 70 frames, sko. Ég líka. Herri, ég er með wood. Akkur fekk ég wood? Hey Google, take a screenshot.
Þeir eru að tíma mig, Ingi. Hver? Jétin búkalla. Hann var að reyna að koma á mig. Vel gert Frímann, takk fyrir það maður, þú ert líka algjör meistari. Þetta svo góð leikur sko. Ingi, fannst þetta gott? Hætti þessu. Wow, César átmið maður. Ég held til að vera herra í loft, sko. Það ekki hægt að skjóta einhvern, ert þú í hvítabúningnum með það? Ha? Já, það kom, ég skauti þrisvar, það kom ekki einu svonni... Hey Google, take a screenshot. Já, það er örugglega bara því að nýtt spónaður. Nei. Þú bara fókusi mig, gæti. Hvað er þú? Hvað er rift það? Hey Google, take a screenshot. Nei. Það er allt í klötsi hérna, what the hell. Það var hósa skiptinu í næstu. Það er engin skiptinu. Það er fórsett. Gott nafn það. Ég er að slátringi með 13 kill, ég draf bara ekki svona... Hey Google. Þú var svo mikið að stela þessi kill í fíflið. Gunnar. Já, ég veit. Guð, þú verður að sjá þetta. Guð, hvað hérna? Vá, hvað er að gera svona? Ha! Sjúk auðlýsing sko. Ah, nice. Ég var að íta á mína menn sko og spyrja út í þetta og nú bara endar það. Það er að taka þetta mjög persónulega. Ég er að slátringi, hvað er það verið að gera? Þeir taka alltaf klálega people who work at öryggismiðstöðin. Nei! Þeir taka alltaf klálega people who work at öryggismiðstöðin, sko. Já, bara svo ég sjá þetta, því ég var að íta á þetta, sko. Ég var að spyrja það bara, hei, þú veist, ég er ekki með svo neða auðlýsingar, hvað er það? Þetta eru bara... Ég sagði... Hvert að þið fara? Það hérna, já. Guys, fuck me maður, ég var til að hafa ekki grafið því. Það er svo mikið KO, sko. Jói Ben, rastið maður. Ég hitti aldrei Gunnar. Æ, Viðar var fokkin með. Já, blessu! Já, minn maður. Hvað? Minn maður, það er gott. Há. Það er sverðið með afmælisku. Hann er að fokkin streamsnappa hérna. Nei, fyrir ég á fullt þarna heima. Frímann, njóttu síðustu 10 minútur. Ég er að slátra fólki.
Býður að Gaur, okkur næði ekki að hýta mitt. Búið! Ég skeit. Viljið taka aftur þetta eða eitthvað annað? Er til eitthvað annað borð eða? Já, þetta er fullt sko. Já, þetta er á stórt borð, ég lagga svo mikið í þessu. Já, lífum þetta. Það er bara lífmat. Back to creative, Pep, back to creative, Pep. Hvort er lífmat eða back to creative? Back to creative. Ok, ég ætla að finna eitthvað annað. Ég er inn á síði sko, þú getur valið líka. Á, veldu. Veldu? Nei, veldu. Á, ég velja bara. Ok. Þetta getur enda verið skemmtilegt. Já, tökum bara þetta. Segja fólkinn að lífi þetta. Fífli. Hvað? Nei, Já, þetta er hérna. Þú setti þetta svo nálægt, það var eins og ég og ekki þetta. Taka með hana. Nei, Gunsi B er bara Ó, Sky Snipes. Nei, Gunsi B er mestarinn. Já, horfðu bara fólki á þetta mestar kókur. Hvað? Akkurju? Bara, þú veist, þannig að þú segur þessu upp í S-inu. Ingi, Já? segir fólkinn að fara úr rúminu mínu. Já, allir að fara úr rúminu hans Gunnars. Ég hata að hafa fólkinn í rúminu. Gunnar vill ekki hafa neitt í rúminu sínu. Strákar, það er... Nema Margréti. Ingi. Ég er mættur. Hvað er þú? Já, ok. Geggjaði fyrir. Ekki starta. Nei, banna að starta. Þessi gæði er að starta sko. Þessi lú. Gæði, þetta er geggjað. Þetta er snipes bara í loftinu. Já, ég farið í þetta, held ég. Æi, ég startaði á. Það er 11 hérna samt sko. Það voru bara 4. Elli Viktorsson. Blessaður. Herri, er allir komnir eða? Blessaður. Ekki starta leikinn, sorry, ég gerði það óvart. Það er grapplir og eitthvað læti í þessu, ég held að þetta sé geggja maður. Ok, við erum 5. Gefa smá séns hjá fólki að koma. Það kemur 11 hjá mér sko. Já, það er í hinu mappinu. Já. Magnús blessaður. Þið fáið mínútu. Þegar gefið 39, þá fer ég að starta í leiknum. Býtu, Ingi, þú var að accepta friend request svo að sé þetta að joina þig. Þetta er svona þitt kreatív. Já, þeir eiga samt að geta komið í gegnum bara vini, sko. Ég get ekki gert það hér, sko. Nei, ég geti heldur ekki. En þú veist, getur ekki látið hina sem voru hínum að koma inn hennar, eða? Jú, þeir eru örugglega bara ennþá þarna. Breytti ég nafninu? Það eru bara 5 hérna. Vil ég hafa fleiri, eða? Já, á streaminu. Nei, það eru bara 5 komnir inn í þetta. Ok, á ég að fara út og aftur inn, eða? Á ég að fara aftur í lobby, eða? Ég veit það ekki. Heldur að komi fleiri, eða? I don't know. Það, fólk er að koma. Ok. Hvar ertu? Ég? Já. Ég er hérna upp á lengst. Þú veist, það sem að byrjar er upp á því. Það beilaði. Ég er í spawnaði. Það eru bara 5. Það er start þetta, bara að prófa þetta. Fólk kemur það bara eftir næsta.
Maður líka bara one shot. Já, blessaður, ég veist ekki sem ég væri mættur þarna sko. Flotti kotti baku því á maður. Nei, ég datt niður! Gunnar, hættu! Hvar ertu? Ég nóskapa. Gæði þið geggja maður. Akkur respawn þessi? Það dast á gólfið. Er það bannað? Hvernig, Nei. Nei, Gunnar, hættu að elda mig! Ég var ekkert elda, við erum 5 í þessu bór. Þú ert alltaf að elda mig. Þið slátraði Arthur. Gunnar! Aron svona með langmæstu killin, sko. Ég ekki búinn að deyja fokk lengi. Aron með 13 kill, sko. Já, taldi á hann inni. Já, þannig. Oj! Hægjum Arnur, anskatum. Það grínast. Ég ætla að ná sér. Hægjum Arnur, fuck you maður. Kottu. Ég er ná. Ég tók henni í loftinu. Ég að slátra. Ingi, þetta Ingi til, ég nóskapa í loftinu. Nei, þú. Já, við þurfum að fara að stríma oftar í viku, hvernig maður. César, kemur hjartafall. Já, ekki vel gæt. Oj. Nej, det är True. Nej, Gunnar! Þetta er skemmtilegt mark, sko. Ég held að detta niður.
Bye Fríman, þú ert fucking meistari. Bye. Bye. Æ, Ingi. Blessir. Ingi var svo low. Ég veit það, nei! Og það bandit. Guður, mér langar svo að vera í hinni tölunum minna þessu. Gíta vill að bakka. Nei, ég var með það. Hvað er í gangi? Leikur er búinn, eða? Lagaði feitt. Arnór! Nei! Það var bara einn í gangi. Oj. Gauður, Arnór! Hann er smá. Gauður, Cesar A er alltaf að lenda... Cesar A er alltaf að lenda saman stæði. Ha? Ha? Þú horfður bara næst maður, meistari. Gauður, Hæjam Arnór er að slúða átra mér. Nei, Dalur! Gauður, af hverju lendi ég alltaf saman stafan? Þegið ykkurna. Djöll er ég pyrrar. Akkur er alltaf að drepa Cesar Ari? Ég hitti! Nei. Jú, en þú varst með hérna drastlið í gangi ennþá. Þetta átt að fara í því sem ég hef skautið, sko. Þetta átt að gera. Ég var búinn að láta það vita, þetta átt ekki. Oj. Elskar þess að bara chili GTA. Já, skilur. Fengið. Við prófa Apex. Taktu smá tíma og prófa Apex. Bara... Fuck, Gunnar! Nei! Ég get ekki verið í... Þú veist, það er alltaf hægt að vera í... competitive í þessar tölvu. Við þurfum að spila þetta hérna.
Ingi, þú ert spila hérna. Við erum Icecold. Og við erum hérna á UT-versunni og erum að spila Fortnite fyrir Origo. Jæja. Yes! Dafnir. Ekki pressu, það er klart allir, ok? Ui, César, það fór snæð. Já, Gunsi B. Fuck you! Lilla Arnar. Ég sé þig, Ingi. Hvað er mig, Ingi? Gunnar. Jæja, sorry. Nei, Gunnar, þú ert svo lokilegur. Þú verður að prófa eitt þessu. Haha! Nei, 13. Nei, er það lóa? Já. Já, ég náðu. Hvernig náður þið svona? Hvernig fokkar þið náður? Gunnar, hættu þessu. Áááá, teginn! Skítið, maður. Hæ? Skítið. Új, hann snæpaði mig. Ég var svo mikið með hann. Þú ert bot, þegið. Æ, þetta grínast! Hann snæpaði mig og ég var að... Þetta grínast með allt það. Ég horfði bara til hægri og Stefán bara að berja fólk. Ég vil prófa Apex það. Ég nenni ekki að prófa hann. Ég ætla aldrei að prófa Apex. Tjók. Nei. Herðu. Vel gert, Gunsi B. Já, ég tók annan á sama stað að þú. Ha? Ardóni, þetta er opið. Þú getur komið inn í þetta. Það vart vinnar hans Gunsa B. Arnór, segðu að joina Apex.
Nei. Þú varst þetta að horfa upp. Ég spáði að fara, sko. Ég spáði að fara. Nú. Sko, hvernig verður kill? Ég held hann. Ég ítti, what the fuck? What the hell? Hvað í gangi hérna? Új, Arnur. Hann alltaf að nóskófið loft. Ég get ekki verið í fucking tölvu í þessu leik. Ég neita að stríma, þá getur við að byrja tölu, sko. Hvað? Þegið. Án grín, sko. Stein þegið. Grjót tvakilandi kjöti, sko. Hann nóskófið með alltaf í loftinu. Hata Arnur, sko. Hvernig kontið? Oj! Arnur! 5 metrar, maður. Jesus maður, ég tók bara beint niður. Ég tók hæga mordan. Oj! Oj! Oj, så nála. Nei! Það var að spyrja hvort ég getur byrjað annan leik. Þú veist, stream er bara að búi, sko. Arnar því miður, sko. Þú gerir að prófa Apex? Nei, ég er að fara heim. Þú ert að fara að prófa Apex, heldur við því? Já, þú verður þetta líka, það. Ha? Anskotin! Leif mér að drepa hana gaurinn það, chillaði. Gunnar, hættu! Ég er að koma. Helvítis. Hæ, Arnur er góður, sko. Arnur minni. Já, hann er hellar. Hvað gaur er þetta? Róluður, sko. Jesus, Gunnar. Gaur, what? Hann skipt ekki byssu. Já!
Já! Ég slátur hann. Ég myndir ekki segja sláturinn, sko. Nei, hann var reynda fucking góður. Herri, nú getur fólk joinað. Nei, ekki starta leikinn. Æ, boys. Nú getur ekki fólk joinað, sko. Já, starta... Er ekki að slökka leiknum með það? Þú getur gert það, sko. Já, það þeir bara að fara út. Já, gera það. Arnór Ingi, hvað er þið? Nei, við erum fyrir Apex. Þetta er allt og gaman, sko. Hvað er í þetta? Hæ? Hvað er komið í það? Já, skiptum við stað. Er þetta Arnór, eða? Ekki starta, ekki starta. Nei, ekki starta. Hvað er þið? Já, Þetta er mjög gaman, sko. Stebbi, ég var reyndar að spá. Ef við fara inn á Icecold Discordið, þá getum við heyrt í öllum, sko. Það er góð búndur. Þú veist, þá getum maður verið að tala við fólk á meðan maður... Ok, fyrir mér Icecold Discordið. Eru þið með það, þeir sem eru með? Icecold Official Discord og fyrir bara í livestream hérna. Þá erum við komin. Hvað langa? Hæ. Hvað það er? Link in description, þeir sem vilja spila með. Það er rólegur, gaf mig. Hérna er álæður. Ég er að fara... Þetta er gaman, sko. Í hvað? Ég er að fara að vinna, sko. Ingi, hann kæst ekki í það. Hvað er það fylgna pixel? Hvernig nú er þið? Það er að djóna þetta? Ég geta ekki, Ingi, þú voru að gera... Hvað segir þú, Gunnar? Þú voru að draga Arnór yfir í stjárnulífu. Ha? Er þetta kannski bara fyrir tvo þetta livestream, eða? Nei. Fyrir Björnlegang. Björnlegang. Já, það er læst. Það sýnst ekkert fleiri vera að koma, sko. Nei, það er starta þetta bara. Nei, byrja þetta Inga. Ingi er að koma. Já, þetta er Ingi að koma, ok. Ég þarf að restart leiknum, heldur. Hætt þessu væli, maður. Akkur í. Ég get ekki seitt músin í game. Bara hvað segir þú? Glitch. Já. Ó, já. Bara eitt klæðsleiki fyrir allt, skilur. Þú veist nákvæmlega hvað ég kallaði hann bara Jim. Jim Beam, sko. Er það Gunnar á miðin, eða? Nei. Já. Það spilum við saman í season 4 eða senast. Hvað er látt í Inga? Stebbi. Já, hvað segir þú, Gunnar minn? Hvað er langt í Inga? Ingi kemur eftir svona 10 sek. Hvert er að fara? Er að fara í Sky Snipes? Já, svona mín tími. Let's go. Hvað? Ingi, komdu. Ég fer svo hratt út og... Nei, hvað startaði? Er Ingi kominn? Ingi er að koma. Hann startaði leiknum. Nei, hver startaði leiknum? Leiðin út í game. Nei, ekki starta. Endiði leikinn. Fara tilbaka. Klára ekki, ég er enná. Hvað, endgame? Það er leikurinn... Kryddu höll. Fyrir þig. Það er fólks. Við erum konum tilbaka. Sky Snipes.
Það var allir komið tilbaka. Allir komið tilbaka. Já, bætti fyrir. Það tekur það langt tíma. Það virkar ekki, sko, núna, það er ekki búin að starta leiknum, sko. Já, en lífaði bara. Nú erum við bara spektið það. Farið back to creative hub. Allir lífa. Jesus. Það var eitthvað gæðin sem startaði. Já, það var allir lífa. Ég bý bara til nýtt hérna, hliðina þessu. Það er alveg blótast niður leikinn. Það er stundingur. Þetta er Arnór. What? Gunnar ekki radda mér. Þessi frend, ekki svona. Líka með þessi vin, sko. Það er bara að radda þess. Ég get ekki séð inn í kreiti. What? Ég líka. Farðu bara í kreitið. Ertu ekki með Inga að steppa þessum vin, eða? Ég vil steppa. Hvað áttu þið bara? Er það hér? Farðu bara í kreitið. Sky Snipes We Twee. Ekki starta leiknum. Ekki fucking starta leiknum. Já, maður djuna. Það er eins og Stefán er ekki inn á mér. Það er glýtt. Hver byrnir þýjum? Djöna er bara Ice Stefán Atli eða Ingi Bauer. Velkomin í Fortnite livestream búið Orgo, við ætlum að henda hérna í auglýsingu. Nei. Ég get bara invita Stefán á message-um. Það er ekki svona tjóntæki. Ekki starta þessu. Jú, maður, ég er að fara. Samt með einhvern gunns að beða hennar sem vinn. Já, betur, ég er að koma tilbaka. Ok. Gunnsi. Hvað heitir þið? Já. Ég er að fara að starta þessu, sko. Nei, ekki starta þessu. Akkur séð þið ekki? Séð þið ekki? Hæ, Arnór. Eru við með að segja minn? Nei. Ég var raddaði bara. Já, ég raddaði mér aftur, ég sé það ekki. Þetta er Pál. Nei, hérna. Ingi, nei, Steffi, gefur ykkur 30 sek. Komin inn, eða? Það er nú bara 1.15, eða 10. Ertu góðan í henni, Arnór? Já, það þarf að fara bara inn í eina. Arnór, ertu ferskur, eða? Já. En það er með stærra. Ok, er þetta til, eða? Já. Ég get ekki klikkað með músinni. Gerstu líka ykkur, eða? Hvað sagði? Já, ég er á salti í venjulómafinni. Ha? Eru þið inn á eigin, eða? Stefán og Gunnar. Já, ég er inni, sko. Og ég lendi bara salt. Snöðlir. Ég lendi bara alltaf á salti.
Helvítið það, þú ert svo low sko. Ég að taka því búkollu på henni. Sælir. Nei! Heyrðu þú hvað Gunnar er? Ertu nú Discord eða? Það er svoleiðis. Sælir. Gunnar er eftir. Holy shit.
Myrkur. Kórón og gengur. Ingi! Stebbi! Stebbi! Reitsaði Gunnar eða? Botti. Dyrka mig. Það ég var að horfa á annan. Ég var að slátra þig, Gunnar! Vegið maður. Já. Þegar vísirinn slá 12 myrkur. Ég kom inn, ég ekki verið byssur eða grapplir eða neitt sko. Hrokafullur, ég veit. Ingi, hvað er eftir? Ég gat ekki skotið því þú varst ennþá í respawn. Hey, hvað er byssur? What? Ég sé líka mig gegnum vækinu hérna. Ég var bara komin í ælandi núna sko. Það var að fá byssu núna. Þetta banditsa er raskandi. Ha? Jættu þetta. Þegar að vísirinn slá 12 myrkur. Oh my god, gamli. Gjör hægt að fokk í mér. Ég er að sláta Cesari. Cesari weak ass. Í maður. Ha, ég var fyrir aftur þig. Ertu margir sem chilla bara inn í byrjunarboxinu og snæpa?
Það grínast. Er ekki lík. Maður. Rastur maður, ég sá þig. Já, ég! Sorry. Steldu killunni ekki. Hvar varstu? Veistu? Sérna sko. Hitti ég þig, eða? Nei. Það þorir ekki að skjóta. Það gjör ekki nóg. Já. Hvernig ger ég alltaf bara 42 eða eitthvað? Það sem grimm líf bara. Stebbi! Já. Það verður ekki netta á netti. Finnur alltaf hann að Cesar inn í boxinu. Rauðhals. Steppi, hættu að nota fucking bandi samt. Þeir eru til þess að nota þá. Hæ. Hljómar þess að einhver listamaður. Það er headshot, Gunnar! Ég er komin aftur! Það er headshot, Gunnar!
Hæ. Herri, ég er farin, sko. Þetta er komið flott, sko. Ég held ég farin, sko. Það komið gott að þessu örgli. Guður, þú verður að prófa Apex, sko. Það er ekki hægt að prófa hann ekki, sko. Gunnar, á Ingi að prófa Apex, eða? Nei. Hann er víst að prófa Apex. Apex var að borga mér, sko, og segja öllum að prófa það. Ég fekk hendar... Segðu, hei, takk þér til að líka, Steffi. Já. Smyrðu á hann kúki. Á ég hæ? Ó, ég deyr. Ég til í. Það var ykkur hitt frá mig. Ég er með 10. Kemur. Gunnar, ég ekki að fara til AK. Öskraði á hann, jétinn. Gunnar, hvað er málið með þetta jæjí-dæmi? Tekin. Gunnar, hætt að fucking streamsnæpa. Enginn er að búið til svona Ice Cold Death Run. Hvað er það er gæsi? Gott, hvernig kemst það þig? Maður þarf bara... Skulum ekki voru að killa mig. Ég var í öðru sæti svo. Ég selti. Slátraði Arnóri. Áts. Þetta er seinustu minn. Hvað er þetta langt? Herri, ég kom aftur í salti, ekki stafta. Þú ert alltaf það. Nei, Er það ekki um Discord eða? Heitir ekkert í Gunnar eða? Arnór var ekki að starta þessu. Nei, ég joina núna. Það skiptir ekki máli, Steffi. Ég er frosinn, sko. Þegar ég er frosinn, þá hendum við auglýsingu. Við erum Ice Cold. Og við erum hérna á Ultimessunni og erum að spila Fortnite og Orgo. Er þið með byssur og svo? Já. Ég var í leikbröndum og það var svart allir, ok? Ég er reynd
Shush. Já. Sorry, Steffi. Nei, ég vissi ekki að maður mætti ekki vera nýta. Og ég tók eitthvað 3 maður. Nei, núna segi ég stopp. Idiot to that. Nej! Nej. Jo. Æ, ég vissi ég var í döðu, sko. Tänkte jag var långt. Já, maður bjóðan Discordi. Ég lennar þessum bandage á mig. Þetta komið. Sælir? Stefán. Hvað segirðu? Sorry, ég get ekki duna. Ekki máli, hvað segir Kjellin? Fokkar við kjartan í þessu leik. Hvað segir Kjellin? 49. Kjellin munkur. Já. Yes. What's up? Ég er góður. Hver hann að snæða? En þú? Hann er 1 HP. Ég er að fara að vinna í fyrirmáli, sko. Elif blú. Bara góð, sko. Það er góð. Hvað er low? Gamli, come on! Shit. Ættu að horfa Kjartan? Ís, Arnór! Það er Stefán minn. Hvað segirðu? Nei, kom on. Stefán er svo sætur. Ættu að horfa? Er ég að horfa þér ekki? Ég lungi fúli. Ég stopp. Wow, ég skemmti lengst!
Yes. Sko, ef maður leiður maður tíni gæðir maður. Arnur hættu drifn. Arnur slæpa með aftur. Haha, sjáttu Arnur. Stelur killinningi! Ættu þessu öskri. Það bara slæpa í þig. Hey! Nei! Þú skal spila það. Nei, ok. Af hverju ég að skilja í bótti? Kjartan, er það að Inga spila Apex? Ingi spila Apex? Nei, ekki. Hvað sagði hann? Nei, ekki. Vel gert Arnur. Það spawn timer trophy. Hvað segir Flamingo? Gauður, þú ertu... Hvað? Þú ertu... Ég held að þú verið 10 ára en þú hljómar svo sett svona 18 ára sko. Já, ég ekki 10 ára sko. Ok, nice. Og það væntanlega ekki vakandi. Nákvæmlega. Ég ekki 10 ára krakki sem spila Scrims. Það ekki margir 10 ára krakka þannig. En... Tekin. Tekin. Og ég þig. Stefán. Já, maður. Ef það ennþá að strífa þetta svona klukkutíma, þá skal ég spila, en þú veist. Eftir klukkutíma? Já. Af hverju segir það? Frændi minn var að spila mig hvað með Apex með hann. Stefán. Ég gert á Discord eða? Hann Discord. Sniper? Hvað ekki killið? Drepp. Drepp á þig. Drepp. Ok. Það var ekki þarna inni maður. Hörru! Það er svo kjátt að á ekki hann að spóna það með hann. Nákvæmlega. Hvað ertu lóð? Þetta er flikk sko. Stefán. Yes sir. Ég ætla að senda þér eitt lag. Nei. Sem að... Jú, á eftir. Bara off-stream. Hvað er sástu þetta? Varst þú að gera það? Já, þetta er djóklega samt, sko. Þetta er ekki... Ingi, vissur að Kjartan er pródúser? Gunnar. Ég bara... Allt í kæfti. Já, ég er að reyna að vera næstu liðið salt í. Hann er flottir. Hvað segja þér þetta gráður? Ingi, ég er að fara að smyrja þér reistið. Gunnar, hann er börn að horfa? Eru börn að horfa? Já, þú ert barn, stein þegið maður. Stefánus, eru börn að horfa? Já, maður. Þá get ég ekki sitt þér núna. Ég outplayaði, þú kýpa bæði. Ég skal spila busti.
Það snæfingst það. Já, já. Snæpin. Það ástæða fyrir að sé snæpir hérna. Guður, hún fær í frík eða ekki game, sko. Nei. Guður, ég er svo peppar í ásvartíðina, sko. Það er að hnetist mér að spila á það. Já. Guður, ég Sprite Zero Clan að fara að spila í ammælinu mínu bara. Guður, sem ég er að smyrja! Fuck! Ég er að smyrja eitthvað. Ég vissi ekkert inni maður. Sjúkir í mig. Hvað er mörg killarnar? Styrir, ég ætla að senda líkinu laginu. Guður, það var krakki sem var að vlogga, hann sendi mér vloggið. Ég eftir að checka því. Ertu að grínast hvað er lóð eða? Svo ég var að senda þetta. Halla? Ekki aftur. Þetta var virkilega gott snæp, sko. Halló, KHK. Holy shit. Nei, ég held ekki að því, sko. Kjalli, ertu að fara að spila Apex, eða? Nei, hann beilaði mig. Ég get spilað eftir spáð. Ég fær borgaði hvernig sem ég segi Apex. Frá Apex. Nei, já. Nei, þetta... Ég fær borgaði 10k hvernig sem ég segi Apex í Fortnite-stjórnuna. 5k? Já, frá Apex. Þetta er mesta bull sem ég hef heist, sko. Guður, e-sports, svona It's in the game, e-sports, it's in the game. Þau höfðu saman mig og sagði, Stefán, ég ætla að borga þér 5k hvernig sem ég segi Apex. Það setti mér trúið því og þá skal ég spila með Apex. Guður, ég mun að græða þér nú fucking 100 skall, sko. Ég mun að segja Apex svo oft, sko. Bara, þú veist, bara hvernig sem ég segi Apex Legends, þá fæ ég bara 5k, skilur við. Já, Apex maður, ég mun að græða fucking 100 skall núna, sko. Já, Apex maður. Hann meinar Apex? Já, guður, EA Games er að borga mér svo mikið penning fyrir þetta, sko. En bara mér persónulega, sko. Nei, bara mér persónulega, sko. Þú veist, þess vegna er ég alltaf að segja, Guður, Ingi, þú spila Apex, skilur við. Þú veist, af því að við... Ingi, þið þurfum að fara að spila Apex. Þú veist, af því að Apex-gæðir vita að við erum stærstur í Íslandi. Þú veist, þannig að vilja sölsenda sig hvert landsvæði fyrir sig, skilur við. Stærstur? Já, þú veist, í views að streama, skilur við. Þannig að þeir vilja, þú veist, sölsenda sig hvert landsvæði fyrir sig, skilur við. Þannig að ég... Veistu svona hver Birgir Páll er? Páll? Birgir Páll, eða eitthvað, ég man ekki að þig. Hann er með eitthvað 550 Birgir eitthvað. Já, er hann að streama á íslensku eða útlensku? Hann er ennsku, eða þú veist, já, hann er íslensku, hann er saman með 500 Já, þetta snýst um tungumáli, skilur við. Guður, ég er að fara til 3 mínútur, sko. Og þetta fara? Já, ég ætla að fara, sko. Ég er ekki með Inga. Ætlum við ekki að spila Apex, eða? Jésus, ekki. Nei, ég ætla að fara. Skellir. Skellum. Þá hef ég engan tilgang til að vera en það er bara leiðilegur hérna. En Guður, Apex maður. Fyrir utan Inga og Gunnar. Hingaðinn og hingaðinn. En já, hvað? Menni gera maður hraða með. Halló.
Ég Stefán, þú tjekkar laginu, ég farin. Kjartan, veistu hver að fara að spila í afmælinu mínum? Já. Sprite Zero Clan. Ó, ég held sé annað. Og Nixon til að comeback. Ég þarf að fá eitthvað nefnir til þess að niðurgræða kostnaðinn, sko. Alltaf mikil kostnaði við þetta drast, sko. Það er ekki breyka. Mikið moldur ykkur. Heyrðu, ekki taka meira út. Nei, taka meira eitthvað, koma út. Er það? Ég fullur syndum. Kjartan, hvernig fílar íspilin? Ertu að tala plötuna? Ingi Báður remix? Það er hræðir. Nei, ég er að duga. Það er gott sko. Nei, sko? Nei, skautur. Það er gott sko? Nei. Það er ágætt, það er frekar gott. Lagið mitt er alveg betra. Þeir eru young and up and coming producer, ekki segja þetta aðra producer, þeir eru eftir að brjálast. Nei. Ég er að segja bara, þú veist, þetta er geggja lag sko, bara miklu betra. Já. Þú ert ágætur gaur sko. Hættu bara að fokkast. Það er ekki að engi segja ekki að þetta fokkast, það er náttúrulega fokkast alla æfi sko. Ó, hvernig segir þið tekið? Og ístefið. Og svo snæpa. Það er ekki að hætta að fokkast. Þetta er að snæpa mig. Bara engi segja aldrei hætta að fokkast, skilju. Já, ég held sem að hætta þig. Hann sagði að hætta, ég... Ingi er búinn að vera að fokkast allir sinna æfi, sko. Og sér hvert að koma honum. Hvert? Hvert, nákvæmlega, hvert. Ég veit ekki. Dammit maður. Gefnar. Herru, takk hérlega fyrir Fortnite livestream. Það búið að Þú getur haldið áfram það, þú vilt sko. Akkur þú farið? Getur haldið áfram það? Flug. Já, ok. Við erum að fara hægt. Já. Kjartan, bakkar. Já. Hei, nei, gur, þetta er allt góðið, sko. Ég heyri ykkur. Ok, bye. Bye. Sorry, en það er ekkert það skemmtilegt að horfa okkur í þessu. Já. Ekki gaman að spila þetta, en ekki gaman að horfa í þessu. Hvað sér þú? Það var að segja að það er ekkert gaman að horfa okkur í þessu. Hver? Kalli Búm Búm Búm. Það er þú að spila. Ég er fullur syndum sem að ég þarf að koma. Búin að refresha kamerana. Herru, takk hérlega fyrir áhorfið. Við ætlum að enda þetta á auglýsingu og þessi auglýsing hérna. Þú mátt velja auglýsinguna. Sjáskast, nei, hérna, Stefán, horfðu á, nei, hlusta á lagið mitt. Bye. Hvað segirðu? Þú ætlar að hlusta á lagið hans. Ok, tjekki á lagið hans Kjartans. Kjartan er með hérna lagið hans Byrnis. Bleiku fílarnir. Hvað segirðu? Takk drastlið mitt. Hvað er drastlið? Guður, Sprite Zero Clan voru með.
Nú, er það ennþá hérna? Já, viltu sjá item shop séru? Tjekkum item shopinu. Item shop. Ooh, Deep Sea Dominator. Ooh. Captcha. Nice captcha. Herru, takk fyrir fyrir streamið. Steindi Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice-Cold streaminu. Hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta. Tjátt.